Так, анонс. ХӀара бусалбачу наха 1400 шо дӀадаьлла. Бусалбачу нахана хӀара уггар коьрта вопрос. Бусалбачу нехан имамаш, Ӏеламнах билгал ца доккхуш. Иштта хӀара куфрал чу а эгга, хӀара 1,5 миллиард бусалба стаг лелийта ву оцу Ӏилма долчу наха, в кавычках. Цхьа выбор ю, цхьа свобода воли ю, ислам динехь бохуш, и пиччича. Тахана вайна хьадостар ду уггар. «Аманту биллахи ва малаикати» бохуш, иман дилла дезаш долу хӀуманна юкъадогӀуш долу, къематденца санна иман дилла дезаш хӀума ду, къадар бохуш, предопределение. Ша дерг дӀаязйина хилар. И хӀума билгал доккхуш дац, чу а богӀий, бусалбачу наха къинош детдо шайна, АллахӀан дин тӀе харцо юьйцуш. Цхьа выбор ю бохуш ислам динехь, харцо ю и АллахӀан тӀекхуллуш, АллахӀа ван ца елла цхьанна а выбор. И хӀума хьан билгал доккхур ду вай тахана бусалбачу нахана. АллахӀ реза хуьлда вайна, вайн некъ а АллахӀо хаза беркате а бойла, кхин а шорбеш, шорбеш хӀара некъ иштта боккхабеш, боккхабеш иштта некъ дӀа а гӀойла, тӀетийсалуш нах. Иштта. Анонс, анонс, анонс. Подобный рассыпанному безусыми мальчиками жемчугу. Наш неутомимый суперпророк Абу Нео на просторах Хиджаза обнаружил совершенно доселе неизвестный хадис. Хадис о свободе выбора. Как вы могли догадаться, он так и называется. Хрен вам, а не свобода выбора. Хадис передали Абу Хурайра, Абу Ананас, Абу Киви, Абу Банан, Абу Апельсин, Абу Лимон и, наконец, Абу Цитрусовый. Передал его Ибн Бухарику вместе с дольками лимона в баре на дороге в Басру, где он останавливался заправить своего Аль-Бурака высокооктановым бензином. Итак, сам хадис. Однажды Абу Хурайра, куда без него, и Абу Ананас, тоже задолбал светиться во всех хадисах, попросили, есть ли свобода выбора. Поспорили, есть ли свобода выбора. Поистине, детерминизм, другими словами, предопределение, изобретение Иблиса, да будет доволен им только фонд Сороса. Говорил Хурайра, поглаживая горб своей белой верблюдицы: «Разве может что-то быть вне власти Аллаха и его посланника, да будет доволен им ТикТок? Поистине ты впадаешь в неверие, мой бабуинский ахи Абу Ананас». «А я тебе говорю, — горячо возражал Абу Ананас, — разве Аллах не дал нам выбор? Как он может совершать суд и требовать от нас послушания, если не дал нам выбор?» «Поистине, ахи, это ты, бабуин, и впадаешь в куфр. Послушай профессора Сапольского, он подтвердит мои слова». Так они спорили целый день, пока не устали гладить горб белой верблюдицы, и под конец решили спросить посланника. «О посланный посланник Аллаха, — обратились они к посланнику Аллаха, — рассуди нас, есть ли свобода выбора у рабов Аллаха?» Тогда посланник Аллаха сурово взглянул на них из-под бровей и ресниц, тяжёлых, как свинец от сурьмы, и обратился к своему рабу: «Эй, ты, раб, пойди и принеси мне нечётное количество гладких, чистых и плоских камней. Я хочу пойти по нужде в туалет». Раб тут же выскочил из дома Мухаммеда, чтобы исполнить приказание, а пророк, тяжело поднявшись со своего трона, тоже направился к выходу. «Но посланник, Абу Ананас взмолился, — ты же не ответил на наш вопрос». «Разве?» — загадочно бросил Мухаммед, вполоборота выходя из шатра. «Поистине, Аллах и его посланник знают лучше, чем Сапольский», — заметил Абу Хурайра, задумчиво поглаживая свою мёртвую бороду. Этот глубокомысленный хадис украсит коллекцию Абу Нео, да будет доволен им ТикТок, и его сподвижника, сопророка антитеррора Хаймерса Абу Атакамского, кассетного и фугасного, да будет доволен им YouTube. Как всегда, искренне ваш Хаймерс и его верные модераторы. Ваши вопросы и предложения welcome в комменты. А теперь серьёзно. В исламе есть такое понятие, как кадар, предопределение. Есть отдельные книги, разделы в сборниках хадисов Сахиха Бухари, а также Сахиха Муслима, где подробно рассказывается в исламе, что такое кадар, предопределение, и есть ли выбор у мусульман по исламу, есть ли выбор у человека. Или мусульмане это просто программа. Слушайте внимательно. О мусульмане, которые заходят ко мне в чат и постоянно лгут на ислам и врут на ислам, говоря, что в исламе есть свобода выбора. Вы совершаете, ну, большие грехи. В Коране есть аят. Разве есть более кто беззаконен, чем тот, кто лжёт на Аллаха? Аллах не дал вам свободу выбора. Вы это не читаете, так послушайте, я вам просто прочитаю. Но не грешите. Оставьте этот грех. В исламе нету никакого выбора. Есть только предопределение. И что это такое в исламе? Мы просто возьмём книгу Кадар и будем её читать из сахих сборников. Сахих хадисы только. Я даже хасан хадисы не буду читать. Ложные тем более. Только те хадисы, чей хукм по единогласному мнению учёных Ахлю Сунны является сахих, достоверный. 33-я сура, 36-й аят. Для верующего мужчины и верующей женщины нет выбора при принятии ими решения, если Аллах и его посланник уже приняли решение. А кто ослушается Аллаха и его посланника, тот впал в очевидное заблуждение. И начнём мы с Сунана ат-Тирмизи. Глава 17, рукья от сглаза. Это то, что в исламе нарушает якобы предопределение, то есть может изменить судьбу. Но для начала давайте прочитаем, что такое вообще понятие предопределения, чтобы люди наши тоже понимали. Предопределение — это религиозное представление об исходящей от воли Бога предустановленности событий истории и человеческой жизни. Другими словами, это вера в то, что всё, что мы делаем, что всё, что с нами случается, это всё уже заранее записано. Представьте себе книгу. В этой книге описана каждая секунда твоей жизни, каждый выбор, который ты сделаешь, каждая мысль, которая тебя посетит. Будущее уже написано. Представьте, что вы персонаж в этой книге. Вы можете двигаться по сюжету, принимать решения, но на самом деле вы двигаетесь по заранее написанному пути. Это и есть предопределение. Это вера в то, что все события заранее предопределены, а человек может лишь следовать своему предназначению. Предопределение в науке же называется чуть по-другому детерминизм. От латинского determinare — ограничивать, очерчивать, определять. Философская концепция — это философская концепция о взаимосвязи и взаимной определённости всех явлений и процессов. Доктрина о всеобщей причинности. Многие философские теории детерминизма сводятся к мысли о том, что реальность следуют неким предопределённым путём. Согласно детерминизму, всё происходящее в мире, включая ход истории и человеческой жизни, предопределено либо судьбой, либо богами или Богом. Учение о предопределении — теологический детерминизм, либо природой, космологический детерминизм, либо человеческой волей, антропологическо-этический детерминизм, либо развитием общества, социальный детерминизм. На этой основе определяется понимание свободы, в том числе делается вывод, согласно которому для выбора и, соответственно, личной ответственности у людей по существу нет места. В таком виде детерминизм может быть определён как утверждение, согласно которому имеется только одно точно заданное возможное будущее. Детерминизм может пониматься и как фатализм. Приверженцем абсолютного детерминизма был Пьер Симон Лаплас. Он постулировал, что если бы какое-нибудь разумное существо смогло узнать положение и скорость всех частиц в мире, оно могло бы совершенно точно предсказать все события Вселенной. Впоследствии такое гипотетическое существо было названо демоном Лапласа. Предопределение и детерминизм очень похожие понятия, но между ними есть важные различия. Предопределение — это религиозное и философское понятие, которое предполагает, что все события, включая наши выборы и поступки, уже предопределены Богом или высшей силой. Это как если бы у нас уже была написанная книга жизни, а мы просто следуем сценарию. Детерминизм же — это научное понятие, которое утверждает, что все события, включая наши выборы и поступки, являются следствием предыдущих событий и законов природы. Это как если бы у нас была цепочка событий, где каждое звено предопределено предыдущим. Ключевые различия между ними. Предопределение предполагает существование внешней силы, которая контролирует все события. Детерминизм же не предполагает существование внешней силы и фокусируется на причинно-следственных связях в самой природе. Предопределение часто связано с религиозными верованиями, например, с концепцией божественного провидения. Детерминизм может быть применим в различных областях, например, в физике, где законы природы определяют движение тел. Важно понимать, ни предопределение, ни детерминизм не означают, что у нас нет свободной воли. Мы можем принимать решения, но предопределение говорит о том, что эти решения уже были предначертаны. А детерминизм, что они предопределены законами природы. Оба понятия являются сложными и вызывают множество дискуссий. И однозначного ответа на вопрос о том, что правильнее, нет. В итоге предопределение — это вера в заранее предначертанную судьбу, а детерминизм — это научная теория, которая утверждает, что все события являются результатом предыдущих событий и законов природы. То есть, на примере, если объяснить, само твоё появление на свет — это уже не твой выбор, это заранее до тебя бывшие события. Встреча твоего отца, матери, а их встреча ещё предопределено рождением твоих родителей их отцами, а рождение твоих родителей их родителями предопределено ещё ранними событиями. То есть, если по этой логике идти, то наше появление, всё это уже детерминировано природой. окружающими причинами, следствиями, действиями и так далее. И твой выбор купить чёрное мороженое или белое мороженое, это не твой выбор, а твои с детства какие-то действия или психические воздействия на твою психику, которые именно задетерминировали тебя, чтобы ты выбрал именно чёрное мороженое или белое мороженое, или ещё что-то. То есть это не твой выбор, а уже следствие твоего воспитания и всего, что тебя окружало, случалось с тобой в твоей жизни. То есть это не твой выбор, определено предыдущими событиями. Теперь в исламе точно так же, как мы сейчас то, что рассказали, чтобы подтвердить это, мы приведём вам, мусульманам, источники ваши, которых вы не читаете. Сунан ат-Тирмизи ду хӀара. ХӀара пайхамар волчу оха дика хьадош шуна. Шайн пайхамаре ладогӀа эхь ца хетий шуна. Бакъал шаьш шайн динах ца дезаш, я бала а боцуш цунца, нахе шайн динах баш бохуш, аша дийца, аша лела хӀун до те до? Ӏамаде шайн дин, Ӏамаде, ладогӀа шайн дине, ладогӀа. Жоп ло шайн элчане, шайн Деле, жоп ло, мохь бехча ма вуй шу. 17-я глава от рукьи от сглаза. 2059-й хьадис. Достоверный хьадис, хьукам хьадиса, хьукмул бани, сахьих. Хьан микрофон дӀаеа, Фриман. Сообщается, что как-то Асма бинт Умайс, да будет доволен Аллах, сказала: «О посланник Аллаха, дети Джафара», это не твои дети, которые со мной дебатировал, это другой Джафар. Дети Джафара очень легко поддаются воздействию сглаза. Так следует ли мне найти того, кто прочитает для них заклинания? Рукья. Он сказал: «Да, ибо поистине, если бы что-нибудь опережало предопределение Аллаха, то опередил бы его дурной глаз». То есть сглаз — это то, что вмешивается в исламе в записанное, всё уже Аллахом, всё уже предопределено, он всё сделал. Но вот джинны, вот проклятые иблисы, шайтаны, короче, подслушивают, колдуют и, короче, нарушают, гадят в канцелярии Аллаха. Его бумажки, архивы, всё это. Абу Иса, то есть ат-Тирмизи, сказал: также в этой главе приводятся хадисы от Имрана ибн Хусайна и Бурайды, а данный хадис достоверный, хасан, хороший, хороший, достоверный. Хасан, сахих. Так, это то, что нарушает. Идём дальше. Сахих Бухари. Книга 82-я, книга предопределения. Кадар. Глава 1-я. О кадар, предопределении. Теперь внимание. 6594-й хадис. Сообщается, что Абдуллах бин Мас'уд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Правдивый и достойный доверия посланник Аллаха сказал нам: поистине, каждый из вас формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли семени. Затем он столько же пребывает там в виде сгустка крови и ещё столько же в виде кусочка плоти. А затем к нему направляется ангел, который вдувает в него дух. И он, то есть ангел, получает веление записать четыре вещи: удел человека, срок его жизни, его дела, его дела, а также то, счастливым он будет или злосчастливым. И клянусь Аллахом, помимо которого нет истинного Бога, поистине, любой из вас может совершать дела обитателей рая до тех пор, пока не окажется от рая на расстоянии всего лишь одного локтя. После чего сбудется написанное ему на роду, когда он был в утробе матери, ангел по приказу Аллаха записал всё, написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей огня и войдёт в огонь. И поистине любой из вас может совершать дела обитателей огня до тех пор, пока не окажется от огня на расстоянии всего лишь одного локтя, после чего сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей рая и попадёт в рай. Следующий то же самое. 6595. Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, передаёт о том, что пророк сказал: Аллах приставляет к утробе матери ангела, который говорит: «О Господь, капля». Ну, короче, в каждой женской матке находится ангел. И если кто-то занимается сексом с женщиной и, в общем, оплодотворяет её, ангел в матке женщины начинает кричать, как только попадает туда сперма: «О Господь, сперма, капля!» Потом: «О Господь, сгусток крови!» Потом: «О Господь, кусочек плоти!» Когда же Аллах желает завершить его сотворение, ангел говорит: «О Господь, мальчик или девочка, несчастный или счастливый, каков его удел и срок?» И таким образом всё это записывается в утробе матери. Следующее, 96-й. Сообщается, что Имран... Душик, масала, дера вала юкъара ваккхарна бехк ма билла. Хьайн чу ваьлла варс дуккха язар юкъара мехкара. Иштта по нумерациям доьшуш ду я хӀун ду хьан дӀадоьдург, я хьадисаш ду, хӀун ду доьшуш дерг вай? Хадисы. А, кхетта. Момент ялахь, 23:23 дош, короче, и момент ежа аьтту балахь, къинтӀера вала юкъара ваккха, ма лоху. 6596. Сообщается, что Имран бин Хусайн, да будет доволен им Аллах, сказал: один человек спросил: «О посланник Аллаха, можно ли отличить обитателей рая от обитателей огня?» Имеется в виду при жизни. Жоьжалти тӀе гӀур болу, кхоьллина болу нахий, ялсамане боху кхоьллина болу нахий отличить балур буй? Пророк сказал: «Да». Человек спросил: «Так ради чего же люди стараются делать добрые дела?» Пророк ответил: «Каждый будет делать то, ради чего он создан». 6603. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, сказал: «Мы сидели у пророка, и в это время пришёл один человек из числа ансаров и сказал: „О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя вне лона?“» То есть, пленничаш захватить бина, тхуна чӀогӀа бахам беза, чу а ца баслуш, иштта тхайн карабаьхкина болу зударий, цаьрца Секс яхийта мегар дуй оха, чу а ца баслуш, вослуш хьан чуьра хьала а доккхуш? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». И до аш, и хьаладоккхуш и хӀума. Олдалеш ю шу, шу чайна ван, дӀа чу дасло. Цхьа аш чуьра хьаладаьккхинера аьлла, я шу чу дасаделлера аьлла, цхьа а зе хир дац. Аллах яздина делахь. Ма дӀахеца. ДӀавай, иштта так картан дика вац, наша, дӀавай. ДӀа ма вай, ша жимма ладогӀа, аьтту бош ал дийца. ДӀавай, иштта аьтту ба, цхьа вуй кху чохь. Бойдун дац. Йоккха хӀума дан, дан ма чӀогӀа пекъар ву со, вот даже цхьа а модар вац. Шайла дӀа, ну, чуьра хьала ца доккхуш, дӀа чу дасло, бо. Аллах яздина делахь дуьнен чу дала. Са и чу, дуьнен чу дер ду шуна, бах. Цундела шуна цхьа а зе дац шуна, дӀа чу дасло. Хьаладоккхуш къа а ца хьоьгуш. Так. Со хазахеташ доьшуш вац шуна, хӀара вай дин ду, хӀара ца деш ца долу хӀара. 6605-й хьадис. Али передаёт: «Мы сидели вместе с пророком, а у него с собой была небольшая палка, которой он ковырял землю, и сказал: „Нет никого среди вас, место которого в аду или в раю уже не было бы определено“». То есть вы, сейчас слушающие меня все, к вам обращается Мухаммед, вот этот ислам, и говорит: «Среди вас нет ни одного, которого уже не определили, будет он в аду или в раю». И один человек спросил тогда резонный вопрос: «Так не стоит ли нам просто положиться на это, о посланник Аллаха?» То есть цхьа а хӀума ца деш, Дала яздинарг аьлла, кхин мастег хьаддичарна ца долу тхо тӀаккха, къа а ца хьоьгуш. На это пророк сказал: «Нет, трудитесь, ибо каждому будет облегчено то, для чего он был создан». Затем пророк Аллаха прочитал: «Что касается того, кто отдавал и был богобоязненным». Сура Аль-Лейль, 5-й аят он прочитал тогда. То есть денег нет, но вы держитесь. Он говорит: «Трудитесь». То есть ваши попытки как-то там совершить добрые дела, там, и т.д., и т.п., поможет вам, облегчит вам путь в огонь, если вам предписан огонь, либо путь в рай, если предписан вам путь в рай. То есть абсолютно непонятная, тупая формулировка, вообще ни хрена мне лично непонятно. Кто-нибудь понял вообще ответ? Его спросили, когда он сидит и говорит: «Ваши места уже всё решено, всё, кто будет в раю, кто будет в аду, всё сделано уже». Его спрашивают: «А зачем мы тогда трудимся?» И он отвечает: «Нет, трудитесь, ибо каждому будет облегчено то, для чего он был создан». Кто-нибудь понял? Может мне кто-нибудь объяснить, если понял кто-то? Легче будет в ад заскочить. Легче гореть будет. Хорошо. Давайте тогда дальше попытаемся разобраться. Что-то непонятно, да? Чуть-чуть непонятно. 6606 хадис. Читаем, не забываем. Сахих Аль-Бухари, книга предопределений, 82-я книга. 5-я глава. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Мы присутствовали при Хайбаре». Хайбар — это деревня, где жили иудеи тогда, недалеко от Медины. «Мы присутствовали при Хайбаре вместе с посланником Аллаха. И посланник Аллаха сказал о человеке, который был с ним и заявлял о своём исламе: Этот человек из числа обитателей огня. То есть перед сражением какой-то человек хвастался перед Мухаммедом, что у него очень хороший ислам. И Мухаммад ответил, что вот посмотрите на него, этот человек будет... В следующем хадисе это будет более подробно, он говорит ему: «О люди, не показать ли вам человека, который попадет в ад?» Перед сражением он говорит это. И указывает на своего бойца. Вот, посмотрите на него все, он будет в аду. Когда началось сражение, этот человек сражался яростно, и на нем стало так много ран, что они ослабили его. И тут пришел один человек из числа сподвижников пророка и сказал: «О посланник Аллаха, видел ли ты человека, о котором ты рассказывал, что он из числа обитателей огня? Он сражался на пути Аллаха яростно, и на нем было множество ран». И пророк сказал: «Поистине он из числа обитателей огня». И некоторые мусульмане уже стали сомневаться в словах пророка. И в этот момент, когда он стал чувствовать боли ран, тогда он протянул свою руку к своему колчану, достал оттуда стрелу и покончил себя ею. То есть этот человек, о котором говорил Мухаммад, совершил якобы самоубийство. Типа тут в этом хадисе нам рассказывается про то, как Мухаммед был пророком. Он изначально, короче, пророчествовал, что этот человек обитатель огня, он видит, кто попадет в ад, рай, может это узнать уже при жизни, то есть знает сокровенное, Аллах делится с ними этими знаниями, кого он в ад отправит, кого он в рай отправит. То есть нам показывают Мухаммеда в этом хадисе, что он такой крутой. Но на самом деле, каким они его дебилом представляют, это у них мозгов не хватает. Люди из числа мусульман устремились к посланнику Аллаха и сказали: «О посланник Аллаха, Аллах подтвердил твои слова, ведь такой-то человек покончил с собой, убив самого себя». Тогда посланник Аллаха сказал: «О Биляль, поднимись и сообщи, что не войдет в рай никто, кроме верующего. И поистине Аллах поддерживает эту религию даже с помощью грешного человека». Там он вытащил стрелу и покончил с собой. В этом хадисе от Абу Хурайры. Этот хадис достоверный. Это Сахих аль-Бухари. Единогласное мнение ученых ислама, алимов, иджмаа, что в Сахих Бухари нет недостоверного хадиса, что они все достоверны. Поэтому сборник называется Сахих, достоверный. Вот следующий хадис. Сахаль бин Саад, да будет доволен Аллах, передает, что во время одного из сражений вместе с пророком был один человек, который из всех мусульман меньше всего нуждался в помощи мусульман. И пророк, посмотрев на него, сказал: «Кто хочет взглянуть на одного из обитателей огня, пусть посмотрит на этого». Один человек стал следить за ним, и оказалось, что он неистово сражался против язычников, пока не получил ранения. Тогда он поспешил умереть и навалился грудью на острие своего меча, так что оно вышло у него между лопаток. Следивший за ним мужчина бросился к посланнику и сказал: «Свидетельствую, что ты посланник Аллаха». Он спросил: «В чем дело?» Мужчина сказал: «Ты сказал о том человеке, кто хочет взглянуть на одного из обитателей огня, пусть посмотрит на него. Он меньше других нуждался в помощи мусульман, и я понял, что он умрет в таком состоянии. Получив ранение, он поспешил умереть и убил себя». Тогда пророк сказал: «Поистине, раб может совершать поступки обитателей огня, хотя в действительности он попадет в рай». Вообще ни хрена не понятно. И он может совершать поступки обитателей рая, хотя в действительности он попадёт в огонь. Поистине, деяния будут определяться по последним действиям. Есть мусульмане в чате, кто-нибудь может разъяснить, что за... Это что, я на такое не подписывался. Что значит, человек может совершать дела обитателей рая, но всё равно попадёт в огонь? В чём мудрость? И что значит, поистине деяния будут определяться по последним действиям? Кто-нибудь может разъяснить мне, мусульманам всем, что за фигня? Это чё за... Я чё-то не вкурил. 6609-й хьадис. Передаётся слова Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что пророк сказал: Аллах Всевышний сказал: «Не принесёт обет сыну Адама ничего, кроме того, что я предопределил ему. Напротив, предопределённое мною», это Аллах говорит, «предопределённое мною приводит его к тому, ради чего он приносит обет. И таким путём я заставляю скупого тратить свои средства». То есть Аллах говорит: «Не принесёт обет сыну Адама ничего, кроме того, что я предопределил ему. Напротив, предопределённое мною приводит его к тому, ради чего он приносит обет». То есть Аллах говорит, где он говорит это, я не знаю, хадисуль кудси, сын Адама, чубубуб. Говорит Аллах, что предопределённое им приводит тебя к тому или иному обету или ещё чему-нибудь. То есть это понятно, эту концепцию вполне, ну, как-никак своя идея, да? Вроде бы. Всё предопределено, всё записано, всё, уже всё. Но чуть подождите, ещё чуть не ясно, да, есть там какие-то вопросы могут быть, оправдания могут быть, да? Хорошо. Не спешите, дамы и господа. 6612-й хьадис. Алина хьаеана. Оху чохь бакъ буй, модераторш, бакъ буй оху чохь? Да будет Ибн Аббас, да будет доволен Аллах им и его отцом, сказал: «Никогда не видел я ничего более похожего на небольшие прегрешения, нежели переданное Абу Хурайрой от пророка. Поистине, Аллах предопределил сыну Адама его долю прелюбодеяния, и он непременно получит её». То есть Аллах предопределил каждому зина. Аллах создал каждого человека, что он совершит зина. Ещё раз. Поистине, Аллах предопределил сыну Адама его долю прелюбодеяния, и он непременно получит её. Прелюбодеяние глаз — это взгляд, а прелюбодеяние языка — это речь. Душа желает и стремится, а половые органы подтверждают или не подтверждают. Сказал Шабаба, нам рассказал Варка от Ибн Тауса, от его отца, от Абу Хурайры, от пророка. То есть зинашку будет делать каждый мусульманин по исламу, каждый человек. 6614. Передаётся от Абу Хурайры, что пророк сказал: Адам и Муса спорили между собой. Муса сказал ему: «О Адам, ты Ты наш праотец, и это ты оставил нас в убытке и вывел нас из рая. Адам сказал им: «О Муса, Аллах избрал тебя, дабы говорить с тобой, и записал для тебя Тору рукою своей. И ты порицаешь меня за то, что я совершил нечто такое, что Аллах предопределил мне совершить за 40 лет до того, как Он создал меня». Так Адам переспорил Мусу, повторив это трижды. Повторив трижды что? И ты порицаешь меня за то, что я совершил нечто такое, что Аллах предопределил мне совершить за 40 лет до того, как Он создал меня? Теперь понятно, да? У кого-то есть ещё вопросы, что в исламе нету выбора? Ахмад. Есть вопросы? А, хочешь? Хез, хез. А, sorry, тоже. Ахмад, насчёт этого вопроса говоришь, и хьалха хиннарг, про то, что судиться будет по последним поступкам, и про то, что обитатели рая совершают поступки обитателей ада. Третье, довольно простой изменить подтекст, допустим, на протяжении всей жизни совершает человек грехи, а потом туп духцу. И в конце жизни у него хорошие поступки. И по этим поступкам. Либо же в конце жизни, допустим, спасает он кого-то, хотя до этого харамничал, а потом спасает кого-то, и после этого ему прощают. ЧӀогӀа гӀо хезна, вообще кхеташ вац хьо дуьйцу. ЧӀогӀа гӀо хезна. Да, хозис. Да. Нормально. Хезна, хезна, хезна. Да, нас легко объясним идею, по сути. Допустим, на протяжении всей жизни совершал какие-то плохие поступки, а потом на конце своей жизни то ли туб я, он начал делать что-то хорошее, там, допустим, те же самые старики, они молятся, там, намазы делают, или же, допустим, он пожертвовал своей жизнью, спасая кого-то. То есть под этим подразумеваешь, судиться будут уже по последним поступкам. А то, что обитатели рая будут совершать поступки обитателей ада, ну это же по сути человеческой жизни есть из плохих и хороших поступков. И тут он совершает поступки человека из ада, но сам он будет в раю. Так чередовать, те ж там, ну, бывает какие-то ошибки в жизни. Не, как бы, не, как бы, хьо лешха а тоба дини, хӀара дини, важа дини, судиться будут по последним действиям, это не работает, потому что тебе сказано, что всё уже предопределено, что уже будучи в утробе матери, все твои дела записаны, и тебя создали, вот таким тебя создали, чтобы отправить тебя в ад. То есть создали рай, ад и обитателей для одного и для другого. Аллах уже создал. Вот Адам отвечает: «Ты меня упрекаешь, Муса, за то, что я совершил то, что мне предопределено ещё до того, как я родился». То есть как ты можешь судить программу, которую ты сам и записал, и у которой нету вообще никакого, никак он не может от твоей программы, от заданных границ, короче, вообще на шаг влево, шаг вправо и вздох-выдох сделать. Вот ещё чуть-чуть, да. Подожди, щас ещё ты, наверное, только зашёл, ты послушай ещё. Нет, просто 15-я глава. Сказал Муджахид относительно слов Всевышнего: «Не сможете отвратить от него никого». Сура Ас-Саффат, аят 162. не сможет ввести в заблуждение, кроме тех, кому предписано Аллахом гореть в аду. Также Муджахид сказал относительно слов Аллаха: «Предопределил судьбу и указал путь». Сура Аль-А'ля, аят 3. Предопределил человеку несчастье и счастье и направил скот к их пастбищам. Переходим в Сахих Муслим. Книга Кадар, 46-я книга. Хадис 2643. Сообщается, что Абдулла ибн Мас'уд, да будет доволен им Аллах, сказал: Правдивый и достойный доверия посланник Аллаха рассказал нам: «Поистине, каждый из вас сначала формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли. Затем он столько же пребывает в виде сгустка крови и ещё столько же в виде кусочка плоти. А затем Аллах направляет ангела, который вдыхает в него дух и получает веление записать четыре вещи: его удел, его срок, его дела, его дела, а также то, злосчастливым или счастливым он будет. И клянусь тем, помимо которого нет иного Бога, любой из вас может совершать дела обитателей рая до тех пор, пока между ним и раем не останется расстояние всего лишь одного локтя. И тогда сбудется написанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей огня и войдёт в огонь». То есть Аллах ему в утробе, ему, в общем, ошейник надел попасть в ад, а он всю жизнь пытался, пытался, делал хорошо, пытался вылезти, снять ошейник, и в итоге вот срабатывает вот в утробе матери ему ещё записанный вот этот надетый ошейник, и у него башка взрывается. Хьамат, хаттар дала мегар дарий? Собар дела. И поистине точно так же любой из вас может совершать дела обитателей огня, пока не окажется от огня на расстоянии всего лишь одного локтя. И тогда сбудется записанное ему на роду, и он станет совершать дела обитателей рая и войдёт в рай. ХӀун хаттар ду? ТӀаккха и страдать дича, ялсамане гӀур ву боху, и киднап ма ю тӀаккха. Вот та дела ю дера. Ша ерг ю киднап. Полный ю кхара киднап. Вот. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара, Хьамат, вот эхь вен валле, цхьа стрела хӀоьттина элира ахь, ша шен самоубийство. И ритуал, со чохь дагаболчарна, сайн бӀаьргашна гина ву со, да, кхетий вай цӀахь. 92-й год. Цо ша шен урс дуьллура, иза Диниев халиф Адам вара вай, ялг нах хилла ду шуна иза. Ша денвийр ву, ша чу дагавойту шуна аьлла, да, цкъа. И последний. Вукхо ша шен урс дуьллура, юха и денве чу вахча, минут 10 оцу чохь Ӏийна, ара а ваьлла, и ша ялсаманехь ву бах, цо юха ван ца лаьа шега, дӀадирзира-кх цигахь долу. Да, Байсангур Биноевский ма ву иштта вел. 2644-й хьадис. Сахих Муслим ду шуна, не забываем, 46-я книга предопределений. От Хузайфы ибн аль-Асида, передавшего от пророка, мир ему благословение, который сказал: «Ангел сходит к капле спермы после того, как она закрепляется в утробе в течение 40 или 45 ночей, и говорит: „О Господь, несчастный ли он или счастливый будет?“ И это записывается. Затем он говорит: «О Господь, мужчина он или женщина?» И это тоже записывается. И записываются его дела, его деяния, его срок жизни и его удел. Затем свитки сворачиваются, и в них уже не добавляется и не убавляется. То есть ваши дела уже записываются в свитки, то есть листки какие-то, не знаю, в общем, свиток загуглите. Уже дӀаяздо, юха харцдо бах кехат, шадерг дӀаязйо. Цул тӀаьхьа туда ничего не добавляется и не убавляется. Им киднап ю. Полный, не полный. Термер киднап ю. Вай хӀинца хьалха до, ацар дуьйцуша, хала баланехь иштта ламаш деш, Делан лайхал дӀавоьдуш, обязательно лечу хенахь шахадат далийча, сразу чу вур ву аьлла ма ду, да и монис луш вара, да. А да хӀун ду, да? ДӀадолла, хӀинца дӀадоллуш бен дац. 2647-й хьадис. Иза глава ю. Передал нам Усман ибн Абу Шуайба, а также Зухайр ибн Харб и Исхак ибн Ибрахим. От Зухайра Исхак сказал, сообщил нам, а другие сказали, передал нам Джарир от Мансура, от Са'да ибн Убайда, от Убайд Абдуррахмана, от Али, который сказал: «Мы находились на похоронах в Баки аль-Гаркад. И к нам пришёл посланник Аллаха, мир ему и благословение. Он сел, и мы сели вокруг него». И мы сели вокруг него, а у него была палка, и он её опустил и стал ковырять ею землю. Затем он сказал: «Среди вас нет ни одного человека, нет ни одной живой души, которой Аллах не записал её место в раю или аду, и не записал, будет ли она несчастной или счастливой». Тогда один человек сказал: «О посланник Аллаха, разве мы не должны оставаться в том, что записано?» То есть следовать тому, просто полагаться, уповать на то, что записано, и оставить дела. Тогда он сказал: «Кто из людей счастья, тот будет поступать, как поступают люди счастья. А кто людей несчастья, тот будет поступать, как поступают люди несчастья». Затем он сказал: «Делайте, ибо каждому будет облегчено. Людям счастья будет облегчено творить добро, а людям несчастья будет облегчено творить зло». Затем он прочитал: «А что касается того, кто даёт и остерегается, и верит в наилучшее, то мы облегчим ему путь лёгкому. А что касается того, кто скупится и считает себя самодостаточным и оспаривает наилучшее, то мы облегчим ему путь к трудному». Аль-Лейль, 6-й аят. Следующий. Передал нам Абу Бакр ибн Абу Шайба, а также Зухайр ибн Харб. Сиди келша. И Абу Саид аль-Ашджа. Они сказали: передал нам Вики, и передал нам Ибн Нумайр, передал нам мой отец, передал нам Аль-А'маш, и передал нам Абу Курейб. И слова принадлежат ему. Передал нам Абу Муавия, передал нам Аль-А'маш от Са'да бин Убайда, от Абд ар-Рахмана ас-Сулайми, от Али, который сказал: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение, сидел, держа в руке палку, которой он ковырял, и поднял голову, сказав: Нет среди вас ни одной души, которой бы не было известно её место в раю или аду. Они сказали: «О посланник, зачем же нам тогда трудиться? Разве мы не должны уповать?» Он сказал: «Нет, трудитесь, ибо каждый будет облегчён в том, для чего он создан». Типа, уже всё записано. Да, типа, всё записано. Но рай получить, трудитесь, будет легче, если вам рай записан. Ад попасть тоже вам будет легче, путь вам будет облегчён в ад. Чуть-чуть, ну, ништяк вам, короче. Денег нет, но вы держитесь, короче. Без труда не вытащить рыбку из пруда. Дук? Да, да, да. Так, Лина, затем он прочитал. Затем он прочитал: «А что касается того, кто даёт и остерегается, и верит в наилучшее». Хазий хьуна, антитеррор. Ахь ца иштта эшар локхуш санна йийца, иштта дикох кхета суна. А, мега ду, хьуна луъург дийр ду ас. Все ваши желания бесплатно. Всё, всё, давай я слушаю. Хорошо, хорошо. Слушай. Так, хӀара ду шуна хӀинца. БаргӀолнаг. Передал нам Ахмад ибн ЧӀичкъуб, хьенех, минех, Ӏаш, хьакъ, передал нам от Джабира, который сказал: «Пришёл Сурака ибн Малик ибн ДжуӀшум». Хуй я. ЦӀерш яц церан, адамех тера дац. Собар де, да. Так. Передал, пришёл Сурака ибн Малик ибн ДжуӀшум, сказав: «О посланник Аллаха, разъясни нам нашу религию так, как если бы мы были созданы только что. В чём же заключается дело сегодня? В том, что уже записано, когда перья высохли, и судьбы предопределены, или в том, что мы встречаем?» Он сказал: «Нет, но в том, что уже записано, когда перья высохли и судьбы предопределены». Он сказал: «Тогда в чём же дело?» Зухайр сказал: «Затем Абу Аз-Зубайр сказал что-то, чего я не понял. И я спросил, что он сказал? И он ответил: „Делайте, ибо каждому будет облегчено“». Опять же, то же самое, типа, всё записано, но вы держитесь, денег нет, но вы держитесь. 10-й. Передал нам Исхак ибн Ибрахим аль-Ханзали, передал нам Усман Асвад ад-Далили, который сказал: «Имран ибн Хусайн сказал мне: „Видел ли ты, что делают люди сегодня и трудятся? Это ли то, что им предрешено и уже прошло для них из предопределённого? Или это то, что они получают в награду за то, что им принёс их пророк? И доказательства стали для них ясны?“» Типа люди совершают добрые дела, это то, что им записано, или то, что пришёл пророк, и они это приняли? Я сказал: «Нет, это то, что им предрешено и уже прошло для них». Он сказал: «Разве это не несправедливо?» Я сильно испугался этих слов и сказал: «Все творения Аллаха в Его власти. Его не спросят о том, что Он делает, а их, рабов, спросят». Он сказал мне: «Да помилует тебя Аллах. Я спросил об этом не для того, чтобы проверить твой разум, но чтобы узнать твоё мнение. Два человека из племени Музайна пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение, и спросили: «О посланник Аллаха, видел ли ты, что делают люди сегодня и трудятся? Это ли то, что им предрешено и уже прошло для них из предопределённого? Или это то, что они получают в награду за то, что им принёс их пророк, и доказательства стали для них ясны?» Пророк сказал: «Нет, это то, что им предрешено и уже прошло для них». И подтверждением этого являются слова Аллаха, пречист Он и велик: «И о душе, и о том, как Он её сотворил, и внушил ей её склонность к беззаконию, и её страх перед благочестием». О, чо беш, беш, тысяч бу. Ую? 11-й. Следующий. Тысяч бу, чо беш. Передал нам Кутайба. Не отвлекайте его, он так сил набирает. Передал нам Кутайба ибн Саид, передал нам Абдул-Азиз, имея в виду ибн Мухаммада, от Аль-А'ла, от его отца, от Абу Хурайры, что посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Поистине, человек может трудиться долгое время деяниями людей рая, а затем его деяния завершаются деянием людей ада. И поистине человек может трудиться долгое время деяниями людей ада, а затем его деяния завершаются деяниями людей рая». Глава 2. Спор Адама и Мусы. Мир им обоим. Сообщается, что Гепард, да, микрофон. Сообщается, что Таус сказал: «Я слышал, как Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, говорил: Посланник Аллаха сказал: Адам, пророк Адам, первый человек, вступил в спор с Мусой. И Муса сказал: О, Адам, ты наш праотец, ты разочаровал нас и вывел из рая. Адам ответил ему: Ты, Муса, которого Аллах избрал своей речью, начертил для тебя Таурат своею рукою. А ты упрекаешь меня в поступке, который Аллах предопределил для меня ещё за 40 лет до того, как сотворил меня. И пророк дальше сказал: Так Адам убедил Мусу своими доводами. Так Адам убедил Мусу своими доводами. Следующий, 2653-й хадис. Сообщается, что Абдуллах ибн Амр ибн Аль-Ас, да будет доволен им Аллах, сказал: Я слышал, как посланник Аллаха говорил: Аллах записал судьбы всего сотворённого за 50 000 лет до того, как Он создал небеса и землю. И тогда трон Его был над водою. Извиняюсь. Дела пальма, тховсам полностью дог даьккхи, цхьа надежда шаш ворон сюда. Ага, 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 ца даьккхина, свободе. Так легко не получится отвертеться. Бисмиллах, бисмиллах, аттила, бисмиллах. Парма, как это за 50 000 лет, если Адаму он за 40 лет пришли? Противоречие. Что, не понял? Ну, вот последний хадис был, он предписал всё за 50 000 лет до сотворения там небес и земли. А этот Адам говорит, что за 40 лет предначертано. Как это вообще? Противоречия же нет? Йоу, сабар, сабар, хазиша, паргӀат. Я знаю, вистхила яр сан, ши-кхо дош яр. ХӀума-м делла, эцара хьай, деккху гӀо Далла гӀош, муьй бара. О, деккера, чисто. Совпадаешь, совпадаешь, зависает. Да, бич, понял. Це ком. Гуча ма делла, пидорас. Это, гуча ма делла, пидорас. Алла, мостагӀа ю, вот айн. Вот айн, моё, ты моё, это, шнура моё. Сайн тӀехаьрча да, иншалла, спорт бохар бу. Вот айн. Вот так я. Вот игры, пидорас, ю, это. КӀега дойту хьо. Антитеррорчуьра мел йолу Аллахьан мостагӀа ю, шу вовшах кӀега дойту. Шайн Делан неӀалт шуна хиларш, шуна нах яц. Аллахьан мостагӀа. Шайн кхо долу шайн бидегӀ жош, нохчалла дуй, кӀегоргаш бара. Хьо паргӀат, хьо кӀега Ӏуьрга ма йо, хьо педик ю, педик. Хьан да, хьан ваша, хьан нана, шу шайн род. Педик шу бара, кхетиш. Шайн дайта кхо яш. Собар де, дитит, шайн дия дол, шайн нохчалла ца боху цо. Дитит, дитит, дитит. А кхо дола нохчалла баха, пидорас ма ярел. О педик йо, кӀега дойту хӀу кхетий. Даря, кхочур шуьйли. Да, да, шнир. Ло эре кӀегош. Хьайн фамилия Тагиев. Пидорас, йо. А? Элсун пидорас. Хьайн фамилия Тагиев. Элсун, да, хьайн фамилия Тагиев. О, корта баккхар болуш ма вара, иццехь. Ас тӀера хачо аккхун, хьайн цӀе фамилия ала, хьо таг вала. Мича вогӀу, во, аравела. А уж вообще оборзеть ма дена. Собар де, ас со хеш вуй хьуна? Со таг вац хьуна, а нах теш болуш, ас хьуна тӀера хача ца яккха. Хьайн цӀе фамилия ала? ЛадугӀу шуна со, ладугӀу шу, собар делаш, фамилия цӀе хазийталаш, собар делаш. Хьайн фамилия цӀе ала? Хьо юкъе ма яьккхалаш, са мича вогӀу ву? Мича вогӀу? Тварь ма дан. ДӀаедда и шнырь. ДӀаво ца эла цу шу. Гуша ма. Эла. Микрофон, да. Тесла, аккуратно, аш вара микрофон, да. Туда окер дац он, Тесла. Я хочу просто сказать, что Гойшин, и сам нах разрулить бе, то есть разложить бе, царна вокх шукъ и салях, оццул оьзна къамел дац. Царна докх. Собар де, ца вистхуьлуш, хьан Дела собар де. Я имею в виду, клин клином вышибает, короче, хӀума шуьйш, вай оьзна доцу дин вай оьзна а дуьйцуша, цхьа а реакция хир яц, а хӀорш нир йиш яц, уьш вайн юкъахь дальше шай хӀу дӀасатуьйсуш лелар ма ю, от них надо избавляться, нахча даккха деза вай. Настало время опять нахча даккха. В истории нахов каждый раз наступало время нахча даккха. То есть сделать селекцию на чеченцев и на нечеченцев. На тех, кто перестали быть чеченцами. Вот это перестали. Нохчалла тӀера дӀабойла болу хӀорш буй оцу Ӏарбой? Юха вай. Нохчалла аьлла хазир йон. ХӀаъ, хӀаъ, вуй, шайна тӀе суьйли уьш ю, уьш, короче, вайна юкъе яхкина. Цхьа а проблема яц цигахь. Вай цара вай из себя выводить бан безаш бац, это даже не обсуждается. Не может вот этот плебей, низшее существо, да, даже багандол де воспитание ца елла долу, как-то нас оскорбить. Цунна даже турт ваха даже нельзя ему, ему нужно этот, вот это, ножны ши, цаьрца дик, короче, по мягкому месту, короче, отстегать те бикъи. Достойный хӀума яц. Но время гуш ду-кх шуна, что я саляфа тоже не, и хӀума цига соьга тоже терпеть ца дала, но там уже по-живому резать дан дезаш хӀума ду-кх, короче. Юха нахча даккха дезар ду-кх вай, амин. Турси, хачи корт Турси чуьра хьа ца баккхалуш йолу къотӀарина ми, цӀена болу, бокъ болу нохчий къастам бан безар бу бара, нохча доккхуш. Да, да, юха, хӀунда аьлча иштта вай цӀе иштта цундела юкъе яьлла ма ю. Вот это наше название происходит вот из-за селекции. Когда-то люди селектировать, нахча а даьккхина, решили, что мы будем вот такой оьзда благородный правил придерживаться. Маьрша свобода будет превыше всего бохуш. И так появился нохчий къам. Цундела, я думаю, не раз приходилось нахча даккха. ситуации. ХӀинца вайна просто исламо память отшибить дина вайна. Но мы сейчас снова вспомнили, что, как видите, юха а нах даккха дезар ду-кх вайна. Генаш хедошчул секаторш кечъе еза. Отделить шлак от металла. Ай, вы весь тхуна мега йолчу. Да, чё Особо дело. Особо дело. 15-й хадис дальше. Передал нам от правого, левого Абу Зада, Абу Переда, передал, передал, передал. Вы слышали от Абу Хурайра, говорит, что посланник Аллаха сказал: Спросили Адам и Муса, мир им обоим, перед своим Господом, спорили, точнее. И Адам одержал верх над Мусой. Муса сказал: «Ты Адам, которого Аллах создал своими руками и вдохнул в тебя от своего духа. И его ангелы пали перед тобой ниц, и поселил тебя он в своем раю. А потом ты спустил людей на землю из-за своего греха». Адам сказал: «Ты, Муса, которого Аллах избрал своим посланником и своим словом, и дал тебе скрижали, в которых записано разъяснение всего, и приблизил тебя к себе, как собеседника. Сколько лет было, когда он записал Тору до моего создания?» Муса сказал: «40 лет». Адам сказал: «Ты нашел в ней, что Адам ослушался своего Господа и заблудился?» Муса сказал: «Да». То есть Адам его спрашивает: «Тора, которая дана тебе, Муса, написана у Аллаха еще до того, как нас сотворил, 40 лет до того, как меня сотворил. Правильно?» И Муса говорит: «Да, правильно». «В Торе написано, что Адам ослушался?» «Да», говорит он. Муса говорит: «Да». И Адам говорит: «Так разве ты порицаешь меня за то, что я сделал то, что Аллах записал для меня, чтобы я сделал это до моего создания 40 лет назад?» И посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Тогда Адам одержал верх над Мусой». То есть победил его в споре. Следующий. Передал мне Зухайр ибн Харб, от Ӏаьржа хьакха, можа хьакха, кӀай хьакха. И Муса сказал ему, от Абу Хурайры, посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Спорили Адам и Муса, и Муса сказал ему: „Ты Адам, которого твой грех выгнал из рая“». Адам сказал ему: «Ты Муса, которого Аллах избрал своим посланником и своим словом, а потом ты порицаешь меня за то, что было предопределено для меня до моего создания?» Тогда Адам одержал верх над Мусой. Всякая, 4-я глава, 2655-й, 56-й. Всякая вещь, глава, всякая вещь сотворена согласно предопределению. Передал нам Ӏаьржа хьакха, можа хьакха, передал нам, передал нам, передал нам, от Ауса, который сказал: «Я застал людей из сподвижников посланника Аллаха, которые говорили: „Все предопределено, все предопределено“». Он сказал: «Я слышал, как Абдуллах ибн Умар говорил: Посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: „Все предопределено, даже бессилие и разум, или разум и бессилие“». От Абу Хурайры. Пришли многобожники из Курайша, споря с посланником Аллаха о предопределении. И тогда Аллах ниспослал аят: «В тот день, когда их будут тащить по огню лицом вниз, им скажут: „Попробуйте на вкус огонь Сакар. Воистину, мы сотворили все по мере“». Сура Аль-Камар, 49-й аят. То есть курайшиты пришли спорить, вот как я. Единственный довод, у которого есть у мусульман, это то, что тут якобы сказал пророк. Вот когда, вот в тот день, когда вас будут тащить в огонь, вот тогда вы узнаете, что такое кадар. То есть, когда его сподвижники, вот эти болваны, у него что-то спрашивали, он им говорил, как Дмитрий Медведев: Денег нет, но вы держитесь. Всё предопределено, но вы трудитесь. О посланник, зачем нам трудиться, если всё предопределено? Нет, вы трудитесь. Просто вам то, что предопределено, это пусть путь к этому будет чуть облегчён. Если в ад, то путь в ад будет облегчён. Если в рай, то путь в рай будет облегчён. Трудитесь. Денег нет, но вы держитесь. И тут уже приходят не мусульмане, а язычники. Нормальные люди, не унесённые ветром единобожники, а нормальные люди, язычники, курайшиты, и спрашивают у него. Вот то, что я им говорю, они, наверное, тоже скажут. Любой нормальный человек это скажет. Алло, алло, чайник, если всё предопределено, то какого хрена твой Господь устраивает суд, если Он сам создал нас такими и все наши дела сам запрограммировал нам? Какого чёрта Он устраивает этот судебный процесс? И тут они все, как мы видели, вот только что, даже 10 минут, 5 минут назад, нам продемонстрировал среднестатистический Ахлю Сунна. Чтоб я с матерью совокупился там, что он со мной совокупится, что он мне голову отрежет. Ну, конечно, как все остальные такие же защитники ислама, фамилия, имя он своё не называет. Духа у меня якобы нет, и мне якобы можно отрезать голову. Но фамилия, имя сами тоже не говорят. В общем, так. Конечно. Это 20. И по предопределению, и чу яьлла, и есть хӀума тоже, оцу Аллахо иштта дийца аьлла. Да, да. Значит. Да, да, да. Мы не можем на него обижаться по-настоящему. Конечно, конечно, это раб Аллаха. Он. Это NSP, как они называются, вот эти боты в игре? NPC Аллаха, да, NPC Аллаха. Да, да, это NPC Аллаха. Собака Аллаха, как говорил великий первый космонавт Чеченской Республики Ахмат-Хаджи Кадыров, царство ему небесное. Так, вот ещё 21-й, вот он. Передал нам Исхак ибн Мансур от Ашхака, от Мошхака, от Абу Хурайры, от пророка, мир ему благословения, который сказал: «Записана для сына Адама его доля от прелюбодеяния, и он непременно встретится с этим». Прелюбодеяние глаз — это взгляд. Прелюбодеяние ушей — это слушание. Прелюбодеяние языка — это речь. Прелюбодеяние рук — это прикосновение. Господи, это что, Камасутра сейчас? Я какой-то порносюжет читаю. По чуть-чуть, по чуть-чуть уже тут сюжет разворачивается слишком интимно, чёрт побери. Ещё раз. Прелюбодеяние глаз — это взгляд. Прелюбодеяние ушей — это слушание. Прелюбодеяние языка — это речь. Прелюбодеяние рук — это прикосновение. Прелюбодеяние ног — это ходьба, а сердце желает и вожделеет, и половые органы подтверждают или отвергают это. Короче, никуда не деться вам, мусульмане, от зинашки. Так что ждите своей доли зинашки. Так, глава 6. Каждый младенец рождается не иначе, как в своём естественном состоянии фитра, и постановление относительно умерших детей неверующих и детей мусульман. Глава 6. Сахих Муслим. Книга Кадр. Хадис 2662. Сообщается, что мать правоверных Аиша сказала: «Однажды, когда скончался какой-то мальчик маленький, я сказала: ему уготовано райское дерево. Он один из райских воробушков». Воробушек, я Тесла. Воробушек, воробей ласково, уменьшительно ласкательно. Ага, ага. Типа, он, типа, этот мальчик будет воробей в раю. Воробушком. Тогда, да. Тогда посланник Аллаха сказал: «Разве ты не знаешь, что Аллах создал рай и ад, а потом создал обитателей и для одного, и для другого. Сообщается, что мать правоверных Аиша сказала: «Однажды посланник Аллаха позвали на похороны скончавшегося мальчика маленького, сына одного из ансаров. Я сказала: „О посланник Аллаха, этому воробушку, воробею из числа райских воробьев, воробушек, уготовано туба, райское дерево. Он не совершил зла, и оно не добралось до него“». Тогда посланник Аллаха сказал: «А может быть и другое, о Аиша. Поистине Аллах создал обитателей для рая, когда они еще находились в чреслах, то есть в яйцах своих отцов, и создал обитателей для огня, когда они еще находились в чреслах своих отцов». То есть, кхетий вай, жима бер деллачу Ӏайшат вайна муха дуьйцу, бер делла, ялсаманехь хир ду боху бохуш. Кху чохь дац шуна, ислам дин чохь дац шуна. Вайн меттиг ду, естественно, хӀума ду иза. Адамо Дала муха кхоьллина вай, бакъволу Дала. Вай чудиллина, естественно, логика, вай механизм, ша йолу хӀума боху вайна, иза кийрахь долу вай Делан са дуй, Дела шен дакъа делла лелаш ма дуй вай, мотт бийцалаш. ХӀара вайн чохь долу са, хӀара Делан дакъа ду цо вайна делла. Шен дакъа цо юхане шена дӀаэцначул тӀахьа вай дан а дац. Вот оцу Дала вай делла долу и Деланиг дуй вайн чохь долу, цо хьоьху вайна иза. Жима бер деллехьа, ша лар а волу Дала и жоьжахати дохуьйтур дац. Цундела олуш ду вай. Амма ислам дин дац шуна, иштта ислам динна Далла дуьхьал кхайкхина тӀом бу шуна. Ислам динехь бер дуй, и ялсамане гӀур ду аьлла дац шуна. Ӏайшатан моьттуш хилла, вай баккхийчу нахана вай а дуьйций тахана. Жима волуш веллехь ялсамане гӀур. ГӀур вац шу. Шайн дин Ӏамаде шайн. Илла-билла хӀара те дин тӀе а лаьцна, боьрша доцу дин дӀакхоьхьуш ду вай, Ӏама хӀуний де хӀара боьрша доцу дин. ХӀан-хӀа, боху цо цуьнга, жима вара аьлла. Хьайна ца вог ма йийца, боху цо цуьнга. Пайхамаро бохуш ду иза. Хьуна ца хаьа, АллахӀа хьуна шен ден шинний чохь волуш дуьйцу, ялсамане вогӀу а кхоьллина, жоьжахати богӀу а кхоьллина адам. Уже дӀаяздина ду шадерг. И жима волуш веллера аьлла, и ялсамане гӀур вац, цунна жоьжахати ван яздинехь. Дела шинний чохь волуш, шен ден шинний чохь волуш яздина ду цунна уже жоьжахати гӀур ву, ялсамане гӀур ву. Хьуна хаа йиш яц, жима волуш веллера аьлла, боху цо цуьнга. Сахьихь Муслим ду шуна. Сахьихь боху, достоверный боху ду шуна. Сборник Сахьихь Муслим ю шуна, Къуръаница нисси. Бухари, Сахьихь, Сахьихь Муслим. Массо а Ӏеламнехан иджмаӀ ю шуна, хӀокху чохь цхьа хьадис дац аьлла недостоверный. Къуръаница нисса ши тептар ду шуна, хӀокхунах суннат олу шуна. А на этом ас тӀехь дӀа ца доьрзий. О, глава чу ши хьадис бен перевод ца йина кхара. Но, как я уже говорил, мы-то люди любопытные. Мы переводим, мы ищем, мы спрашиваем у мусульман, арабов, на исламских сайтах проверяем и интересуемся вообще всем полностью исламом. Мы это так просто не оставляем. Ха. Цхьа интересный момент ю-кх. Ему уготовано, вот райское дерево Туба боху цара. То есть у них какие-то, видимо, не дошедшие до нас полностью, шайн цхьа поверье, как в буддизме, бер делча он становится птичкой, то есть воробушком, и он там на райском дереве сидит, и райские плоды клевать деш. Цхьа иштта бохург дац и, потому что он в раю-то типа вырасти дина, шен и гуриш тоже гарем заводить деш, иштта дальше дӀайоьдуш хир яц цунна жизнь, он в воробья превращается, что ли? Не-не-не, в исламе нет. В исламе он уже, он, видишь, он отвергает это и говорит, нет, а в других хадисах же сказано, что у всех будет одинаковый возраст. Да, понятно, что в исламе этого нету, но, по-видимому, у них там какие-то гуляли свои эти поверья, что типа бер делча, что на птичка хули, райское дерево. Зачем, при чём здесь райское дерево тогда? Ну, типа, он же всем там налево-направо обещает вот это дерево в раю, там, туда-сюда. Там дерево раздаёт, сады раздаёт. Птица и дерево цхьа вовшах сочетаться деш долу дела. Поэтому цхьа шек ваьллера со. Значит, другим мандатом гури эти 33 года. Там ца хилла техь, я имею в виду, какие-то даосизм, буддийские какие-то мотивы хьакхаьчча через Иран, которые сейчас пропали. Хир ю де, Тесла, хилла де церан, шайн верованеш хилла ма хилла церан. Они там что-то из этой серии проскакивают просто, вот юкъахь. Возможно. С чувством выполненного долга дӀавижар вон и тахана дена, нанна диттан, оцу Турсичу баьллан и корта хьал ца бохуш, бусалба стаги. Представь, бусалба стаг. Коьрта турси тиллан, уьш муха лелар ву нахана юккъехула, нохчашна юккъехула, шайн нохчалла тӀехьа йолла, турси чохь, жижигаш юккъехь, тӀехьен, шар хилла, ваша хилла, да, нана, ден половой, хӀун ян ден половой, хьоьца ЛГБТ, бусалба стаг гойтуш ву иштта. Мела хаймаз, йийца хӀума яцара и, да. Постараемся забыть его поскорее. Но история его не забудет. Обязательно, обязательно. Представь, знаешь, вай яц шун, уже мы, помнишь, мы говорили, но мы давно не повторяли эту аксиому. Вай информационный векехь ду, кху чу аьлла хӀума дуй иза, столетиями люди будут слышать и знать, столетиями. И голос йовзар ю шун, цунна доьзалан йовзар ду шун, царна чӀогӀа стыдно а хир ду шун, цара шайн юрахш тӀетуьссур ду шун, бу Ӏабуьйш шайн. От стыда за своего уродского папаню, дедушку, прадедушку, прапрадедушку. То есть он на целые поколения, школехь царна тӀе хаа детташ, короче, шу деда вац, иштта дела, ма олуш хаза дацахь, ма мунда яра и, короче. Цунна гири шуна цо дуьйцуш дерг бохуш. То есть ас кху чу олуш долу дош ду, иза как в старину на камне высечь олуш хилла-кх, вот и санна высекать деш санна на мозге. ХӀинца вай къамел дуьйцушехь, царна уже хезаш ду шуна. Потому что мы в своём время живём, они в своём время живут. Наши времена не пересекаются, но уже цигахь ду шуна. И через тысячи лет цигахь ду шуна. Аш кху чу вот только я высказал, с моих губ слетело слово, и его через 100, 200, 300, 500 лет вай тӀаьхьало слушают. То есть хӀинца и чу ваьлла гори, его бесчисленное количество будущих поколений чеченцев щас слышало. Осознать, знаешь, представь, и корта бац-кх цунна и даже и ца ала, что, ну, даже, что ж, мои же дети это могут слышать, что я тут говорю, и вы с вами. Ас даже оццул генахь ца эшон, уже кхана лам дожа, девза донцин голос цуьнан накъостий царна. Ас цхьа газара все равно дуй. Ас уже хьош ио, сразу девза дон кхечарна голос юьйцун. YouTube чохь ма вер юьйцу. Аль-вала валь-бара бохуш ник а йолуш. Маршалла хила шуна. И до Минкаил бохуш, весцунцун адресах тера дара-кх, цхьа рыжий борода волуш ву-кх и. Постоянно Ӏедална луьйш хилла. А, за солнечный гуцера. Ну, прекрасно, а мнение было. Суна ца цомгуш вац, ца Минкаил постоянно луьйш хилла, цуьнан аз дара-кх и, стопудово. Ванди тилур сан пхоттар ду бохуш ву со, туьйш ву со, а вот Абу Джафар вален мел вар, цуьнан царна лалуш ву я. О. Вот луна не догоняет солнце, с момента затмение хӀунда кху лун ца хаттар ахтиг. Почему тогда вообще бывает затмение? Да, ну, цига цхьа а церан ду моьттуш ма вац со церан. Затмение. Наверное, он не застал его или как-то пропустил. наверное, его эту иудейскую доктрину, вот эта плоскость Земли, там, Вселенной, не входило это. Всё рушило, да? Да, возможно. Элементарно детские мультики, там, Лунтик, вот это чё, да, типа, затмение, къамел деш. Но печать всех пророков, И сон сецву, я вообще сецву. Сецву, сецву. Сецву, ца хезар. Инквизитор. Къаьсташ ма вац цу дуьйцуш дерг. А как ислам затмение объясняет, интересно? На плоской земле ялур ма яц. Мне кажется, что Инквизитор. Я думаю, там нету тесла этого объяснения вообще. Но можем щас загуглить. Есть ли объяснение? Мне кажется, у меня интуиция подсказывает, что её там не будет. Рек парти бусулба дин дуьхьал юй? Парти хӀун ю? Вообще хӀара чат. Ага. Чат чохь хьо санна иштта нах бу-кх чу бой. Бусулба дин ша ма-дарра хьадуьйцуш чат ю-кх яра. Хьадийш. Islam Today ru боху хӀокхахь. Так. Что говорит ислам о солнечных и лунных затмениях? Раньше солнечные затмения считались зловещим знаком. Ныне наука объясняет это просто тем, что одно небесное тело заслоняет свет от другого небесного тела. Многие люди с интересом наблюдают их, собираясь как для развлечения на больших открытых пространствах. Однако в исламе затмениям уделяется особое внимание. Пророк Мухаммад относился к затмениям настороженно и с опасением. И когда они случались, то совершал специальную молитву и призывал мусульман просить у Аллаха защиты всякого зла и опасности. Кхетий, Тесла, он не знал, что это, и объяснение не находил. Кхерош ма хилла. И просто молился, короче, кхетий? Да, на плоской земле затмение хуьлийла ма дац, это чудо, это просто вмешательство Аллаха должно быть прямое. Бакъ хуьлийла дац. Согласно священной книге мусульман, затмение случится и в судный день, когда все люди будут призваны к ответу за свои деяния, которых Аллах им сам и записал. Он спрашивает, когда же наступит день воскресения, когда взор будет ошеломлен, луна затмится, а солнце и луна сойдутся. В тот день человек скажет, куда бежать? О нет, не будет убежища. В тот день возвращение будет к твоему Господу. Тут вообще затмения нету нигде. Луна затмится, это типа, луна вообще, короче, уйдет в небытие, ее не будет. Луна и солнце, а солнце и луна сойдутся, вообще непонятно, если луна затмится, следующий, а солнце и луна сойдутся, там две луны, наверное. В общем, сойдутся они, и нет убежища. Типа это, поэтому затмения, которые случаются в этой жизни, нам дальше объясняют, должны напоминать нам о судном дне, который обязательно настанет. Они должны вызывать страх в сердце человека, побуждать его изменить свое легкомысленное отношение к жизни и помочь ему преодолеть греховные побуждения души, которые он постоянно испытывает. Во время затмения следует поклоняться Аллаху и поминать Его, взывая к Его милосердию. К сожалению, люди нечувствительны к тем знамениям, которые Аллах ниспосылает нам. Он предпочитает... Ага, вот, сообщается, что Абу Муса сказал: Когда произошло солнечное затмение, пророк сказал, в страхе встал, точнее, пророк в страхе встал со своего места, опасаясь, что час настал этот. И пришёл в мечеть и стал молиться. Я никогда прежде не видел, чтобы он стоял и склонялся в поясных и земных поклонах так долго. А потом он сказал: «Ни смерть, ни жизнь никого из людей не может служить причиной этих знамений, посылаемых Аллахом». То есть он это, типа, сказал какое-то знамение. Там молния ударила, а это Тор бьёт там, Зевс ударяет там по небосводу, там искры там, ураган, а это Посейдон разгневался, затмение, а это солнце. Природное явление, животное, да? Да, да, да. Как папуаш пацан, берзан ичдиелш. Иш сан ише. Уюцавукши, молниши, умш. Вай цхьа неандерталец болу заманчохь, пещери чохь цхьа кхоьруш Ӏазам я, и юккъ, короче. Короче, вуй ца хиъна цунна, цундела ламашта дӀагӀоьттина кхераделла зуда, короче, оцу ламашта дӀа ца долуш. Литта-литта юха. Знамение юй. Ни смерть, ни жизнь никого из людей не может служить причиной этих знамений, посылаемых Аллахом. Но ими Аллах внушает страх. Аллах внушает страх только тебе, дорогой Мухаммед. Знамением можно напугать только такого труса, как ты, который при Ухуде, когда лежал с выбитыми двумя зубами, и когда Абу Суфьян крикнул, назвав твоё имя: «Ты живой? Есть ли среди вас Мухаммед?» Ты побоялся и сказал: «Не говорите ему, не отвечайте ему». Вот только такого труса можно напугать. Вот Аллах может такого труса, как ты, затмением напугать. Своим рабам, типа, солнце не догонит луну, там, но это, типа, исключение из судного дня, что-то непонятное. Опа, солнце догнало луну, чёрт возьми, это что такое? А, это знамение Аллаха из судного дня, короче, он нас просто устрашает этим. Всё, успокоились. А поэтому, когда вы увидите что-нибудь подобное, начинайте поминать его, взывать к нему с мольбами и просить его о прощении. Сахих аль-Бухари, 1059. Ага. У меня вопрос. В Коране упоминаются явления, связанные с небесными телами, которые будут означать начало судного дня. Когда солнце будет свёрнуто, когда упадут звёзды, когда горы будут сдвинуты с мест, когда тела небесные осыплются, когда погаснут звёзды, в день воскресения солнце и луна будут свёрнуты. Типа, как мы говорили, небесный свод, на нём как вот плоское солнце и луна, и их свернут вот так. И небо также, купол, который как фульки, женская грудь, театральную декорацию, да, Аймеш? Да, да, да. Как театральный фулька. Как ковром, да, фульк. Да, фулькан. Фульк. Грудь. Да, да, задница, ягодицы, фульк. Купол. Вот что говорит о знамении. Короче, ничего не говорит. Испугался, как обычно. Цхьа хаттар дан гӀерташ вара цига. Вори, мила вори? Мурка, Мурка. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Вассалату, вассалату, салат, оливье, винегрет, Цезарь, а во мне. Антитеррор, хьо вуй нарт формат. Хозяин, тебя не посещали такие мысли, что ты шиз? Да, да, посещали. Постоянно посещают. Реально, а хозяин к психиатру или к психологу пойти не думал? Да, да, думал, я хожу каждый день. Джин излечь, такой психиатр. Джин извлекать. Подождите, это бесполезный разговор с ним. Наверное. Да, я нормальный человек, я сам понимаю, если бы я был бы нормальным человеком, я этот бред не читал бы. Вот этот ислам, вот эту херню часами, 5-6 часов. Ты сам подумай, если бы я был нормальным человеком, я сидел бы и читал бы эту хрень 7-6 часов. Конечно, не читал бы. Я понимаю, что я больной человек. Спасибо за совет, за беспокойство. Книга жалоб и советов ему, пожалуйста, выдайте. Ислам сделал его больным. Не выключайте его, он интересный. Аьтту белахь цхьаъ валаве, жинаш делла цунна чу, жинаш арадаха цхьаъ валаве, аьтту белахь. Гитара локхуш дерг ма даккхийша цунна. Ислам динан реза дац шу. Так, шайниг дийцал. 25-й. Хьайчун противоречиш лахвалар йо? А? Хьайди противоречиш лахвалар йо? Цхьа хӀума цхьа тӀетовжа ца дезаш, шу цхьа хӀума хила ца дезаш. Допустим, сан дин ду противоречиш, недостаткаш, допустим. Слушай, допустим, сан дин ду недостаткаш, противоречиш йолуш. Так, сан дин чохь йолу недостаткаш, противоречиш, хьан дин чохь йолу недостаткаш, противоречиш нейтрализовать йо. Не, и дац ас хьоьга бохург. Шу ма ю, шу цхьа шу да кхаьрда хӀума ма дуй боху, шу кхаьрда. Дин дац цунна цхьа нийсо лоьхуш дац, шу цхьа нийсо хила ца еза, цхьа хӀума. ХӀара хьоьгара, хӀара иштта ду, хӀара нийса ду аьлла, цхьа бух болуш, цхьа хӀума дало ца дезара. Связи ца ваьлла, хӀун де вай? Хаймаш, объясни ему. Сами не выходили на связь, к сожалению. Хаттар долуьйту аша? Ваха хаттар ма халлуш да, цу сахьт ханна микрофон хьалатина. Валла, аса кхочуш ма яц шу. Валла, та хаттар луха, эра хан ца ю. Ничего не добавляется, ничего не убавляется. Аьлла къамел дира метта Муса, да, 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 да. Адам тишима да, да, да. Хьажла. Та. Дала ша бо. Галвалачуг ша, галвалачуг нисвалуш ша бо. Давай, Адам, хӀара цӀа вогӀуш ву. ХӀара цӀа вогӀуш ву, цӀа вогӀучарна дуьйцур ду. Ӏадийца, Иван. Галвалачуг ша галваккхар ву, нисвалачуг ша нисвийр ву аьлла. Боху Дала ша. Боху. Ас пока доьшуш ца боху, ша уже галвала, нисвала ша дерг яздина ду боху. А, собар де ца. Яздина хилар одно, а нийса трактовать деш, нийса толковать деш ма дац. Ас цхьа хӀума толковать деш дац, трактовать деш дац, ша ма-дарра дӀадоьшуш ду. Ша ма-дарра дӀадоьшуш, яздинарг кхечу Ӏеламнаха хӀун боху, тӀаккха разъяснить дила, более развернуто. Иза кхаьчна боху иза. Иза ца боху. А хӀун боху цара? Хьан алан тӀа, хьан гайтан цхьа Ӏелам кхеча а ву бохуш. Хьо хьадийша тӀера а ваьлла. Сахьих. Кхидерг дуьйцуш цхьаъ гайта, хьан гайта Ӏелам стаг хьадийша тӀе а ца товш, шегара цхьа паллуьйтуш волу. Мила ву цӀе яьккхина цунна, вай цхьаьна йовза цунна. Хьуна хаьа ма хаьа, ас хӀун боху хаьа, ас цхьа. ХӀара хӀун ю хӀара? Макалов ю моьтту, короче, атакаш еш. ХӀинца дрон туьйхи моьтту суна. Эш вуй? Дрон, хӀа. Сеца ма ца сеца, ца сеца? Диг ю просто выбить йира хӀара цхьа, муха йира-м ца хаьа суна, со а кхоьсар кху чуьра. ХӀа. ХӀа, хӀара котамаш хир ю хӀокху шайн болх беш. Макаловский. 2661. Посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Поистине, мальчик, которого убил Хизр», то вы помните, да, во времена Мусы, там один чувак, в Коране есть история, там последовал за ним, чтобы научиться, и тот там убил мальчика, там сделал дыру в корабле, там ещё что-то, скалу, в общем, стену обвалил. И когда вот этот парень спрашивал это Хизара, этого чувака: «Ты убил ребёнка, почему ты это сделал?» Тот это объяснил. Этот ребёнок повзрослел бы и очень жестоко тиранил бы своих родителей, поэтому я убил ребёнка. И Аллах говорит в этом великая мудрость, типа, Аллах объясняет нам великую мудрость этих событий, типа, уничтожить в утробе, помните? Мы будем террористов уничтожать в зародыше. Короче, просто аборт можно хуярить. Валлахьи, адамийн мотт дийца хьан бай гӀола. Мурка. Был, поистине, мальчик, которого убил Хизир, был запечатан как неверный. И если бы он жил, то он привёл бы своих родителей к тирании и неверию. Конец сказки. Следующий хьадис, 2662. Так, сейчас на экран вывожу, забыл. Извиняюсь. От Айши бин Тальхи, матери верующих, которая сказала: «Умер младенец, и я сказала: счастье ему, он как птица из птиц рая». Посланник Аллаха сказал на это: «Разве ты не знаешь, что Аллах создал рай и создал огонь, и создал для него обитателей, и создал обитателей как для рая, так и для ада?» Следующий. От Айши. Посланник Аллаха, мир ему и благословение, позвали на похороны младенца из ансаров. И я сказала: «О посланник, счастье этому мальчику! Счастье этому мальчику!» Вот. Моей дедош. О посланник Аллаха, счастье этому мальчику! Он как птица из птиц рая, которая не делала зла, и зло не застало его. На это посланник Аллаха сказал: «Может быть и по-другому, о Айша, поистине Аллах создал для рая обитателей, сотворил их для него, когда они были в чревах своих отцов, и сотворил для огня обитателей, сотворил их для него, когда они были в чревах своих отцов». Конец сказки. У кого-нибудь остались вопросы? Кто-нибудь может показать, предъявить, что в исламе есть выбор, свобода воли? Кто-нибудь? Есть мусульмане, желающие стать кефирами? Из золотой коллекции. Муьлхарг ду хьадийцал? Сунан Аби Дауд, 3176. Передаётся от Убады ибн Самита, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха стоял на похоронах, пока покойного не укладывали в нишу. Мимо прошёл учёный иудей и сказал: «Мы поступаем так». Тогда пророк сел и сказал: «Сядьте, поступайте наперекор им». Шейх Аль-Альбани, хороший хадис, хасан. Хьасан мегаш дац вайн, сахьихь деза. Сахьихь ду, именно, и про еврея момент, а я, ну, цул лехахь, сахьихь ду. Маршо, маршо. Маршо. Цхьа хаттар далийтийша соьца, оцу пхьарматиг дӀавоьдуш. Валла, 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 то. Оха чохь иза, муха яздина, дага ца вогӀу суна, и кӀант вистхилар кху, айхьа цунна тӀера хеча ваккхар ю бохуш, къамел дира ахь юха. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. И хеча ахь айхьа йоккхур йолуш юй цунна тӀера тӀаккха? Ас айса йоккхур йолуш ю кхин. Ахь айхьа йоккхур йолуш юй? ТӀе нисвала, тӀе нисвала оьшуш дац иза, со нислур ву цунна тӀе шен фамили, цӀе цо аьлча. И боху аса, цо шен данаш ала, хьо цунна тӀе нислур волуш ву боху ахь? Ву де, ву де, ас айса лично цунна тӀера хеча йоккхур ю. И Нохчийчохь хила а? Башхалла яц, миччахь вала а. Всё, мегаш ду, кхетта. Террор, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалям. Вот была тема, хадис был про мальчика, вот, которого убил, да, там, Хидр, да, это был Хизр, да, с Мусой. Вот есть там такой момент вот в этом аяте. Это аят, он, я вот Крачковского приведу щас момент такой. Он говорит, говорится, что касается мальчика, то родители его были верующими, и мы боялись, что он обречёт их переносить непокорность и неверие. И мы боялись, это вот, если кто есть там знаток арабского языка, вот я, ну, смотрел по словарям, смотрел вот по разным словарям, да, и вот это «мы боялись», это он имеет в виду, они мне говорят, вот это человек, который, говорит, типа, он обладатель был знания, обладатель знания, и он про себя говорит. Но если вот кто знает арабский язык, пусть он объяснит слово «и мы боялись». Это кто боялся? Это Аллах боялся, это люди боялись, или это какая-то группа боялась? Кто боялся, что этот человек, который ещё там не вырос, да, грубо говоря, не стал взрослым человеком, и какой страх может... Ну, я смотрел эти слова, вот это слово «мы боялись», он везде в словарях «мы опасались», «мы боялись». Ну, везде говорится слово как бы «испытывать страх». То есть кто испытывает этот страх? Есть кто-нибудь, кто в эфире, кто может объяснить слово вот это «мы боялись»? Кто боялся? Вы вообще, раз ты рассматривал этот аят, ты внимательно смотрел его, о чём он говорит? И учитывая ещё факт, что никто не может знать будущего, кроме Аллаха, есть аят. Да, они, да, да. Они, в принципе, не могут ничего бояться или какие-то будущие предсказания делать по поводу судьбы этого мальчика. Ну, получается, мы боялись, это имеется в виду. Боялся, кто боялся? Кто, про кого это? Да предписал. Аллах боялся этого. Не-не, Аллах там не может быть бояться, он же всё предписал. Как что? Есть? Нет никого, кто арабский знает, кто может на это ответить? Вот это, там, на арабском прочитать, перевести это слово и вот объяснить вот этот момент. Есть кто-нибудь? Надо это этому Абу Джафар вари, Джафар вари. Абу Джафар. Задать. Обязательно сделаем так. Надо ему отправить этот вопрос от телезрителей на миллион долларов. Кто боялся? Абу Джафар, ассоциация, хьанца хешан, мы же метр про Аладдина и дядя Джафар его. Да, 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 сразу и договор. Как это? Бог шельму метит, олух. Абу Джафар, цхьа а сура, аят признавать деш ма вац. Он как кот Шрёдингера, да, одновременно и признаёт, и не признаёт, короче. У него свой ислам. Да, да, вот этот в ящике наблюдатель. Зависит от наблюдателя. Кот или мёртв, или жив, или одновременно в обоих состояниях находится, квантовый. Да, вот, да, да. В одной вселенной кафир и в другой вселенной бусурманин. Что он там в унитаз сказал, он сливает? Какой-то из этих, кого он в унитаз сливает, он говорил? Кулиева и Абу Аделя. Кулиева, Кулиева. Да, да, когда начал антитеррор приводить, он говорит: «Не-не, ты не приводи, я этого Эльмира Кулиева в унитаз смывал просто». И Абу Аделя тоже, короче, он ещё и закинул. Кулиев в курсе вообще, интересно? Слили баха. И Эльмира, короче, и заодно ещё, когда он Абу Аделя начал приводить антитеррор, он решил сразу, и давай и того тоже в унитаз. Обоих, короче, решил смыть. Важа леча бохуш верг вецара. Уьш примерно уже кхуза вай тобанна хьакхета безаш нах бу, уьш цхьа а шаьш реза верг реза волуш, доцург доцуш, иштта, короче, цара кегош берг вообще кӀур бу. Ӏарбошна дӀахаьхьа цара, суд де дӀалур бу уьш дуй. Антитеррор. Да, слушаю. Ты этот хадис поднимал, тему про ангела смерти, который пришёл к Мусе, он его там, глаз ему выбил. Нет, нет ещё. Нет, не дошёл ты ещё до этого? Не, не, не. Марвел комикс моё. Ангел смерти. Вот этот есть, Мухаммад ибн Салих аль-Усаймин. Вот, он говорит, что ангел смерти, ну, он приводит хадис, я точно не знаю, кого, Бухари, Муслима или кого, чей это хадис, но приводится он, это серьёзно, на полном серьёзе он говорит, что он пришёл к ангелу смерти в обличии человека, пришёл к Мусе, чтобы его душу забрать. Тот воспротивился и ударил его и выбил ему глаз. Вот. Потом тот вернулся: «Ты меня послал к рабу, который там не хочет умирать», туда-сюда, короче. И вот так одним словом, тот Аллах вернул ангелу глаз и сказал: «Вернись к нему и скажи, чтобы он положил руку на спину быка, ему будет представлено столько лет, сколько волосинок на спине этого быка». И вот всё в этом. И вот раньше, давно ещё это было, там, не знаю, конец 90-х, наверное, когда я спросил одного, я говорю: «Это что вообще?» Я говорю: «Вот это вот, ударил, выбил глаз». На полном серьёзе вот они сели, в кругу сидели, так называемые алимы, да, вот эти. И говорили, что это вот так, так, прям ещё с таким серьёзным видом, с такими серьёзными лицами. Типа, это вот так-то, вот, типа, мол, ты сомневаешься в этом, ну, и так далее. Эта тема интересная. Вот. Такое много этого бреда, честно. Фалькон, Фалькон, хочешь вопрос на засыпку? Давай. Кто всё это снимал на камеру и потом рассказывал? Маршалла ду массаьрга. Свидетель хилла ма веза, который всё это с камерой, не знаю, или с телефоном сопровождал этого ангела, чтоб все эти вещи записывать, потом сообщить их как-то этому хадисоплёту. Вот это загадка страшная. Марша войла хьо. Тесла, Дела дӀа, камера тӀаьхьа ю, цхьа хӀума аьлла ма вац хьо. Аслан, хьуна вопрос на засыпку. Ага. Камера упоминать деш, но и история хьан муха кхаьчча вайга? Кхеш санна кхаьчча, ас цхьа хаттар ло, а хьал динчу къамелан. Добрый, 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 и просто кхаьчча аьлла, тӀехьа локху веш вац. Собар дела, Габраил, Малик, собар дела, собар. Дика ду, добрый день. ЛадугӀа. Му оцу ша Джабраило цхьанний дӀайийцинай историю саган, адаман. Иштта шена бӀаьрг баьккхинера цо, потом цо Дала волчу вахара. Цхьа способ хила еза и хьакхача вайна. ХӀинца Мухьаммад-пайхамар муха хьакха историю, цунна дониг дайтина, цо цхьа Джабраил малик цунна хьадийцина, хӀокхо нахана дальше дӀакхийтина. То есть, как видишь, способ должен быть, чтобы эта история попала к людям через кого-то. Если этот человек разговаривает с ангелами, Джабраилом, то он автоматически пророк. То есть у нас есть какой-то нелегальный пророк, который от этого ангела Джабраила услышал эту историю и передал. Кхеташ вуй ас боху, хӀун проблема цигахь? Тесла, цул проблема кхин цхьаъ ю цигахь. Динехь, бусалба динехь, ангел, он не может ослушаться приказа Всевышнего. Цунна цхьа а мнение яц, цунна хӀумма а дац, он чисто исполняет приказы. ТӀаккха представь де, Дела вуй, ницкъ буй, и ницкъ керахь болу Дела вуй, ша долу хӀума керахь долуш волу Дела ву, и малик догӀийта-кх оцу Мусай са эца олий. Цо делла приказ ду цунна. Он не может его ослушаться, цунна са а ца оьцуш, юхадан йиш йолуш дац и, Дала ша хьааьлла ду и. Маликаш, адамаший, джинаший ша Ӏибадат дан кхоьллина ду шена, а маликаш шен приказаш исполнять деш ду аьлла. ТӀаккха как оцу Мусас айкидо йина, каратэ йина, цунна бӀаьрг баьккхина, Делан амар доха а дина, Делан амар кхочуш ца деш, юхадеана и малик? И муха хуьлу вообще? На это я могу тебе техническим языком сказать, что, возможно, у этого андроида, робота, ангела Джабраила была встроена система самосохранения. В случае нанесения повреждения он должен отправиться на сервис к Аллаху обратно. А вот кто всё это... Возможность, Тесла, там как раз таки и говорят, что нет у него никаких других этих, короче, движений, кроме как исполнить приказ своего Господа. Кхин хӀума далуш дац и, короче. И да правильно ду и. Согласен, но меня больше всё-таки оператор, который всё время выживает, интересует. И истории вайн муха хиъна, кто там этот третий за кадром или с камерой на дроне летает, над всем этим снимает, потом нам сообщает. Ахти цхьаъ хатта гӀерташ вара кхо, марша вогӀийла, хатта, хаттар де. Соьлуш ву. Тесла, хьоьга ду хаттар. ХӀокхул хьалха ахь цхьа къамел, хӀокхул хьалха аьлча нийса дац, цхьана эфир тӀехь гина ву со, ахь къамел деш хезна ву. Африкехьа ежегодно боху ахь 200 тысяч стага бусалба дин чуьра араволуш ву аьлла цхьа къамел дина. Африкехь. Собар де, собар де, собар де, ас ца дина и статистика интернет чу. Вот, вот, по статистике, цара статистика вахьарна 200 тысяч стаг араволуш ву аьлла. Цу ицу моментехь, оцу на пике своей формы, оцу хенахь, даим юьйцу статистика юхьа. Статистику хӀара боху, статистику важа боху, хьажал. Африкехь хуьлуьйтура вай и 200 тысяч арабовлуш. Кхечу пачхьалкхашкахь по 200 тысяч хуьлуьйтура. ТӀаккха бусалба. Ма хилийта кхечу пачхьалкхашкахь. Только Африка огромный континент, в котором живёт там, не знаю, миллиард человек. Вопрос луш примерно баладмаца. Кхечу пачхьалкхашкахь. Ас ца аьлла, кхечу пачхьалкхашкахь. Аьлла ца боху, ас хӀинца дальше уже. Дальше уже. Хаттар ду хӀинца. Примерно лоцу вай кхечу пачхьалкхашкахь по 200 тысяч хилийта бусалба дин чуьра арабовлуш. ТӀаккха хӀокху дин дуьненахь бусалба дин чу бохуш мел нах бу? ХӀума боху статистико? Хьо санна верг кхин 10 хьуна тӀе а тоьхна, кхин 10. Боху, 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 ца боху, амма ца боху. Массо бусалба гуллина ма ю и статистика, и санна. Собар де, собар, го. Хаттар дайта олий, жоп ца долуьйтахьара хаттар, хьо хаттар луш вац хьо, хьайн болтать дан гӀерташ ву. Хаттар деллий? Будь добр, хьайн бат дӀа а саций, жоьпе ладогӀа. Да, да, хӀинца хьан хаттарна ас жоп ло. Вот даже Африкехь 200 тысяч, например, бусалба дин чуьра араваьлча, и ерриг население хӀора шарахь, например, 200 тысяч бусалба дин аьлча араволуш хилча, прирост населения несколько миллионов. То есть хьуна гуш ду-кх, что бусалба нах увеличиться дийр ду-кх, даже год 200 тысяч араволуш хилча, это будет всего лишь часть. То есть если бусалба нах было, например, 100 миллионов, то через год их будет 105 миллионов минус 200 тысяч. То есть наоборот, количество исламского населения будет расти. То есть доккха цифра дац и 200 тысяч. Хьуна, видимо, хьан и доккха хетта, доккха, короче, в рамках континента африканского, где, наверное, 500, 600, я не знаю, сколько миллионов там живёт, под миллиард адам хир ду-кх цига Ӏаш, если не больше миллиарда. То есть царна цхьа статистика кхин башха йоккха хӀума яц цкъа, короче. Хотя и кажется, что, о, 200 тысяч дукха адам ма дуй, аьлла иштта. Иштта хаьий в год Тесла, подождите, собар делаш. Собар делаш. Давайте я покажу теперь исламских алимов, учёных, что они говорят по статистике. Давайте посмотрим. Интересно вам? Да, давай, просвещай его. Ясно, хьадийца, Арма. Так, сейчас, секунду. Так, как замутить теперь, чтобы вам показать тоже? Ага, сейчас. Понял. Опа, вот так. Ага. 24% исламской молодёжи уходит из ислама. Опросы, проведённые в исламском мире, говорят, что до 5% мусульман в самых консервативных исламских странах мира скрытые атеисты. Исследования показывают, что более 100 тысяч мусульман уходят из ислама каждый год. Наша молодёжь полна сомнений, и никто не отвечает на их вопросы. Мы говорим о том, например, какие носки носить. Надо носить только носки из кожи. Какая разница, что ты носишь кожаные носки, мужик? Твой ребёнок скоро уйдёт из ислама, а ты говоришь о кожаных носках. Если мы не предпримем конструктивные шаги, чтобы справиться с этим, это станет лавиной, цунами. Аминь. Нас, оказывается, 24% цунами звать. Исламской молодёжи уходит из ислама. Опросы, проведённые в исламском мире, говорят, что до 5% мусульман в самых консервативных исламских странах мира скрытые атеисты. Исследования показывают, что более 100 тысяч мусульман уходят из ислама каждый год. Наша молодёжь полна сомнений, и никто не отвечает на их вопросы. Мы говорим о том, например, какие носки носить. Надо носить только носки из кожи. Какая разница, что ты носишь кожаные носки, мужик? Твой ребёнок скоро уйдёт из ислама, а ты говоришь о кожаных носках. И если мы не предпримем конструктивные шаги, чтобы справиться с этим, это станет лавиной, цунами. Хаммер, хьалатве. Пусть своё мнение выскажет. Также есть отдельный, где Рашид Мишари и Хиджаб вот этот, они вместе в подкасте сидят и подробно рассказывают про эту статистику, про то, как ислам скоро исчезнет в Европе. Также есть с Осетлинского целая хутба. Он приводит историю одного мусульманина, который в третьем поколении, и он не мусульманин, он христианин, его родственники уже не мусульмане и так далее. Надо переезжать даже в Мавританию, скорее уезжать из Европы. Вот что мы сами, мы ничего не говорим, это говорят сами мусульмане. Как бы. Вот что говорит Да можно, Саудич буй, церан молодёжь ю-кх, дуьхьал цо и цхьа плакат, «Я вышел из ислама», язйо английский маттахь, шен юьхь дӀа а къевлуш. И ты с утра до вечера будешь вот эти в разных инстаграмах, фейсбуках, эти их фотки, просто такие уж огромное количество, юкъ цига сотнями тысяч. Именно вот таких. Хьаэлира-кх цу тӀе кхин хӀун ала дезаш ду, скрыто берш, уьш считать беш ма бац уже. Да, 5% от 100 миллионов, Египет возьми, 5% это 5 миллионов. Хьалатве. Мича собар да. Хаттар деллера, наш многоуважаемый гость, я надеюсь, я ответил. Жоп мича делла ахь, суна видео латийна, бусалба дин чуьра нах арабовлуш хилар. Ас хьоьга статистика элира, бусалба дин чу бохуш болу, хӀокху дин дуьненахь аьлла. И раз Теслас. А мича, хьагайта, хьажи вай шицун. Хьажи а боху цхьа нах бу чу бохуш, суна гина бац чу бохуш нах. Наггахь цхьацца наркомани, собар де. Наггахь цхьацца наркомани, цхьа татуированный, цхьа вообще панкаши, цхьа дебилаш яц, или боксерш полный отбитый, мозгиш цхьа. Цхьа шиъ-кхоъ наггахь цхьана 10 шарахь го суна, хьо ву-кх цхьа нах бу бохуш, дин чу бохуш. Хьагайта, мича ю статистика, хьовса вай. Ас хьоьга юха а боху, хьоьххий, соьххий, бусалба нах дин чу бохуш болу статистика хьулйина ю, и хьуний, суний хоуьйтур йолуш яц хӀокху дин дуьненахь. Вот, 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 Ё-моё. ТӀаккха шадерг хьулдина ду-кх, тӀаккха вай къамел хӀунда до? Шадерг, ой, шу ма ду хӀокху шен статистика йовза аьлла, охьаховшийна, и дин чуьра арабовлуш бийца аша, тӀаккха ас суна йо статистика, ас дӀайийца кхо статистика. Хьан бусалба нехан свидетельстваш яьлли? Ясен пен, бусалба дин чуьра арабовлуш цхьа нах хир бу, это неизбежно. Ткъа цу чу бохуш суна гина мац, цхьа, суна ма гина, хӀокху суна ма гина, керста нахана, керста мила ву вайза, мила вайза? Цхьа инзаре концерт ма гойту валуш вега. Наш русский брат принял ислам. Олий дерриг дуьнен тӀехь дӀасакхуьйсуш, собар де, Дела собар де. О, дерриг дуьнен тӀехь дӀасакхуьйсуш, цхьа стаг ислам дин тӀеэцча, эцу шарахь цхьаъ, шиъ, кхоъ, цхьа наркоман хуьлий, цхьа татуированный, цхьа пирсинг шина ша йолу, цхьа отбитый мозгами наркоманаш, цхьа шина-кхаа наркоман. Наркоманаш, да? А, буьйцаш хьо. Тайсон, шмайсон, там, иштта. Собар де, иштта. Ас хьоьга юха а боху, со хӀокху нахана, хӀокху керста пачхьалкхехь, керста нахана юкъахь, суна сайн окруженехь гуш ма буй уьш, бусалба дин тӀе а эцна. Хьуна и статистика дай вай. Хьо боксерш. Кхетос, хьуна гуш бу. Вай. ГӀазкхи зудбеш дийца цо. ГӀазкхи зудбеш дуй, которые ради ГӀазкхи зудбеш. Причём тут зудбеш? Ихила дийшдерг. Давай, хьуна гинарг, статистика. Бобал да полностью. Закрытая. Хьуна гинарг ма де, статистика, яма ю, хӀума йолуш яц. Хеш вац ши, сорна собар де, Аббак. Хези? Дика ду статистика, вай хуур яц, дальше дӀагӀойнаш, и тисса а ца луш. Ну, дика ду хуур яц статистика, дальше что? Суна хаьа статистика, шен кхо наркомано тӀе оьцу хӀора шарахь, ас тоьшалла до. Потом и дин, да, актёрс и дагадоуьйту. Тахана дин дац, хӀулларчо вообще цхьаццул видео тӀехь пайхамар хилла вац, алейхиссалату вассалам. ХӀумаш дуьйцу, хӀара дин ма дерш ма дуй, йой. ХӀара дин бусал дин ма луш, цунна къамел ца дойту шуна аш. Набахти вистхилахь. Дин дац, дин бакъ дац, нийса дин дац бохуш, шу сан берш шорта бу, аш шу дичи хӀара дин шорлуш хилар, дин дерш хилар. Во, хӀинца цхьа хилла вац ма ба, 1400 шарахь со цхьаъ бен ваьлла вац ма ба. Хьо хӀинца самый умный ву-кх бохуш. Это комментарий язйо-кх суна, эзарнашка. Нийса ма дац и, дац и? Ца кхийтара со, хаттар ю ма. Это суна комментарийшка яздо-кх, ахь боху хӀинца хьо сан берш хилла бу, шу сан берш дукха буй, там, туда-сюда. Да, а суна комментарийшка язйо бусалба нах. О, хӀинца цунах цхьаммо дийцан долуш доху, 1400 лет, хьо цхьаъ умный ву-кх хӀинца вуй олий. Цкъа гина вацара шена. Хьоьлла чӀогӀанаш хӀокху дин дуьхьал бойлург боху. Уьш шех хилла, хьоьлла гӀийланаш хилла, шуьш поголовно шуна тӀе даьлла дин хьадогӀуш ду кхин, дӀагӀур долуш ду кхин, аша сацор долуш ма дац. НагӀас ду де, вай битванаш цхьаммо йитта ма еза нагӀас, ничего себе. Ши чекх долуш ма дац, и хӀума. Шаьш пайхамарш ду бохуш хилла вайна, уьш чекх ца даьлла. Умный ваьлла, нагӀас лахийта, суна битван хьаюттар ю, сан бух хьакегийна. Ца пайда боцуш ца дохуш дуй къамел? Пайда боцуш дац, и нагӀас пещери чохь Ӏаш болу нах безаш бу, бусалба дин хир ду дера. Пещери чохь Ӏаш нах мел. Ва и муха далахь, аш нийса дац бохуш долу, ахь лично цхьа муха далахь. Вай нийса дуй дац, обезьянан ахь хӀун доказывать дийр ду? Цунна цхьа нийса дац, харц дац. Где он родился? Где он родился, там, хӀинца волон со тесла цхьана секунде. Где он родился, в пещере, его вырастили мусульманином, он и до конца будет, это шен виран тӀе а лелхаш, я вира а эцна, я цхьа газа а эцна, эцна. ГӀамаш юкъахь лелар ву-кх иза бусалба вечно. Валлахи, обезьяна ахь хӀун дийр ду? И против недоразумение, ницкъ тахь шуьга набахти собарнехь, окху дуьнен чохь, окху дуьнен чохь цхьа паччалха, цхьа Ӏам хир ю, наверное, Китай олуш. Но в основном кхузахь йолу я западный паччалхаш, я церан политикаша бусулба дин дӀадаккха гӀерташ бац-кх. То есть против ислама болх беш нету политиков, кроме там редкого исключения, там и Вилдерсы, иштта, такой, которых маргиналами считают. Бусулба дин чӀогӀа удобный инструмент ю нах управлять бен. То есть цара и Германехь болу и молнаш буй, например, они специальные, и вон те куратор, вон, который их собирает, и они проходят такую, скажем так, своеобразную аттестацию, то есть хӀун дийца деза шуна, шу буй стадо баранаш ю, царна хӀун дийца деза, хӀун ала деза, как бы шу агрессивные и позываш агрессивные, радикальный ислам, понижать де. То есть ислам по полной программе — это инструмент контроля политикашна. Бен Салманнин, Ираннин, иранский молнашна, тому же Западу даже этот ислам, им удобнее цхьа пастух ваийтина, чтобы и контроль хилийта оцу стадан лелаве. То есть окху дуьнен чохь ислам дӀадаккха гӀерташ цхьа вац, чтобы ты говорил, чтобы, о, говорю, что ислам дӀадаккха. Если ты это можешь по примеру, я показать могу, коммунистический Китай, цара раз, в 2 секунды дӀадаьккхина ислам шайгара, шаьш болча. То есть они этих уйгуров собрали, рассовали их по лагерям, и яц маьждигашкахь, общественный туалет, цхьа маьждиг хила меттиг яра шайн, уггар древний маьждиг хила меттиг ю. Цара къакъа дӀакъевлина. То есть своим решением своих властей, шайн болу ницкъ буй, вот эти сильные мира сего, если бы они захотели, они бы мгновенно это всё прикрыли. Очень быстро. Цхьа проблема. Коммунисташа а дина сразу шайн. И потом дӀахецна цара, потому что они позже поняли, что инструмент контроля ю чӀогӀа дика. Зачем его убирать? Яц. Иштта цундела цхьа а кху дуьнен чохь ислам дӀадаккха гӀерташ лелаш вац. Какой-то ницкъ буй, я имею в виду, политический. ТӀаккха и оццул а коммунистча а дина бу, а коммунистча режим дӀахӀоттучу хенахь бусалба нах шайн дин лелош бу къайлах-къулах. ТӀаккха и оццул атта инструмент хилча, и лела хӀунда деш ю дуьхьало? ДӀа хӀунда, хец дӀа хӀунда ца до тӀаккха? Кхин а побольше, хотя бы ещё 1 миллиард мусульман. Ахьмад-Хьаьжа, собар де цкъа, собар де. Ахьмад-Хьаьжа мичахь дешна ву? Ахь хӀун дӀадоккхуш ду коммунисто бах? Ахьмад-Хьаьжа исламский университет мичахь яьккхина хаьий хьуна Советский Союзехь? Хаьий хьуна? Ца хаьа ма боху ас, ца хаьа. Бухарехь яьккхина Советский Союзехь. Советский Союз цхьа а дин ца леладойтуш, цхьа а. У советский ца хилла ала ас, бусалба доцу керста дин леладойтуш долу. Набахти а делла долу хаттар. Иштта удобный инструмент делахь, дуьхьал хӀунда ду тхо баха ахь туьйга? Ду ца бо, и вообще, хец дӀа хӀунда ца до, кхечу пачхьалкхаш дин дуьненахь бо ас. Ну, ас шуьга аьлла ма, цара хӀунда деш ду и цара, шу баранаш санна нах дӀайса, шай манипулировать дан инструмент. Хец дӀадоьдуш ма ду и Тесла хьуьлуш, мэри Лондоне хьуьлуш, правительство хьан чу а ялош, и обезьянаш так и молланаш кхойкхича, шайн ден дакъа цара текхадаг, хец дӀадоьдуш ма ду иза? Хьо хӀун йийца, хӀун йийца? Цхьа а дуьхьал веш, я инструмент яц, но вайна хӀунда оьшуш яц? Жимма хан ца, жимма объяснить дай. Абат, собар де ваха. Объяснить ца дойтах юкъе. Вайна хӀунда оьшуш яц объяснять деш ву со. И инструмент вай керахь яц цунна и манипуляции, вай инструмент яц и. Жуьгтий шайн дин ду. Цаьрца керахь ду и. А вай дина, вай дац, иза Ӏарбоши дин ду, церан керахь ду церан и Ӏиджма, Бен Салманна, Макка, массо а инструмент, и мотт а даже церан маттахь ду и, то есть церан керахь ду и. А церан керахь и хилча, вай, цара вай манипулировать до. То есть хьан цигахь выход яц, хьан цигахь, либо хьо цу дин кӀел воьдуш хилча, автоматически царна кӀел воьду. Просто и ду цигахь. Цхьа сложный хӀума дац цига, ойла, исламан дуьхьал окху, и чӀогӀа удобный инструмент ю. И удобный инструмент ю вай окху Европехь йолу группировка шина а хаьа. Тот же Барт Маршалл, тот же Закаев. Все эти политические группировки, да, все эти политические группировки, их, как ты видишь, используют ислам. То есть, олий цара, вай бусулба ма дуй, массо а вай шариат дӀахӀоттадала, олий царна поддержка, рейтинг хьалайолу цара. То есть цара использовать деш ду и даль. Но хӀокху чохь гулбелларш, это нечестный нах бу. За правду. ХӀокху чу гулчарна гуш а ю, что цо нанести йина вред, цундела цхьа против этого, и то, хьан коьрта чу а ваьлла, хьоьгара хьуна чу а оьхуш, бусулба дин дӀадаккхарш схьа а вац. Это так не работает. Антитерроризм, ши вопрос, кхо вопрос дарийта, иштта хьо дала. Всё, со ваьлла. Антитеррор. И бат дӀа а ойла, голос хийца, къамел до, просто хаттар дон встречный вопрос луш, ответ ден вариант дела. И бусулба нах кхоьруш дӀа ойла. Собар дела, со хеш вац ван, дуьйцург, собар дела, со. Собар дела. Дукха. Ислам самый мирная религия, да, ну, после бати голос личности. Со а дуьйцучун вообще ца кхета, хьан аз вообще ларда хеш дац, антитеррор хезна. Личность эти, ну, со эшун личность ма йица, хьан дала ца нормально хаттар ву. Ара Тесла аьлчу аз хийцан дац, да, просто интересно ду суна. Со царна везо ца деш вац, просто хаттар делла, аьтто бала ответ. Са а дара цхьа хаттар. Собар де цӀа, делла хаттар. Цхьа вопрос ду, собар де, бусул. Собар де, жоп ца делла. Хази, хази, хӀу бара, жу ала, хӀу бара, ю дийца. И голос хийца, ну, ала, вала, къамел деш ву, хӀинца Тесла голос хийцина вац, чу ас именно хьуна обращаться деш ву со, и бусулба нах кхоьруш дӀа ойлана, нохчашах кхоьруш дӀа ойлана. Цхьа вопрос ду, кхийда. Сайн иштта, мас йолу де, иштта сайн образ ю-кх сан. Всё, кхетта. Мас дег докъа. Кхин цхьа вопрос ду, бусулба нах признаваться болуш, керста нах признаваться болуш, да, шайн дин хӀуниг ду, эдар я, бусулба нах признаваться болуш. Признать мича къамел деш, замет. Къамел деш заметина ас, Дела реза хуьлда, олахь. Ну, признать чо ма веш васи? ХӀун аьлла признать ма веш васи? Ца кхета, признавать ца бо боху ду. Хьан дин хӀуниг ду аьлла, хьан дин интересно дара. Хьо мила Сан дин да, дац, сан маьрша нохчи ву. Адамалла, адамалла. Ат Ӏайша сех жоьпаш ца луш, ас Ӏайса лур ду сайн жоп. Оцу борзи санна примерно иштта вопрос ду сан, аса-м иштта примерно Нохчийчохь иштта муха хилийта лаьара шуна? ХӀинца чохь Ӏаьржанаш бусалба дин хӀума иштта отвергать до, иштта муха хилийта лаьара нохчий, к чему мы стремимся? И ду суна интересно дерг, антитеррор. Какие цели преследуют? Его Бог, да, муха хилийта. Не, я понимаю, нохчий хилийта лаьа, ну, ца, Всё, кхин нохчий, и всё, кхин цхьа совна хӀума доцуш. Нохчий арара хӀумаш дац, тем более бусалба дин. Тем более бусалба дин. Арара хӀумаш доцуш. Идеале, полностью, цхьа а совна арара хӀума доцуш, декъа шен ораман тӀехь, идеале ду соьгахь. Просто суна хезна, чекхдевлла, эрна хи ца кегадеш. Суна нохчий иштта вайнах бац, вернуться дан деза шен вера, язычество бохуш, иштта хӀумаш дуьйцуш хезна суна. Дийца ду хӀора мо, шен цхьа хаттар ду. Хьуна муха хета иштта, нохчий христиан? Хи жоп даларо сан. Хи жоп ма даларо сан. Нохчалла тӀе веве, чуже ву, язычник. Да, да, тӀаккха. Цхьа секунд, боху, хьажа, и язычество, атеист, сабадайса, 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 цхьа секунд. Атеист Дела вац боху, дин дац боху, вац, атеист Дела вац боху, ас дин дац сайн боху, атеист ца хуьлу сан тӀаккха. ШолгӀа дерг, хӀун дара? ТӀаккха Дела мила ву боху аса? Язычник, хьан Дела мила ву боху, ахь дийцарг лартӀахь хӀума дац вообще, хьо коьртана дика волчух тера дац, и хеттарш луш ву, хьан Дела мила ву тоху. ХӀун я? Нохчалла тӀе юхавара, и уже шен язычество ю, и цӀена. Язычникаш нохчаш юкъабаьккхина бу хӀара мотт. Цара бина, цара шорбина, цара юкъабаьккхина, цара буьйцуш хилла церан мотт бу хӀара нохчийн мотт. Язычникаш бина церан. ТӀаккха нохчийн Ӏадат, Ӏедал, гӀиллакх, гӀуллакх, шадолу хӀума оцу нохчийн язычникаш дина ду, и ю-кх и нохчийн язычество. Нохчийн язычество боху, хӀун ду хаа деза цкъа. Язычникаш христианаш аьлла ду. Иза не христианин боху ду иза. Христианин воцуш любой кхин дин. Язычник. Йо, бусалба нах цаьргара хьакъ яц, хӀунда динарг мушрики, язычники бохуш иштта. Типа тхах тусовках воцуш. Именно жуьгтийн орам тӀера хьадаьлла долу и кхо дин дуй, цу тусовки юкъахь воцург язычник ву бохуш. Шайн мотт буьйцу, шайн Ӏедат, гӀиллакх, шайн Ӏедал хӀуманна тӀехь Ӏаш болу, тхуна юкъахь нах буй, шайн ярташкахь Ӏаш болу. Царах олуш хилла и Римехь аьлла дӀадолийна иза дуьххьара паганизм аьлла. Типа цхьа Мегаш ду тӀаккха. Деревенщина боху. Английский маттахь лардан еза со. Цхьа объяснять деш ву со, цхьа минотан хьайн бат дӀа а ойла ладогӀа хуур ду. Дуьйцуш ладогӀа. Примерно даьккхина со. Цхьа конце ника жӀар ду дилан да. Керста дине ца хилча, хӀун ду дилан? ЖӀар нохчашна массо а бӀаьвнаш тӀехь почти что дӀатоьхна ду-кх жӀар. ЖӀар солнечный крест ду изначально. На три дня умирает в день зимнего солнцестояния и через три дня воскресает. Малх бу иза. Иисус бохург бац. Греко-римлянаш буй, цара Иисус малхах лаьцна знаниш ю, через религию просто записать. Иисус вообще хилла вац, это солнце. Иисус ходил по воде, хьо хи тӀе Ӏаьржа, малх лекха дӀабоьдуш, хи тӀе гӀолла дӀабоьдуш, там, 12 учеников, апостолов хилла цунна, 12 учеников, цхьа малх год ду, через 12 месяцев один путь солнечного круга. 12 месяцев, 12 учеников символизации. Это означает 12 месяцев года. А Иисус — это солнце, один годичный путь солнца. И описание, это эти болваны 7 века, Ӏарбой подумали, что боху цхьа Иисус, цхьа хӀумаш хилла цигахь, взяли арианский сект, христианский. Цаьргара типа и Дела вац, пайхамар бу бохуш, вообще чӀогӀа цхьа дебилаш хуьлу царна юкъахь. Оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхиъна, боху цхьа динах теша, Антитеррор. Нах хила ма. Бусалба нохчалла мешать до боху ду кхайдой. А? Информация мичара ю, цхьана тӀера еш ма ян, по-любому. Или именно, мел информация. ХӀинца а юьйцург жара лаьцна. И египетский дин дон, и культ солнца, которым человека очеловечили. Цунах шорта научный болхаш бон язин, только они цхьа специализированный бу, уьш адмишин широкий публике довш дац. Но хьай Google чу ахь чу ма тоьхни хьуна Иисус солнце аьлла шорта историкаш бац, учёныш, цара язина уьш карор ю хьуна статьяш. Иза уже общественное достояние, да. Царах теша тӀаккха учёныш, мусульман. Царах теша боху, годо, тайн хьара гуш долу хӀуманах теша, бух болу хӀуманах. ХӀинца жара хӀунда ду? Цара цхьана хӀуманна тӀера Ӏадалуш ду. Бусалба нах, собар де, Абак, де, Аллах собар де. Бусалба нах цхьана хӀуманна тӀера хьабахка ца мега де, бусалба нахана шайн Къуръан ца йойза, шайн дин ца йойза, цхьа а хӀума ца йойза. Бусалба нехан цхьа а бух бац, бусалба нехан бух маьждиг чохь лаьтташ волу имам ву. Бусалба нах имамийн лайш бу. Антитеррор, хӀинца ахьа дийцарехь, бусалба дин дац, цо нохчалла дохадо-кх, и вогӀур ду-кх аьлла. Бусалба дино нохчалла дохадо? Ну, в смысле, бусалба дин специально политика. Ну, хьо бусалба хила волавелча, нохчалла оттас дезаш хуьлу-кх просто. Делахь, хӀинца бусалба долуш хьадеана ду вай, хӀинца нохчалла, вай бусалба долуш хьа ца деана, есть там некоторые законы, есть. Даккхий бекхаш а лелош, вай колбаса санна. Ватан вай ца даьхкина бусалба долуш, хьа, ма дийцалахь, ца вар. Не, со кхета, цхьа хӀума ду суна боху. Мел боккхуш ву йо? Хьажа устаза мел дӀало я, ламаз массуза ду, эзар. Ца во. Вирд доккхуш ву йо? Вац. А? Вац, вац. Вуй хьо вирд доккхуш, Хьажа устаза мел дӀало я? Вац, вац, ца ло. ГӀо хезаш ву, ваца тӀаккха хьо бусалба нах ца хилла вай, дӀабаханарш мел бохуш волу, Хьажа устазан цхьа мелаш дӀа а луш, цхьа гӀурт кегабеш хилла шаьш бусалба ду моьттуш. Дела, хезий шуна, бусалба дино цхьа а новкъарло ю аьлла ца хета суна нохчалла. Единственное, цхьа хӀума ду хӀинца, типа, бусалба хилчарна яло мегаш дуй, бусалба хилчарна дӀахьегаш дуй бохуш. Единственное, хӀума царна цхьа жима, суман. Бусалба дино паччахь дӀаяьккхина цӀийла карчавина Ӏаш ву хьо, хьан дийна къам а, хьо хӀун дуьйцуш ву? Хьан маша ду, дан 23 шо дац хьан даций? Хьуна дагадогӀур даций тӀаккха? Дуьйцуьйтуш ма даций иза? Дуьйцуш а ма ваций иза? 25 ду сан. 25 дала тӀаккха хьуна дагадаа деза, бусалба дино 99-м, 98-м году паччахь дӀаяьккхина. ШолгӀа тӀом чу а беана, цӀийла карчадина, цӀийла карчавина Ӏаш ву кхо а, со а, вай дийна къам а. Ерг паччахь дӀа а яьккхина, дерриг дуьненан тӀом а кхайкхина. Куффаршна. Цхьа экха террористаш йолуш, обезьянаш долуш ял. Дуьненна вай дӀа а гайтина. Ӏаш ду-кх вай, и хӀума подтвердить дина. Собар де, иштта хьайна тӀекхаьчча, хьайна и хир дац аьлла вац хьо. ХӀа, суна хир дац со. Учитель ма вац. Со француз вац. Учитель вац, оцу учитель лелош дерг лелош ву. Ну, учителан санна дуьсур дац суна дича. Я со вац. Кхача сан, киснахь цхьа а хӀума йоцуш дац, просто так волавелла лелар. Ас и может мир дӀатухуьйтур ю, кхетий хьо? Ас ца тухуьйтий? И 1000 шо чохь даьккхина ара яла, ара йолуш а дӀатухуьйтур ду цуьнга. Со нохчи ву. Нохчи Ӏанин ду, цӀийца ду. Хьажа, цхьа мала, оцу шуна ца бойуш шу, кхетий шуна оцарна. И сан корта боккхур бу бохучарна нохчалла боху, куду ца хуучух тера ду, ну, хӀума дац, шайн хӀу хуьлу хьажа, шайн хӀу хуьлу хьажа. Хьан ваьзна, со Далла гергахь а баьхке хетара вара, ца гӀатта Ӏачу оцу кӀантига, ахь, ас хьуна тӀера хечу вахкар ю беара. Айхьа ваккхар ю боху. ХӀинца боху? А, хӀинца боху, а, тӀаккха хӀинца. Ай, личный ваккхар ю-кх ас цунна тӀера, цо шен цӀе, фамилия ала. Ас цунна дӀааьлла-кх. И цӀе, фамилия олуш верг, ша верг ас хуьлу, айхьа цуьнца царна встретиться дина, и хечу йоккхий ахь цунна тӀера тӀаккха? Оцу связи муха вер вара? Хьан хӀун хуьлуьйту? Хьоьца лично связи вала цхьа а аьтту буй? Я хьуна ахь хьан корта боккху беш хетий? Хьо свободный хьан ваьлла хьо дукха. Хьо мила ву вообще ву? Со мила ву, вас лаьчӀор дац хьуна дуьйцур догӀуш. Ахь хӀун боху, ала лично, ахь хӀун боху, хьо нахах жоп луш ву. Цуьнца дина долу къамел дуй, ас цуьнца дина. Цо цӀе шен фамилия хьан олий, оха чуьра нах теш болуш, со зуда ду-кх ас цунна тӀера хьаьжча ца яккха, ас цуьнга дӀааьлла ду, хьан аьлча а ваьлла ву и. Ахь хӀун боху, хьо хӀинца кхин а цхьа ваьлла ву, ваьлла суна фамилия цӀе а. Айхьа ваккхар яла, айхьа тӀе а ван, ас айхьа ваккхар ву-кх, любой стаг шен цӀе а фамилия олуш кху чу а веана. Шу нохчий шайн нохчалла шайн тӀехьа долу. Шу чунехь динарш накхе ю шу, голубой ю шу, хӀара ю шу бохуш, сабар де цкъа. Кху чу а веана, къамел деш ахь саг ваьлла вай, шен фамилия цӀе а олуш. Со зуда ду-кх ас цунна тӀера хьаьжча ца яккха. Иц тӀехь и харцор ас хӀума ца боху, хетий хьо? Ах, и яла кхаьчна хьавас. Цунна иштта боху дацара и догӀун, цхьа багара иккхина цунна разговор. Иза дог деча аьлла. Башха яццани муха боху, давай, шен цӀе фамилия ала цо, шен даг яла. Я и санна любой чо. Цхьаммо ала ца шайн цӀе, кху чу вуьйш нанна деча, дена деча, шаьш борша стелахь, шайн сан корта боккхур бу бохуш. Цхьамма шайн фамилия цӀе а али, со хӀара-хӀара ву, ас стагана чӀир кхайкхина али, нана, ас йийна дӀакъажъяхь дац, суна цӀера нах ца яхкийта, тхан хӀума йийна а аьлла. Ша арабохуш болу некъ шен цӀера чан хоуьйтуш, наха а хоуьйтуш, шен юьхь гойтуш, шен цӀе а фамилия яккхий, араяьлла, хьан йолахь ша цхьа дийр ду бала. Нохчо йолий, миллионами, да, СМС яр. Хьайн адрес ду, хьайн дин ву, ва хьайн фамилия ала аьлча, цхьана дас эзарнашкахь язйина болу нах, до сих пор цхьаммо шен цӀе фамилия яла яц. ТӀаккха и хабарш ца юьйцуш, дӀадовлуш а кхаш. Вай хӀуманна ислам дин бакъ ду я дац, хӀокхо вайна хӀун зе дина, хӀун зе деш ду, хӀун зе дийр ду, вай къам дуьсур ду, вай къам дуьсур дац, хӀокху хӀуманца цхьаьна, хӀара хӀуппа ю вайн подсунутинарг, и дуьйцуш ду вай. Вай кхузахь боьршалла къуьйсуш дац, вайх цхьаъ яц боьрша, камера тӀе а яздина, Путино вай дай-наной байина аьлла, цхьаъ яц вайх боьрша. Боьршалла юьйцучохь дац вай хьал, шишнаш тӀе ховшина, тӀера хачеш ян, Путин мой цар боцуш Ӏадеш долу. Боьршаллица цхьа догӀуш аса. Дара аса аша бехк ца биллахь. Пхьармат, аса хьоьга луьйш долу берашка цхьа хаттар дийр дара аса. Иштта цхьа дин, шаьш цхьа дин защищать а до, шаьш иштта цхьа нийса некъа тӀехь хеташ хӀума, цхьа моральный право а хеташ хӀума шайгахь, иштта цхьа нехан бакъонна тӀе къовда а, сий тӀе къовда а. ХӀокхахь хӀинца шул хьалха чу ваьллачу ван, нохчий багахь хьабуьйцуш, нохчий мотт болуша, шайн нохчалла шайн цхьа метте дол бохуш къамел дира, хӀаьта хьабуьйцург нохчий мотт бара цо. Хаттар дара сан иштта цхьа шу Делах тешаш, бусалба нах шу делахь, иштта цхьа мичахь магош ду и Дала, ша санна волу адамийн са эца? ХӀара йогӀун маска юьхь, хӀара йогӀун, хӀа? Аноним, шайн юьхьарш гайтийша. И меттехь сан юьхь бехк ма билахь, Фридом. Сан юьхь ган лууш волчо. Просто Родия цхьаъ вала Путино вай дайина аьлла видео яккха аьлча, цхьа Ибрагим Никархо бохуш, эцу ЧДП чуьра цхьаммо яккха и Путин убийца чеченский. Кхин цхьа видео яц хӀокху дийнан къоман юкъахь. ХӀара ю шуна юьхь, хӀа? ХӀара ю шуна маска, хӀа? Динера ас, Дала кхуллуш ду ша долу са кху дуьнен чу, Дала доккхуш ду. ТӀаккха и нах байа а, цӀий Ӏанда а, и бакъо мичахь луш ю оцу Дала, хаттар дара сан. Тахана 8 миллиард нах бу кху дуьнен чохь, хьан дийцарехь. Ас багара бина бац уьш, бакъдерг дийцича, ну, бу боху уьш. Дуккха а кхетамаш болуш, тайп-тайпана динаш долуш, 8 миллиард нахана юкъахь 1 миллион, ах миллион, уггар дукха хилча, кхин дац вай. ТӀаккха тахана цхьана гӀамаршкахь Ӏийна волу цхьана саго цхьа дин ду бохуш, цхьа шегара цхьа хӀума придумать дина, иза оцу Къуръан чохь вай яздина а ду, арабская, муха дара иза, арабский закон для арабов на арабском языке аьлла, вай яздина а ду и. Оцу Ӏарбойн динах таса а делла, вайнаг шадерг охьа а тесна, иштта цхьа хьадогӀуш ма дуй вай, декъа а делла, вовшийн цӀий хьанал деш. Хаттар деш ву со. Хьан мичахь луш ю шуна Дала и бакъо? Шу Делах тешаш нах ду, нохчийн кхетам бу шу. Шуьгахь долу Делах тешар, шуьгахь долу дин а хӀунда ду хаьий шуна иштта? Шун нохчаллига хуьлий, аша и дин леладеш долу дела ду шуна. Бакъ волу нохчо вуй, Цо хӀун до? Цо ша леладеш долу хӀума шен нохчаллигахула чекх а доккхий, шен нохчийн кхетамах чекх а доккхий, тӀаккха бен лела ца до. И нохчичо леладича, любой хӀума а хуьлу и боьрша, цхьа доьналца, цхьа сийца, цхьа яхь йолуш. ТӀаккха юха а хаттар до ас. Мичахь луш ю шуна Дала и бакъо, шайш окху дуьнен чохь 8 миллиард нахана юккъехь, шайн къомах болу нахана, уьш байа а, церан сий тӀе кхийда а, шайна Дала и бакъо луш йолу меттиг хьагойтур ярий аша суна? ХӀинца и вен гӀерташ цхьа адрес хьадай, со мичара ву эр дуй бохуш, цхьа дуьйцуш дац шу, цхьа вовшах кхетар дуй, тӀом бийр буй бохуш. И шайна Дала бакъо луш йолу меттиг хьайийцийша боху ас. Аз Ӏамош, а момент тӀе ца кхаьчча оцу, наверное. Делан берамал ца хьекхавеш, Дела охьа, Дела Ӏадда а витий, хӀунда аьлча Дела цӀена ву. Дела зе-зулам деш вац. Дала цхьанна адамийн са эца ца боху. ЦӀена ву и Дела. И ша долу дика хӀокху дуьнен чохь долу адамо деш долу оцу Делера ду. Дала ца боху, цхьа а вен а ца боху, цхьанний са эца а ца боху, цхьанний сий тӀе кховда а ца боху. Нагахь санна аша и Дала боху аьлла суна хьадала дика, аша и Дала тӀекхуллуш харцо ю. ХӀара дуьне, Ӏалам, хӀара космос, шен ден букъ, ша долу хӀума а, хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне доцуш, дуьненаш кхоьллина болуш болу ницкъ буй, оцу Делехь волу и Дела вуй. Цо вай кхузахь хӀинца хӀара лелош йолу хӀара машинный возня яц, нах байарий, нах багабарий, ван вовшийн сий тӀе кхийдарий, цо и къобалдан, цо и дан йиш яц. ХӀунда яц, Дела ву и, ницкъ бу и цуьнгахь. ТӀаккха эхь ма ду шуна, эхь ма ду аша леладеш дерг. Шайн дӀавахьабийца кхетам буй, динца кхетам бу-кх шун масала. Хьажал, динехь иштта а ду, вуьшта а ду, хьажал, пхьармат или антитеррор, хьо метталчий харц ву, тхо тешаш долу АллахӀ ву, хӀокху хӀара а, хӀара а боху аьлла. Вахьадилла. Кхетам ма бу кхузахь къуьйсург. Кхузахь цхьа а нохчи цхьа а нохчи вен гӀерташ вац, цхьа а нохчи цхьа а нохчичун сий тӀе кхийча гӀерташ вац. Аша хьа а догӀий, боьха, цӀена, дена а, нанна а тухий, арадовлу шу. Хьадис охьадеш а аьлла. Или Къуръан тӀера аят охьадеш а аьлла. ТӀаккха шуна эхь хӀунда хета шаьш леладечух? Или хала хӀунда хета шуна и хӀума? Со ца кхета, охьадийцийша, хьадийцийша бакъдерг, нийса дерг хьахаийташ. Турпал Юсупов. Берлинехь Ӏаш волу, 27 шо долу, хьайн хачахкхит лууш волу, хӀокху группе чу а валий, шайн нохчалла шайн цхьана метте дол алахь, ас хьуна тӀера хач ца яккхахь, со зуда догӀу. Вистху, вистху. Ас хӀун боху хаьий хьуна, хьажа? 1 миллион, ах миллион бен дац вай. Вай и Дала бо бохуш, Дала боху бохуш, Далла тӀе оццул харцо муха хилар ю, ша санна волу саг ве а боху Дала, хьайн дений, наний дуьхьал вала а боху Дала, хьан ваша а хьан ваша вац боху хьуна Дала бохуш, хьан Ӏакъида нийса яцахь, хьан цхьа хӀун яздиниг, хӀун яздина, ахьлу сунна дацахь, махлу сунна дацахь бохуш. Махьрам бохуш долу кхетам муха боккхур бу нохчийн къоман юккъе? Тахана хьайн девешин йоӀ царна, хьайн ненавешин йоӀ царна, хьайн вешин зудчун царна тхов кӀелахь хьо виса мегаш воцуш, цхьа хьо иза шиъ бен доцуш. Новкъарло ца йо боху нохчаллан новкъарло, нохчийн къоман новкъарло ца йо боху. Наха гергарлонаш ма хедадо хӀара хӀун бахьанехь. Ва шайна а гуш дац шуна. Тахана хӀун ю а ца хууш йолу, 12, 13, 15 шо кхаьчча йолу мерӀуго хьа а йогӀий, шен дега а, шен ворхӀе дега а, короче, «Ассаламу Ӏалайкум» олий, салам ло. Шеца нисвеш ву цо и. Шен нийсархо санна. Эхь ца хета и ала а, и цуьнга алийта а эхь ца хета. Мича яхана вай? Эхь бохуш долу кхетам мича бахана вай? Эхь мича яхана вай? ХӀун хилла вайна? ХӀун хуьлуш ду вайна? Тахана вовшийн дайам сиха кийча ма ду вай. Шен ден дукъе бахаш 300-300 шарахь вай хӀаллакдеш болу гӀазкхий байа ма дац вай оццул сиха а, кийча а. Бо, ваша, нис бо, нис лоь. Делла ма чӀогӀа нийса хилара. Марша вогӀийла. Хьан шина лерган хеза хир дац, и хьехамаш беш болу оцу имамаш, Цхьаъ и сан шина лерган хезнарг и Абу Зайд бохуш верг ву, и цхьа нийсо бохуш канал тӀехь, и коьрта чохь цхьа а хӀума доцу, иш хьан гулла а бина цаьрга и тиллам оцу коьрта чу буттуш. Оцу чу веа боху цхьана кӀанто, аса хазарехь жима кӀант а вара. Ша хӀокху чу веана, дикка хаза нан хьежадира боху хӀокху чохь. Шайн де АллахӀ ӀоьгӀазгӀур вуй шайна, шайна цхьа бекъам бийр бац АллахӀ боху. Цо ма ша и хьажадарна хӀокху чу веана. ХӀан-хӀа, бийр бац хьуна ахьа оцу чохь хьажадинехь боху оцу стаго. И санна, и хьехамаш беш болу и нах бу, и ша долла, и адам талхош берш, и жима и къонахий, и воккха жима а талхош вара цара, шайн коьрта чохь кхин лаца хӀума да хьекъал доцу. Уьш бу, хӀаллакдеш бу, шайн къом хӀаллакдан новкъа баьлла бу уьш. Хачаш церан яха ешара оцу чохь цуьнга ладугӀучара. Цуьнга церан яха ешара, цара подставлять деш бу уьш, ша беш. Цара дуьйцу туьйранашка ла а дугӀе, хӀокху чу а богӀе, шайга ца догӀуш долу хӀума, шайн дайхала хьадогӀуш долу хӀума тхьаьтте дӀа а даккхе, цара дийцина хӀума шайн дайхала хьадогӀуш долу хӀуманал хьалха а даккхе, оццул шайгара и осал далийтар, и доккха хӀума ду, ма ду. Шайн коьрташка цо дуьйцуш долу хӀума хьа а эцна, цо доьшуш ма ду и цхьанхьа. Хьа а эцна, и деша, шайн деша лууш ца хилча, хӀокху чу а баьхкина, шаьш ладоьгӀча, хӀокху чохь долу хӀума тӀе муха ца лацало шаьш. Теша а теша, оцу Абу Зайдашка шаьш ладугӀуш Ӏаш хилча. Цара луш ду царна и пурба, луш ду цара и. АллахӀо шуна магор ду шуна, АллахӀ шуна къинтӀера вер ву шуна бохуш, дӀадийцарш боху. Эхь дац и, эхь. Дела реза хуьлда, Булат, Дела реза хуьлда, аларна вистхуьлда. Эр иштта цига айхбер чу бахана дукха бу цу чохь Ӏаш. Именно молодёжь ю цу чохь. Иштта Сири дӀа чу а кхиссина, цигахь хӀаллакбайтира. ВаллахӀи, вац хьуна олуш, цхьа а шаьш гӀо голуш, хӀума дагадолуш. Охьа а хевшина, просто молодёжь Ӏехира цара. Тахана иштта муха ма хилла, муха донести, муха дӀакхачорг ду кхечу агӀор. Шайна хуушехь, цара нийса ца дан бу-кх вайна, бала тӀе боллуш бу-кх вай. Дала довлийла вай цунах. Просто инзаре даже и хилча хенахь, я помню, 20-й год, да, просто по всей Чечне там, я не знаю, шум, гам был. Къаьхьа къона ву бохуш, и статусик хоть, и постоянно нахуй. Во все статусы его закидывали, восхваляли его прям очень сильно. Ну, ас бан бо, иштта и санна болу нах бац, цхьа. Хьанах хӀу мичара хьайойла ца хууш йолу цхьа иштта хӀумаш нохчашна тӀеяхкина. Вот оцу нахах бисар ву иза. Ша таг волу тагам хетар вац и таг. Ша таг волу тагам. Тагам хетар ву цунна, нохчи къонахий, нохчи кӀантий, цхьа нохчишна цхьа пайда бахьаш велла герой ву и бохуш, хеттам бийр вац и нохчичо, кийрахь нохчи дог долчо. Смала цхьа къотӀайна хӀумаш цхьа герой ву бохур ду, и церан герой ву иза, нохчишна герой вац иза. ХӀун дина цо? Урс делла цо оцу учителга, хьан волу. ХӀара урс дона хаза, дийца стаг хилла, хьан волу хаза чекхволу вайшимма. Пусть боги решат, кто из нас прав, аьлла дац. Цхьа хӀума дина цо иза, я не знаю. Обыкновенный шнырь ю-кх самый настоящий. И шнырь герой хеташ бу, я тӀекхаьчна саг герой хеташ волу саг. Как раз имам Шамиль тоба ю-кх. Кхин хьа а лоьцу и, даже вот мне, я вот даже оцу хенахь со чӀогӀа дукха жима вара, но даже оцу хенахь со тоже задумываться деш вара, цхьа иштта мыслиш яра соьга наподобие, вот как у тебя антитеррор. Кхин хӀун ду, иштта хьа а лоьцу, и нахах сравнивать веш, и Юсуп Темирханов царна сравнивать деш. Я в голове думал, она и шина мост мух сравнивать мана. Юсуп Темирханов динарг и окхо динарг. Юсуп Темирханов свою жизнь он, по сути, погубил из-за этой девочки. И йоӀ и хьийзина, и йийна оцу Буданову. И воккха герой волуш, и оцуьнца царна сравнивать муха ву мега и вообще. Давай, цхьа шо, цхьа обезьянчик дара шен, шаьш ячейку йийца уж, короче. Юсуп Темирханов царна сравнивать деш. Я в голове думал, она и шина мост муха сравнивать мана. Юсуп Темирханов динарг и окхо динарг. Юсуп Темирханов свою жизнь он, по сути, погубил из-за этой девочки. И йоӀ и хьийзина, и йийна оцу Буданову. И воккха герой волуш, и оцуьнца царна сравнивать муха ву мега и вообще. Армат, Армат, это целенаправленная работа, это называется подмена ценностей. Кхетий, укроп? Да, подмена ценностей. Да, да. То есть, допустим, вот у нас ценится честь, достоинство, цхьа яхь, доьналла, къонахалла, цхьа гӀарчӀ аьлла, короче, любой криминальный хьалаца сторона нохчий гӀарчӀ олу, чекх уголовный криминал а олу. Цхьа хуьлий юрист ведий, короче, гӀарчӀ олу, юрист хуьлу хьуна цунах, лор хуьлий и гӀарчӀ олу, лор хуьлу хьуна цунах. Цхьа ша хьалаьцна долу хӀума цхьа дӀахьош Ӏедал ду вай, цхьа къам ду вай, цхьа ментальность ю вай иштта. Так, нам эту, вот это вот у нас забрать, отнять не могут, потому что цӀийца ду и хӀума. Соответственно, что надо сделать? Надо подменить наши ценности, наши представления о добре и зле, о том, что хорошо, что плохо. ХӀинца масала, со хьо волчу чу веара, ас олу кхуьга, Дела, укроп. ЧӀогӀа ледара хьал дара соьгахь, меца а вара со, дӀавижа меттиг яцара, шийла а вара со, биркъа а вара со. ГӀо дехьа суна, олу, хьоьга гӀо доьху ас. Ахь суна гӀо лоху, ахь суна дӀавижа меттиг ло, чувоха хӀусам ло ахь суна, кхача а ло ахь суна, ахча а ло ахь суна. Сан доьзал ишколе дӀа а тосу ахь царна гӀуллакх хилийта, садике, массо а агӀор, короче. Сан гӀуллакхе хьожу хьо. Ну, сан сайн цхьа кхетам бу-кх. Динца хуьлу и, политик хуьлу и, муха а хуьлу и, сайн цхьа кхетам болуш адам ду-кх со. И ас сайн кхетам дӀалуш бу-кх нахе. Делахь, суна хӀара иштта хета, хӀара вуьшта хета олий, со и дийца волу-кх. Ахь суна ван а олий, урс детта. Упс динарг вайн массарна а тӀера вай хӀора нохчичо эца езаш йолу чуьра эцна-кх цо. Со, масала, набахтехь хилла, кхин верг кхечанхьа хилла, кхиниг аьтту боцуш хилла, цхьаверг тӀекхочуш ца хилла. ТӀекхаьчна-кх и цунна. Целла а хилла цунна, цунна тӀекхача. Вайн массарна а тӀера чуьра эцна-кх цо. Дала сий дойла цунна, Дала декъал войла и. Дала оцу Юсупе хиллачул 1%, 5% нохчалла хуьлуьйтийла вайгахь. Амин, амин. Кхуза кхин интересный хӀун ду хаьий? И герой вина цунах, и статус тӀеетташ цара, и Абдуллах вуй. И тӀеветтанаш бац хӀинца, цӀахь а кху ма бахара и. ХӀинца я уверен, что многие из них кху Европехь шаьш тӀе хӀунда ца лоцу бохуш, боьлхуш хир бу убежище кхуза хьа а баьхкина. Представь, вот, цхьа мо причинно-следственные связи ю-кх церан нарушенные. То есть они шаьш цхьа хӀума дича ахь цунах цхьа последствияш ма хуьлий? Нах олу-кх вай, в голове у нас есть вот эти причинно-следственные связи. Вот уьш дӀахаьдда ю-кх церан полностью. То есть, и Тесла, хӀинца хьал эйлауна, нохчий дукха Парижехь беженство ел Ӏаш. Бу де, дон цӀа кхийсина а бу, дукха тӀе ца лоцуш а бу хӀинца нах, гражданство ца луш а, оцу хӀуманна тӀехула дукха нохчий хьийзабиний хаьий? ЦӀа а кхийсиний хаьий? Тесла ма нийса бахьана, чӀогӀа бала бина оцу нахе юха, потом после этого. Причина и следствие связать ца йолуш дукха нах бу. ХӀинца кхуза Европе богӀу. Давайте, собар де. Договорить дайталахь, собар де. Кху чу богӀу чӀогӀа Делиг доьха а доьхий, шайна позитив ло, шайна убежище ялийта бохуш, ламазаш деш ункар беттала. А те смотрят, хӀокхул 3 метр мажа ин цхьа ламаз деш ункар ветталуш цхьа хьавеана, хӀара-м опасный радикал ву аьлла, вукхара лур ма яций, то есть Как раз около белошчун напротив. То есть они считают, что всё через Аллаха, через ислам, через это. Бен гӀуллакх хуьлуш дац, уьш лаха йиш ю бохуш. ХӀара шошан Делаца лелаш вайн, Делаца хьайолуьйтуш, элп хьадолуьйтуш, хьайолуьйтуш хӀумаш яра уьш бохуш, короче. Потом ходит, ноет, короче, кипиш йош, кхара ца ло хӀара бохуш, короче. Абдуллах законный къонах вара, но французаш убежище ца ло хӀара ву ду да, короче, шуна ма боьхамаш ю бохуш. Цхьа шизофрения яц, дуьхь-дуьхьал. И шизофрения лелош ду-кх вай оцу дин тӀехула. Маршалла ду, массаьрга, ши кхо дош эр дара ас. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Хьо вуй? Дела маршалла хуьйла. Ву Тесла, хӀарма тахана эфире хьалатича дистхилча хенахь, цхьа юха маршалла хьаэца, цхьа хаяьлча, цхьа чӀогӀа занят вара со, со волчу, да. Цундела дӀатӀенера со, вист ца хуьлуш ду. Дела реза хуьлда хазахийта. Шун дагавена а, виц ца вина а ва. Цхьа муша яла подмена традиций, точнее, ценностей, понятий, да. ХӀинца дукха йолча, цхьа материал йоьшуш вара со, да, и там упоминалось исторические моменты, то есть исторические факты и несколько методов ведения войны. Не только физические, но имеется в виду как, тахана ма-дарра информативный оцунах, разного рода пропагандаш яц. И чё, дика дош ду иза, да, именно подмене, точнее, подмена ценностей ца оцунах, подмена, подтасовка фактов. Нет, скорее всего, я уже путаю. Скорее всего, подмена ценностей ду иза, ну, ваша ма-аллара, да. Вообще, если посмотреть, бусалба дӀадаьржина хан ю, я дӀадаьржина хенахь, хазна сон чо ницкъ беш даьржина ма ду иза, да, цхьа идея йолуш, цхьа хьалхабойла Ӏелам нах болуш, проповедь йолуш, гӀазкхаша ма-аллара, гӀазкхий маттахь аьлча, даьржина ма дац иза, дискуссия йолуш даьржина ма дац иза, да. Тахана и леладо, хӀунда аьлча тур хьадаьккхина, оцу Пхьармадо цхьана хенахь ма-аллара, хӀинца дицделла суна, дицдалаза суна, иза чӀогӀа дика нийса аьлла ду иза, да. Тахана и тур хьадаьккхина долуша, и лесто налево-направо аьтту бац, в основном. Цундела приходится и дискуссия я еза, исследование я еза, и хӀора санна группаш создавать дича, кху чу вала а веза, кху чу вистхила а веза, мел чӀогӀа ца лаьа, декъа къахетамца. Но в основном сейчас физически как ца велларг вуй ва, именно цхьа внутри дух, у кого не получилось сломать ценности, традиции, то очень мерзким пропагандой заменяется борьба физическая на борьбу, вот, когда касается всякого рода моральности, всякого рода идеи. Иза нийса элира оцу Freedom, элира моьтту, по-моему. Иза действительно хӀинца иштта бу болх буьйцуш болу в основном, да. Цундела тахана оцу кху чу вуьйцуш волу и французский учитель вийна волу и кӀант хазна сан чӀогӀа герой хета, хӀунда аьлча и герой хетийта тӀетаьӀӀана болх бу цу тӀе, цу тӀехь бина бан. Не физически, со шайн хенахь физически бина, но иза тоьар боций хууша, сегодня времена поменялись, всё равно где-то подсознание тӀетаьӀӀана буьйцуша, тахана бохучу подсознание бац, на его гуш бу иза бан. Именно вот эта подмена понятий и ценностей, чтобы и иштта хӀума дича дуй, да. То есть, если раньше цхьа трезво волу саг вуй, он в корне, кху чохь масийтта саго нийса дац аьлла, оцу диниг аьлла, теш ду вай, да, но и нийса ду аьлла хеташ верг полностью оцу пропаганде буху а вахана, то есть полностью подменять и понятие, да, оцу бина болу болх хуьлуш, цо результат дина, цунна продукт ю иза. Так, действительно, да, никакого другого выхода я не вижу. Наоборот, чтобы обратно вывести его оттуда, он дальше физически, да, цунна тӀе ницкъ бина, цу чуьра араваккха йиш яц я, оцу кхетам яр, да. Юха тӀехула тӀе физически ницкъ бина кхетам чу валийна, саг цӀаьхьа нормально кхетам чу вена а вац, бадаш дукхах берш кхетам ца кхета цунна до сих пор. Иштта хӀинца группа, подобная группа шайга тӀетаьӀӀана болх бу бан безаш бан. И Дала мукъ лахь, это уже свои плоды будут давать, уже даёт Дала мукъ лахь, да, лаьтта бойла массеран. Массарна а Дала лаьтта бойла. Дела реза хуьлда. Ну да, скорее всего, с Freedom бахар. Потому что я помню этот момент, 2020 год, там просто массово люди ходили там, и статус чеккхуш, и къаьхьа герой ву бохуш. Что тогда я задумывался, задавался вопросом. ДӀаваккха, Дела, цвета мило, хала ца хьеш, та дон, дӀаваккха, дуккхане йойца мишта. Хатмега. Юкъера вела, юкъа вистхила. Чабула. Чабула. Привет, Чабула. Привет, Алдизюк. Привет, Мухаммад. Привет, Алдизюк. Хьайн луг али шо кхо бакъдича кху чу баьлла, вайнах вала милу ца хаьа суна. Со вайнах ву, со валла вуллат. Вайнах ву, тӀаккха вайнах ашу, нах ву ца хаьа суна. Вайнах обычно маршал ду хьуьгу али. Седи кхала хьализу. Хьан луча вистхила. Салам далмаш дизюк. Салам далмаш дизюк. Проблема яц цунна, и салам ца делча, цхьаннена халахетар дац цунна. Дела, Чабула, ца паликъа юцшук. Нахуй дукха дуцуру. А юцшук ю бо, пал. Чабула юцурик. А йица тӀаккха ца хьекъале хӀума йица а ладугӀуно. Антитеррор, хьо чу хьекъ дош ма вуй. А вац, хьо ву са хетара хьекъал долуш. Чу мӀаьрг туш, неӀ а йоьллуш, чоьвел кӀенг ма вий хьо. Хьан дийцал тӀаккха, хьан дуцал хьайн тӀаккха, хьан цу катушки чу дерг хьан дуцал. Кхетам хьан бал хьайн, кегийрхоша. Дукха хьуна интересно, хьан дийку чо. Короче, цхьа хӀума дийца гӀерташ вац кхо, вац. Дунен чу фу интерес яхь бегӀ ду, ала, нах. ХӀума ала гӀерташ вара йоккхий? Да, хьан ворхӀе де тӀе ногӀат хьакхо ала вон со, пидорас. Мегар до, дӀаязйина, ас передать дий до. Гандон. Муьлха аят ду и до? И массо аят ду до? Гандон. И массо аят ду, а, дийца. Собади, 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 со ма ву вистхуьлу, собади. Мухьаммад, и массо аят ду до? И массо аят ду и до? Далил дуй ислам дин баккхалар, кегийрхошна кхетам. ШайтӀи цхьа зулам хуьлу къа лекхар. Хьо вай Ца хеза сан аят, хӀунда? Вай шайтӀана ву. Хьажа, дукха бусалба саг волуш чух тера ду хьо иштта. Бусалба дин. Вуде, ай, среднестатистический защитник ислама, Корана и сунны вукхе я. Вац, сон азмаца ву. Аша де балла ву, аша де балла ву. Гуна антитеррор. ХьаладугӀуна. Аша де балла ву, хьан бусалба ву, ислам дин защитник ма ву. ДӀало ца медаль. Рисковать я веттина, къабакъ луц бац. Аша де балла, массо аят дара, хьандари. Хьанан тӀаваьча, най, тӀалун. Массо аят дарис. Надо, но проститутка же ещё конченая, я вижу. Мухаммад, Мухаммад, собарди, собарди, хьо иштта доккху. Ма, ма, жо, ю, я, ла, пармот би, да, у, я, я. А, о, куин бела, а, бля, язычник ёбаный. Да, я, ла, я, не, ю, я, ю, я, я, черт, да, у. Ещё, бля, черт. ДӀаяккха, дӀае, Анаси, хачи. Йо, та, йо, де дуьнен чу яьккхича. Собади, со, дӀаяккха, собади. Аяташ дӀаязйина вай номерш, аяташ цо дийцан долу, дӀаязйина вай вит. ДӀайина хӀума шиша бахтиста. Цхьа гуттар дӀайина чу яьлла, шу дӀайина хӀума. Ца хаттар ду сан. Йо, гӀалгӀай ваша кӀанг. Бакъала бусалба ма вари, вари. Наркоман волчунна тера вари, ца хаьа суна кхидӀа шу дац суна. Повезло тебе, Адам, не повезло, опоздал ты. Дела вара. ХӀара цхьа хӀума, хӀара тӀаьхьарчу цхьа хӀума тидам бан ваьлла со. И мел чӀогӀа бусалба стаг ву ша бохучо иштта. Цхьа а воцучахь, цхьа иштта, цхьа кхечунна хазар доцучахь, мел чӀогӀа бу йолу. ХӀин оршо мин цӀа притву дуьйцуш бу. Вуьшта а ма дийцура кхаьа, чӀогӀа бу и хабарш. ХӀокхарна простить деш ма дуй постоянно, цо Ӏахе. Цхьа шила ламазник, короче, доӀа дича. Постоянно простить деш ду. Просто доьхучу юхавала ца мен. Аса шен да ма вацара. Керла аяташ ду доссош, аяташ, суранаш ду керла доссош, олуш ду цара хьан дуьйцуш. ГӀалгӀай сиха нах бу чӀогӀа. Буьйхьа барш дац, буьйхьа мотт бац, цхьаьнгге ца буьйцуш, биц ца мега. Иштта Деле къинтӀера ван бохуш, ялха а ца волуш. Сенца ле, гена волуш ма ву, цхьа буьйхьа дош дац. ГӀалгӀай шай бу, шай бу иштта. Цхьа чӀогӀа тидаме ма лаца, гӀалгӀай шай цхьа чӀогӀа сиха нах бу. Я заметил. Ну, дац кхузахь, собар делаш, гӀалгӀай, ца гӀалгӀай дац кхузахь. Хача эл, хача эл, ю мил яла. Куьг уьш, Ӏаш. Просто, вот. Кхин цхьа аят дийца йолу мац, собар де, Адам, микрофон дӀаерш да ву. Цхьа аят дийци вай, хача эл, кинза Ӏаш, кхуза куьг эл. Давай. Ой, ладийча, гӀалгӀашна вовза веша, бусалба ден. Собар де, собар де. ГӀалгӀай, ца гӀалгӀай дац кху сар, гӀалгӀай яц, нохчи яц, хача эл ю. Лаьцна хача эл. Антитеррор. Мухьаммад, аша де балла, лаьцна, Адам, собар де, Адам. Аша де балла, лаьцна хьайна, хача эл. Сога ладугӀу, хача. Ай, ладугӀу, хьо дӀае. Хьай оз квитя, Ека, хьай, хача, лаьцна совити. Хьай милица хойтуш ди, хьо газе, хьо милю хай, так ди. Ай, хьо со куна вукху, хача, мал дагӀит. Со хеш вуй хьо? Хьай хайта, эц чу хьаязия? Эц хеш йо? Со баденца? Эц личка йон, и личку ши йон? Хьо вообще хеш яц мац суна, къежира сан ек ма ека. Эц са кличка йон, цу тӀе тае, хьай фамили цӀе хьо мича ю хьа ала. Ас и тӀера хача ой ваккхар ю, кха къотӀа дина, къут хьо ма дар дол, кхахь хьо ма дар дол. Хьо таг яла хьай цӀе фамили язъе соьга. Ас хьуна тӀера хача ца яккхахь со, со вац хьуна. Язъе хьайн цӀе, фамили, хьо мичахь ю. КхидӀа ека ма екинца дӀа ара ял дӀаело. Цунна тӀехь шиъ хила тхан боху, сих-сиха йоккхуш. Цхьа ма яккхача тӀехь запасной хилий. Ахьа хӀун бара хӀокху цхьа символ шехканчу? Ахьа хӀун бара, ца хезара хьуна? Вай нах ду баха, вай. Вай, овша баге. ХӀун ду? Ца кхийтара, хӀун ала, ю ала. Вай нах гӀовш луьйш халахета боху, ма де бу. А, вай нах яцара иза, хача элира. Ша боршас тела, лички, фамили цӀе хьаяйта. Хаймеш. Хаймеш. Хешу, хешу. Бара, тайса. Хаттар дайта. Цунна тӀехь и арабский халат хилахь, хача ца хилахь, муха йоккхур иза? ТӀаккха ас Ӏадуьтар ю кхин, къинхетам бина. Всё-таки халат разорвёшь. Всё. Кен, кен, вер вац, Ӏадуьтар ю. Халат доккху дуккха, гӀо даг ду. ГӀо доккху элс халат дӀахадо дуккха. Не, ца ала, и халат тӀейоьхначул тӀаьхьа кхин хьо дӀаяьлла меттехь, иза ма полностью дӀаяьлла ма йо. И цунна тӀе куьг хьош могуш вац, къинхетам бина, вица веза, хьо кхин а полностью униженном состоянии ма ю. Лайхо дӀа ма яьлли, шайн дайша мел доху ма. Буто, подожди, цхьа хаттар деш вара, мол, мы его тормознули. Вистхило. А, бехк ма бу. Ассаламу алейкум. Салам, хьаэца цуьнга, хезаш ву, хезаш ву. Салатик, хьакхайкхиш, салатик. Хьаэца цуьнгара салам, не доставляй его ждать. Динах, бусалба къам, ирич, диалог ма ял, цхьа юьйцу. Цхьа хаттар дара, сразу аьлла, примерно, если иду. Тахана адамийн чу жизнь шайтӀа доккха жизнь ду, иза доккха. ТӀаккха Къуръанах хӀунда кхийра иза? АллахӀан дашна хӀунда кхийраш ду шайтӀа? Хаттар дара. Масала, бусалба нисса дац бохуш. Ца жин кхийра ма кхийра, иза гӀолехь хӀума ма дай. Жин хьайна кхийра. Хези, хези со. Хези. Уй, я. Ахь во славу хӀунда Иисуса Христа, Господи Иисусе, сии живи на небеса и на земле, бохуш, святой вода дечу церковь чохь бесаш изгонять хӀунда отманчуьра. Ахь жинаш, свободела, со ваьлла ца ваьлла. Жинаш арадахар хьуна бусалба дин бакъ ду аьлла довод хуьлуш елахь, сан любимый аргументан тӀе юха хьадогӀу вай, будучи мусульманином, ты можешь автоматически перекреститься. Всё, жоп делана суна? Библия, Библия. И йоьшуш хенахь, масала, гӀуллакхе ара а ца долу. И йоьшуш хенахь, вот именно, и йоьшуш хенахь ара долу уьш. Дера долу, дера долу, дера долу, хьо ваний цкъа церковь чу? Хьо ваний хьажа цкъа церковь чу? Хьо ваний церковь чу хьажа цкъа? Ца ваний, тӀаккха гӀа а вай хьажа, или эцу YouTube чу хьажа, батюшка изгоняет бесов, али. Уа, бохуш, донц, и святой вода дечу Библи чуьра стихиш йоьшу. Ас хьоьга жоп делла, кхин и тема сан ю-ю, иза мас дац хьуна. Будучи мусульманином, ты можешь автоматически перекреститься. Жоп дала хьан доцу дела, хетий? Муха дац, ас хӀинца жоп делла хьуна цунах лаьцна. Ахь бу дилла, ахь гӀазкхий долу церкви шуьйцу, шуьйцу, ас дин дуьйцу вайга, бусалба. Вай, хьажа, жин адаман чуьра дин Къуръан доьшуш арадаккхар, собар де цкъа, ладогӀа хьай цкъа, сацае хьай и. Сацийна цкъа хьай и. ХӀун олу хьан цунах, бепкъотаг, сацийна цхьана секундан. Жинаш арадахар бусалба дин бакъ хилар билгало ю боху ахь дукха. И хӀун бахьанехь бусалба дин къобалдина вуй хьо? ХӀа? Хьо и хӀун бахьанехь бусалба дин къобалдина валахь, церковь чу а воьдий. Ас батюшко, Отче наш, сущий на небесах и на земле, да святится имя Твоё, изыди, бесы, сатана, бохуш. ТӀе святой вода дечу, оцу хьайна тӀе крест а дечу, и жинаш аракхуьйсуш гур ду хьо. Хьай цу чохь автоматически перекреститься дичахь ваьлла хьо. Со хьийза ца ваьш, ма Ӏойла дайана шайн жинаш царна эхь ца хетий шуна, и хӀума шох теша, уьш йийца, къаделла нах ду-кх шу, эхь ца хета. Доккха ду кхин. Джинни сам. Арман, и джинна, и шайтӀа нохчий дош дуй хаттар дарх сан. ШайтӀан дац, от слова шайтӀан. Да, цон арабский дешнаш ду. Я и джинна дац нохчий дош. Тхьамма литлаш, по секунд болаш. Я и джинна дац нохчий дош. Я и шайтӀа дац нохчий дош. Уьш арабский мифологи ю, сказкаш туьйранаш дуй, арабский хьуьлла цара цу хенахь хилла долу. Цигара хьаэц персонаж ю уьш. И массарна а их гина хир ю-кх шуна, Аладдинний мультик яц эцу. Чохь ду-кх, жин ду-кх, чуьра ара а долий, короче, желанеш исполнять еш. Иштта церан мифологера персонаж ю. Причём здесь джиннаш и вообще цхьа детский аргумент чу? Санта-Клаус ву-кх, англичанаш боху Санта-Клаус ву-кх, подаркаш яхьаш. Теша шу дуй шу? Хьан веана, собаде, хатти вай цуьнга юха. И бусалба, и Къуръан деш, джинаш чуьра ара дохуш санна, иштта цхьа сурт го аьлла хьайна, и билгало юй хьуна ислам динах теша? Хаттар ду хьуна, жоп ло. Веда и, по-моему. Йоро да. Ца ведда, хаттар ду, жоп ло. Джинаш адаман чуьра Къуръан доьшуш хьан арадовлар билгало юй хьан ислам динах теша? Жоп ло хьайга, Дела хаттар хьуна дукха, ахь Дела хаттар шина сахьтехь жоьпаш деллаш Ӏийна со. Жоп ца ло, ца лой? Жоп ца ло, ца лой? Хьайга Дела хаттарна жоп ло, книга жалобов дӀалур ю вайга, язйийр ю ахь. О, погромче, погромче говори, мол. Хьо хезаш вац, хьо жимма чӀогӀа ала. ХӀара адамаш Ӏелур ду хьоьга, хӀара Ӏелур ду хьоьга. ХӀан, ас Делла долу хаттар ца хезара хьуна, ца хезарий? Со ма даккхий цхьа попытка, тӀаьххьара попытка, тӀаьххьара. Аьтту бу хьуна хьан, кхин цкъа микрофон латур ю хьуна. Кхин цкъа хьан цӀог хьовзадой, ас цхьа гӀо аравохуьйтур ву хьуна, дац ас. Цицкан эшкал бетташ санна дуй. Эшкал биттина, цицка санна аралацалур ву хьуна хьо чуьра. И бусалба динехь жинаш арадоху, в кавычках, бохуш цхьа сурт дац хьуна, хӀуш ду, это дин ду, со Грозный, сердце Чечни, меж чу, подвал чу дӀадоьду, цигара Мекке дӀагӀур ду со транзитом бохуш. Хьайн гина долу и сурт, довод ю баххьехь Къуръан дешна иштта арадаккхара, бусалба дин бакъ хилар. Знамение юй хьуна, билгало юй хьуна, жоп ло я ца ло, тӀаьххьара шанс ю хьуна. Ю я яц? ДӀавахари. ДӀавахари. Подожди, подожди, подожди. Хаза, хӀара, Мармуш, нагӀош буьйцу, нагӀош, ну, ещё жилья. А, жоп ца ло, ца ло, хаттар. ДӀа а лита, ас жоп. Ца вали, ца вали, ца вали, давай, хьадик йо, питание, давай, давай. Дукха хеза жи волчу дуьйцу, да, сан накъост вара, жин даьллера, буьйсанна цунна жин гинера, цунна тӀара тоьхнера, ведвечхьа юхахьажа ца мега, буьйсанна тӀара ду жино бохуш. Историш цу детство хьалкхиъна сайн жинаш дуьйцуш, и туьйраш дуьйцуш. Со ма дийцан туьйранаш. Хьуна жин адаман чуьра арадолу Къуръан дешна цхьа цо, жин арадолу аьлчи, Къуръан дешначу адамо алар, хьуна бусалба дин бакъ хилар билгало ялахь, церкал чу гӀо, цу чохь оцу хьекъе крест даьлча, Отче наш доьшу, Библи йоьшу, цу чохь гур ду хьуна, бохуш. ТӀаккха выходит, хьуна и далил далахь, хьуна и знамение ялахь, дин бакъ деш. Значит, хьо, будучи мусульманином, автоматически перекрестённый чохь ваьлла. Всё. Хьармат, хӀинца ахь гучудаьккхина долу хӀумаш хьадийцалахь, мукъа а ваьккхур ю. Вообще, тӀе шатиш ечу аьлла. И цо тӀаьхьаре аьлла хӀума дарий? Адамашна Ӏехор ду ахь, жинаш Ӏехор дац хьуна, Хьармат, хьо мел чӀогӀа гӀертар. Адамашна Ӏехор ду ахь. Митайп жинаш Ӏехор дац. Адам как раз и аьлла гӀертар со. Но только ца жив кхечу агӀор. Адамаш Ӏехалар ду, обезьянаш Ӏехалар дац. Чё, что вы? Хабар а, ну, витталмач ду йо чохь. Хьаввал. Мегаш ду, мегаш ду. Де, муьлхарг вара, ПетӀамат вара, Хьармат вара. Вист хӀунда ца хилийта и кӀант, а? ГӀу аркъвес. ПетӀамат, хьан да ву? И накъост. Ой, да, ма де, дегбан ма бе, сразу. А, са, дегбан. Проблема яц, брат. Сукмат ду, а, цига язъе, ПетӀамат дикан, Адрина, ПетӀамат дикан, а, дегбан бац. А бахт вистхила, а да ю ПетӀамат, вистхила. Марш вола, брат. Но, ма хьо ма гӀо цецваьккхина, накъост, вай жоп дала мегаш дацара цуьнан? Хьани, жинашал яций? ХӀаъ. Вай жоп ма делла цунна. Не, будучи мусульманином, автоматически перекрестился, и жоп дац и. Мо дац? Дац. Жинаш ара хӀунда догӀу Къуръан дешна боху цо, Библи яшча долу уьш ара. Бах. Цуьнан дала жоп дац хьан? И жоп ду-кх, Библи яшча долу жинаш ара. Вай, сабар де, сабар де. Цуьнан дала жоп ца хилар, жоп делла ас цхьана сахьтехь. Хьан дарий цхьа хаттар? Нах шайх жоп лур ду шаьш. Ну, навала гегаг ца дойш, кхетий вех. Мегар ду, мегар ду. Ислам дин уже тӀеоьцуш ду-кх ас. Шахадат. Собар де, шахадат дала дайта соьга, собар де. Цо суна билгало ялийна. Ашхаду ан ла илаха, ничего, ва уже шахадат дала ваьллера со, хьегӀам тех ца вахна, дӀавоху. Эй. ХӀара лолгӀа, сан лолгӀа. Ма чӀогӀа эзар кӀант везар суна, пайхамаро ялсаманехь хир ву баьхна, жима кӀант вац, цӀа воккха хир воцуш, эзар кӀант везар суна, ча а балаза, бӀаьргаш суьрма а хьаькхна. Уьш гича просто церан хазалла ду, чӀогӀа йолуш, там хуьлуш, чӀогӀа бусалба хила лууш вара со, ва дӀавоху, я хьегӀам чекх ца боккхуш. Антитеррор, хьо баьхна долуш, лолгӀа сан бохуш ма хаза, а тӀе. Ма ва, хьехам чекх ца боккху-кх, цӀа да, аша ту олуш, и жижигаш дуьйцучара совца, совца, дӀабоьлху. Хьармат, и тӀе оьцучу хенахь юкъара доккху цара, и дерг догӀу доккху. До, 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 до. Ас со варх шега хаттарш далеш, Бистико. Марш вогӀийла. Муха ду хьал, дерг могуш хьайша? Далла бу хастам. Далла бу хастам. Муьлххача гӀолехь. Ду вай хьо деш тӀе дерге. Дала мукъалахь. ТӀаккха дехьара цхьа хӀума ала лаьара сан хӀокху шуьга, цхьа бусалба долчу шаьш неӀо чу. Маршалла ду шуьга ала, тӀаккха нохчий болчу хьайн буй хаийтина хилча хаза, маршалла ду шуьга, нохчий кӀентий. Маршалла ду шуьга, нохчий. Марш вогӀийла, марш вогӀийла, нохчий ваша. Хьан чу ян вала, ваха, тхойца нис. Марш вогӀийла. Тхан хьоллехь дӀа а нислой. Хьайн лаахь берче хьала вала, хьаша. Берче вала, берче. Марш вогӀийла. Приходи свободным. Мегар ду, хьайн хаттарш де хьайца. Тхо чохь цхьа бусалбанаш ду шаьш неӀ нохчий, валлахӀи, цхьа чӀогӀа ледара хӀума шу, цхьа оьзда доцу мотт буьйцу цара, цхьа а хууш хӀума доцуш, иза хийцалуш берш бац. Оьзда хӀума дац, нохча стаг лерина вац, оьзда боцу мотт лебеш верг цӀа. ХӀинца Пхьармат ахьа Къуръан, хьадис дика дац боху. ХӀинца и вай, хӀинца тӀекхуьу чкъуре хӀун книга еша аьлла хьехар дийр дара. Дела, уггар хьалха, Аристотель, Платон диалоги, Сократа, Декарта, Ницше мегар ду, Марк Аврелий, цуна мегар ду, «Диалог с самим собой». Кхин хӀун йийца? Кхин дуккха а ю-кх уьш, иштта мел ду-кх библиотека, юьзна ю-кх уьш, ша ерг еша еш ю-кх цара. Не, ша ерг ма аьлла, ас боху. Хьан деши олу лац, хьан берш собачье сердце хьажа еша еш, еш аьлла, хьехар дийр долуш. Цхьа очередь дийла ца хилча, хьо шен дача. Хьо деш дац, цо аьллачунах воьлуш ву со. Хьоьх хӀума дац кхузахь вистхила. Долгие ночи, Абузар Айдамир. Да, да. «Тени вечности» Лечи Ильясова. Шорта ю книгаш. «Орден Хорса» ю, ешахь, сайнаг еша. Вирд, Хорса вирд, сан вирде валуш валахь. Дин дезаш валахь. Аймес, ты забыл самую важную книгу. Знаешь, какую? А. Карамат Абу Нео. А. Да, да, ха, да, хӀун бара дийца? Ца серьёзно дийца вай, по пайден книга ма бац. Серьёзно дуьйцуш ду вай, забар ца еш, вела ца луш саг хир ма вац. А, иштта ца боху. Серьёзно, дечиг бетвашин Ӏаш дац вай, нохчи ду вай, самукъа долуш. Забар еш. Нохчо. Шен, о, нохчо, шен дозанаш чохь дистхуьлуш. Забар де вистхуьлуш вай цӀа валийта. А, со ладугӀуш. Хьадис, хьадис. А, хьадис, аха, вистхуьлу. Ахь хӀинца Пхьармат дӀа еш книгаш ю-кх, ахь уггар хьуна дика хеташ, ахь пайда эцна, масал эцнарг муьлхарг ю? Обарг Зеламх. Ткъа цуьнга обарг Зеламхехь хӀун хийтира хьуна уггар дика? Цуьнан маршо езар, цуьнан къонах хилар, цуьнан къоман кӀант хилар, цуьнан къоман чӀир эцар цунна тӀехь хилар. Шен гергара нах дукха безар, шен гергара нехан хьакъ цо меттахӀоттадар. Дуккха масалш дара цигахь. Обарг Зеламх. Нохчийн йоӀ маршо цо ларъярна. Еша бакъ, обарг Зеламх вен хьан вен? Обарг Зеламх. ГӀазкхи цара вийна, тӀаьхьабойчу. Ца вийна, гӀазкхи. Ца хаьа суна. ГӀазкхаша ца вийна. Хьан вийна и тӀаккха? Суьйлаш разный къаьмнаш вовшахтоьхна, осетинаш, суьйлаш, вайнаш разный. Ну, какая разница, осетинский народ, совет старейшин возглавить бина бакитан ма баций уьш, гӀазкхаша служить деш бу уьш. ГӀазкхаша бакитан нах бу уьш, гӀазкхаша дийна бу уьш. Еша баха ас, цундела хоьттуш ма ду хьоьга, книги еша. Цу книги тӀехь дац, ца осетинаш, ца осетинаш бохуш, и хьан вийна яздина. Цу тӀехь яздина гӀазкхи эскар ду дуьйцуш. Хьан яздина? Даг ца вогӀу суна, и дуккха а ас, и жима волуш деш ю ас. Цуьнан кӀанто ша берш байина уьш, шен да вийна. Кибиров, Кибиров. Дагахь даг ца йогӀу суна, наизусть ца Ӏамийна аса, сайна хьаэцна долу масалш дийцара аса хьоьга. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дац. КӀант КГБ вогӀун, цо ша беш Ӏалам байна шайн дай тӀе чуьра эцна. Цхьа герой хуьлу-кх хӀоранна а шен цхьа. И хьуна герой хеташ мила ву дахарехь? Цхьа а вац-кх. Цхьа а герой ца хета? Цхьа а герой вац сан. Маугли. Масалш оьцуш нах бу сан геройш. У меня нету такого понятия герой, не герой. Герой валахь означает, что йиснарш цхьа тряпкаш ю. Вообще герой вац. Сан вац лично, для меня цхьа а вац герой. Масала, цхьа саг леш, масала, пожарникаш балха беш берш буй, цхьа саг леш валахь, рискуя жизнью, адам кӀелхьардоккхуш, я кхидерг деш, иштта диканиг деш верг и турпал гӀуллакх деш хета суна. Геройский поступок. Герой боху дош мичара даьлла, хӀун боху уьш? Къонах ала, герой ца олуш. Герой это турпалхо боху. Герой турпалхо. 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 А, турпалхо олу-кх вай, олий цунах герой. И ала. Аса боху, хьуна къонах мила хета, али, иштта аьлла боху аса болехь. Суна къонах Юсуп хета, Джовхар Дудаев хета, Байсангур хета, Зелам хета, оцу чолгӀа тӀамехь, дуьххьара тӀамехь, арабевлла хилла болу, и ша болу и къонахий хета. Дуккха а хета уьш къонахий, шайн къоман дуьхьа арабевлла, гӀазот дихкина, чекхбевлла болу кӀентий. Къонахий бу-кх уьш всю историю нашу. Суьйлиш вымышленный персонаж олу Байсангур. Тахана дуьйцуш бу-кх уьш. Ткъа хьуна муха хета? КӀезга бац, аса цара йийцинца. А хьуна муха хета, «Я миллион» первый аьллачунна дайна, ша верг а ву генерал нохчи. Со просто миллион первый ву. И Байсангур. Хьарма, суьйли авторитет ца хета хьуна? Хета дера, боже упаси, хета дера. Хаттарийн быстрее, а то генара заходить деш ву. ХӀинца и кӀентий бусалба ма хилла, тӀаккха хьо бусалба хӀунда вац, типа, ала гӀерташ вуй? Мила? А хӀун боху, хьадийца дальше. Ас шега хаттар дира, книга хӀинца шаьш цецдовлуш, хьекъале яздина хеташ книга миларг ю аьлла, цхьа можак ца делла шуна. Ша еш ша йолуш. Цецдовлуш, хьекъале боху, я, хьа? ХӀинца полностью перекличка шайн еш ду-кх, ну и так, моя любимая книга, тема, запись, тема, изменить, я собар де, тема эфира, собар де, тема эфира, собар де, тема эфира, мои любимые книжечки. Ага. Всё, хийцина. Давайте переклички, ал. Так, нохчоязычник, расскажи нам про свои любимые книжки. Хьармат. Конёк Горбунёк, Маугли. Хьехар дан ма деза. Вот, Маугли, Конёк Горбунёк. Так, Freedom Нохчи. Пожалуйста, расскажите нам ваши любимые книжки. Золотая рыба на цепи. Хьагойшан шай, шаьш санна нохчочух туьйлуш ду шуьша шайга цхьамма хьеха. Тхо муха доьлур ду, тхо ду, вай цхьаъ ма ду, бра. Собар де иштта. Ахь хаттар дина, ахь хаттарна жоп луш ду тхо накъост. Хьан микрофон дӀа а и тап аьлла ладогӀа, ахь хаттар жоп оьшуш дина дуй я дац? Жоп дезий хьуна оцу хаттаран? Дел да деза, ахь, тӀаккха саца саций ладогӀа? Саца саций. Freedom нохчо. Нохчоязычник, Конёк Горбунёк, Маугли барья? ХӀаъ, тхан ден-нана со жима волчу хенахь ешара суна. Всё, всё, кхетта вай. Freedom нохчо. Издеваться ца деш, жоп цо хьайн деллачу хаттаран. Собар де, Freedom нохчо. Книжка ю, нагахь санна хьо книжка ешар, издеваться ца деш. Собар де, собар де, нохчо, собар де. Перепалка, Красная кабала ю название книги, Имя моё Легион ю, ши роман ю цун. И еша дуккха хӀума хьайн коьрта чохь, короче, кхечу агӀор хетар ду хьуна. Сайнага Марк Аврелий, Диалог с самим собой, Карлос Кастанеда, «Путь воина духа». КхидӀа, кхидӀа, кхидӀа йийцар ю хьуна еша. Так, Тесла, хьан любимый книжка ю? Са любимые книжки? Азбука, азбука вот эти. Их очень много. Подожди. Муьлха яра техьа цара, цара любимый? Цхьа самый, цхьа мудрый, цхьа пайден книга. ДагӀеана, дагӀеана, дагӀеана. Моя любимая книга — это Коран, но я её не читал. Молодец. Следующий. Так. Са ало. Хьан юй цхьа книга, любимый? Дукха езаш. Арман. Пайда. Со вистхила мегий? Ободи, переключка. Цхьаммо жоп ца делла ма бара, хӀокху чохь 222 стаг ву, хӀинца 222 стаго жоп лур ду. Сох дийла а ца деш, жоп дала ма дезаш. Хьехар дан ма дезаш. Жоп луш, тхо вообще тхо хьахина ва, я дагвен ва, жоп луш, тхо собар. Хьо нохчи ву бохуш, хьай суьйли диалект хӀун йийца хьо, цӀена нохчийн мотт ма бац? И дита, и са ало, и дита ма дийцитийша вайга нах. Хьан ялахь книга любимый яц, следующийчуьнга бен дӀало вай. Фриманиг алийта книга любимый муьлхарг, Фриманиг. Фриман, хӀун ю любимый книга, дукха езаш книга, муьлхарг яц, тептар муьлхарг. Конёк-горбунёк ю. Иван-царевич. Собар деш, собар деш, Фриман хеш вац маца, тӀаккха. Конёк-горбунёк ю-кх ас каждый дийнахь юьйш. А, и уже цхьаммо аьлла. Так, ветеран Ганнибала. ХӀокху ветеран Ганнибалас лур ду-кх дика жоьпаш, пайдехь книгаш хьала йоьшуш ву, сан башха тӀера вац книгашна. Ветеран, марша вогӀийла. Хьайн книга йийца, пайдехь книга. Хезаш вуй со? Потомкашна. Хезаш вуй? Маршалла ду массаьрга, нохчийн гӀиллакхехь юьхь йолчаьрга дуй. Марша вогӀийла. Книга хьахийна, книга ала гӀертара со. Где-то в 88-м, 89-м году я первую часть, первую книгу я щас, Мугуев вуй цуьнан, «Буйный Терек». Вот эттера цхьа эпизод ийца гӀертара со, важа мел дерг йисъелла суна. Эца юкъехь цхьа Небольсин бохуш ву-кх цхьа гӀазкхи офицер. Вот и офицерш юкъ вовшийн къамел деш бу и нохчий буьйцуш. И нохчий муха ву бах цара, его подняли на штыки несколько солдат, а он сверху старается кинжалом низ ударить бохуш дуй. Иштта нохчий буй, вот. И книга шеша еза аьлла хета-кх суна. ДегӀа зузда эхь суна Ӏай аьлча. И эца лакха хьалайна, во штыки салташ хьалайна, эца лакхара чу шаьлта лестош дуй. Иштта и книга шеша еза аьлла хета. Аккха нохчех дог лозур ду, нохчий нах хетар бу. Вот иштта аьлла хета. Я в 88-м, где-то в 89-м армехь еш ас и книги. Я в армии прочитал эту книгу. Юха алахь цунна цӀе. «Буйный Терек», первая книга, и вторую я не нашёл, это первая книга Мугуев, цуьнан юккъе. Иштта книга шеша. Роман. Хьовсийша, Мугуев. Со веллиша. Формат. Лермонтовс описывать дечу кхуза Валерик, цу тӀе, когда штыком проткнули, гайх чекхъяьккхича, штык шен дегӀах дӀа чекхъяьккхина, шаьлта царна цунна тӀе кхаьчча, вуьш, язде шер юххоца. Штык шен дегӀах хьан тӀе озийна, шайиг военный. Шайиг военный тема. Къизалли, вери, Собаде, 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 ши шот бу вай дийца дезаш, так. Следующий. Ветеран, кхин книга ца олу, «Буйный Терек». Кхечаьрга алита, алита, твердо. Всё, да, всё, следующий. Фриман, ала, ала. Вер, и къизалли нах бер иза цхьа, суна цхьа бизнесе лело лууш верг вац, суна Джордж Клейсон ю шуна, самый богатый человек в Вавилоне. Всё. Вот иштта темчи Тесла, хӀуй, так, следующий. Электроник, кабеш. Так. А то тӀом, къизалли. Кто-нибудь читал книгу «Откровение Инсайдера»? Ас яшак. Александр Попов вац, цо язйина нохчех лаьцна книга еший цхьаммо? Собар де, хьан очередь тӀе ца кхаьчча. Принц, нохчо тӀера ма ю оццул книгаш, тӀеший? Тема яц, а психология баълучул книга. Собар дай ша, Дела собар. Пхьармат, ас юха Дала мо, еша еш ас. Аш бо цӀерш яхка книгаш ас лагӀале хин еша ю. ТӀаккха вон хуьлу. Всё, кхин хаттар дара я, чекхдевлла хаттар. Дела, кхин цхьа хаттар хацан, хьо чу болуш болу нохчий бац цхьа а еш книга йоцуш, Ӏамийна дин доцуш, нохчий гӀиллакх доцуш, чу белла шуьга чеха а бойтуш, шуьга оьзда боцу мотт буьйцуш болу нах, уьш ледара нах бу-кх, и ма эр дара ас. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, марша Ӏойла. ТӀаккха со дӀавоьду. Мега йо гур ду аш, цӀерш яхка книгаш аш воху со. Мега ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Шу кхо дош ала мегар дуй аш? Мегар ду, мегар ду. Валлахьи, ас сан книга еш яра, Франция, и христианаш бац, окхара, охьатаӀийчий бе окхара, технологи дӀайогӀна яц. Яц, яц. Вай сан будулагаш, хӀинца вай хьал муха ду, иштта хьал хилла церан лет. В седьмом, восьмом веке дуьйна стаг. Бакъалла, оцу христианство тешаш хенахь чӀогӀа. Пхьармат. Цхьа хаттар дан мегаш ду тӀехь дӀавижале? А, мегар ду, мегар ду. ХӀинца ахь дӀахьош болу некъ бац, оцу некъах кхета, тӀаккха хӀун книга еша еза? Хьан некъах кхетий? А, хьан некъ. Орден Хорса аьлла сан книга еша еза. И точно иштта книга юй? Ас сан язйина сан книга ю-кх эцу канал тӀе йолу. ХӀара сан луьйш верг хьо, со канал тӀехь ву-кх со. Эцу лекхахь закреплённый комментарий, закреплённый пост аьлла, ю, Орден Хорса. Прям канал тӀе ваьлча. А, вот, и ю-кх, и сан книга ю-кх, и сан некъах кхета и ешча ваьлла. 200 страниц, он цхьа 100 страниц, просто картинкаш ду. Так, кхин цхьа хӀума дац шайн. Вначале ден пропустить де мегар ду, хӀунда аьлча для чайников и вообще со сан болу бежӀурташ буй, царна пайда хилийта иштта, мел а Ӏилма долчарна а пайда хилийта йолчу цхьа, масса широкий охват еш. Вначале цхьа подробно школьный программа яц, и хотя бы подогнать ма е, ма еза вай школехь дешна ма дац, йогӀийна школаш. Дешаг велла, ца дешаг велла, Аллахьан хьалха суна школьный образование, цхьа а хӀума гӀо дийр ма дац, ялсамани яккха бохуш, и туьйнаш туьйсуш. Цундела цхьа мел а школьный программа пропустить де вначале, йо. КхидӀа дальше. Ша ега шен бух болуш, йо, цу тӀе цхьаъ са дош, совнах дош дац, цу тӀе ша дега шен источникаш царний, Хасан Бакаев, там шен фамилиш царний, цара боху вовшах тухуш иштта. В итоге, в конце, ю, полностью, иштта, вовшах, хьан кхин ма кхаьчча, и чулацам болуш, ега от начала до конца дӀайоьший, полностью тӀехкхуьур ву хьо са, нах болу нехан некъан. ТӀаккха кху чохь цхьа нохчий, цхьа оьзда воцуш, хьекъал доцуш, Ӏовдал стаг чу ваьлча, и цхьаьна цхьа дуьхьал, оьзда доцу хабарий, хьуьнех динарг ца бохуш, и просто блокировать дина дӀаваккхий ший. Цхьа нохчий ду-кх вай вовшийн. Суна хала хета хӀокху чу ваьлла, хӀара мотт буьйцуш, оьзда боцу мотт буьйцуш нохчо хаза ца лаьа суна. Вовшийн лара деза. Ду, делахь а, цхьа жима вовшех кхета бацар те аьлла иштта. Вовшех кхета бацар, нахана дӀадовзийта, мелла. Ца дийцича, ца доху ца даге, хӀунда аьлча цара ша дега сан комментарийш чохь яздо и, да суна бен и гуш ца хуьлу, иза и нийса дац, и массарна дӀахаза дезаш ду. Церан агӀо, церан гӀиллакх, царна Ӏамийна йолу церан исламский воспитание, цара защитники ислама шаьш муха вистий до, вовшийн шайн бусалба вежаршка совцабайта, суна кӀорни хьемах чекхвелла и къотӀайна хӀумаш, цундела ас иштта дӀайовзийта виъш нахана. Уже всё, уже. Дуьхьал хӀума дуьйцур дац ас цара хьадуьйцуш дерг. Оцу тӀе со вер вац. Но уже всё, терпение сан кхачийна, ас иштта дӀайовзийта ю-кх шайн паргӀат дена, нанна, шайн и жижигаш дуьйцуьйтур ду-кх ас. Церан кхетам миччохь бу хаийта нахана. Нохчалла дӀадаьллачул тӀаьхьа декъа бусалба дин вайгахь дисахь, цу чуьра нохчалла дӀа а даьлла, тахана дӀадоккхуш ма дуй, и тӀехьоьхуш оцу бусалба динан и цӀандан гӀерташ. И бусалба дини чуьра и нохчалла дӀа а озийна, хьадаьккхинчул тӀаьхьа, хьаозийна дац, вай хӀун хир ю дӀагайта. ХӀунда аьлча и нах бусалба дин ду цаьргахь, но нохчалла яц цаьргахь. Иза Афганистанехь а ду, Пакистанехь а ду, Сийлин-Махкахь а ду, хӀокху дерриг дуьнен тӀехь бусалба нах болчохь а ду. Единственный цхьа нохчи бу и нохчалла шайн цу юккъе озийна хилар бахьана долуш, цхьа мел гӀиллакх-гӀуллакх долуш нах. Кхин бан а бац хӀокху дуьнен чохь. Нохчалла ца деза, бусалба дин хилча хьайн кхуьй ма байъина оцу. Всё, всё, хаьттам, дӀаяздина. Уже свободен, ца Ганнибал, Ислам уже тӀелоцуш вара со, эзар кӀант веза суна, Чабайлазо Мухьаммадо хир ву аьлла, ялсамани чохь. Ашаду, кхин хьехам бе Freedom цхьа жимма, кхин хьехам бе, шахадат чекхдоккхур дара ас, хьехам бе Freedom. Ашаду уже аьлла у нас. Кхин цхьа ши аят деша? Ладой. Виран хьехар де. Ца деша, ца деша, ца деша. Вовшан лиш эрна хан ца еш, цхьа ма лит. Деша. Пхьармат. Вай нохчий ду. Вовший лар деш. Вовший деза деза. ХӀинца нохчо мотт буьйцу, хӀинца со санна хӀинца ара низам лардеш, я мотт ларбеш стаг ца лоруш верг цӀе нохчо хуьлий? Ну, нохчо цхьа адам башха яц, ну, любой адам лардеш ду, нормальный долу адам нохчичу. Ас низам галдаьккхина хӀума дина йоцу. ХӀа, ца дина. Хьан хууш-м ца дина. ТӀаккха хӀинца Пхьармат цхьа мала. Хьо чу а ваьлла, цхьа а шега еш книга а яц цо, я видеошка хьаьжжа а вац, документальный цхьа а хӀумане хьаьжжа а воцуш, цхьа къовсало аьлла чу а ваьлла, шен Ӏилма а ца тоьана, оьзда боцу мотт буьйцуш я цхьа иштта леш волу стаг ву, и хьекъална эш стаг хуьлу-кх. Хуьлу де, хуьлу де. Хьекъал долуш стаг оьзда боцу мотт буьйцуш бехк ма биллаш, и диалект суна ца езар, со нийса вац те я, со галваьлла те, ма чӀогӀа ца еза суна и диалект. ХӀун диалект ю и, я? Со Ӏамийна вуй, что Мухьаммадо обезьянан тӀулгаш тоха аьлла. Со блудница ю, и нах леш ду обезьянан тӀулгаш тоха аьлла. Иштта Ӏамийна вуй, цундела обезьяна йолу амалш ю. Свободеш, так цхьа дуьйцуш вара, свободеш. Хьо ваьлча нохчо свободеш, ваьлча ветеран. Временный висклейтан со, Арман. Хьо ваьллий нохчо? А, временный вара, и цуьнга со вистхуьлуьйтий? А, свободе, вистхир шу, ветеран вистхир чарна тӀа. Ахун хьан вара, вистхир ву. ХӀунда аьлча и къамелаш деш берш бу юкъа, чу баьхкина, уьш цӀа дуьхьал хӀоьттина къамел дийр долу нах бац уьш. ХӀунда аьлча дуьхьал хӀоьттина дича хийла бетта хӀума тоьххир яра царна. Уьш я нахана юкъа йолу лел нах бац уьш. Уьш суна хетарехь Нохчийчуьра арабовр бу аьлла ца хета суна. И метта арахула лелар а вац стаг, и мотт буш дуй. Чу а йоккхий, цара цхьа нохчийн маттах цхьа хӀума ца олу цара, и кхо-диъ дош аьллар бен. Суна хац, иштта муха дуьнен тӀехь муха лелар ву те? Но нана юкъехь лелабойн ца хета суна. Хийла иштта мотт цара бийцинехь царна хийла бетта хӀума тоьххир ю хаьа царна. Но царна и тоьхчий мегар ю, хӀунда аьлча яхь-юьхь яц. Яхь-юьхь йолчу вай дуьйцур дац. Со ваьлла. Дела реза хуьлда, чӀогӀа дика эр ю хьуна, алам хӀара. Вохеш вон. Хьажа, антитеррор, хьо цхьа хаттар дийр дара-кх. Чу а ца гӀерташ, хьайн аьтто бала. Дайда, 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 хьо хӀун дац, хьо вицлуш, хьан тӀе со чхьан дай чу гӀерташ вац. Кху чу, тем более, ду. Всё, кхийтаре. Сом кхетта хьуна, сом кхетта хьуна. Свободе, вистхилийта, свободе, Адам. И ваьлча хьо вистхила гӀерташ, Адам, хьо вистхилийтар ву вай, и валийта тӀаккха хьо хуьлу. Ва, хӀун бала хьан дийца? И хьо букъ тӀехьа дуьхьа, и цхьа картинаш ду. Я цхьа драконаш йолуш, и цхьа тамашийна, я цхьа символаш йолуш. И церах лаьцна, и хала аьлла суна, и хӀун аьлла, хӀун картинаш ду хьайца церах? ХӀун ду и царна тӀаьхьа дерг ду, со кхетар вара я иза хӀуманах. Дера кхетар ву, хӀун проблема? Эс тӀаьхьа дерг Victory or Valhalla бо. Толам я Валхалла. Муха кхийтара, ас тӀаьхьа дерг драккар ду. Вай вежарий викингаш буй, церан корабль дуй. А, ду. Эцу тӀехьа верг иза Тор Один ву. Цхьа мага долу со дотта. Вай саг ву иза, вай кӀант ву иза, вай долчара хьавогӀу. Цхьа жимма аьхро яц эцу лаьмнаш юкъахь Ӏаш йолу. Царна цхьа жима кхетам болу вон къонах вуй вай. Ва. Иштта, хӀара борз ю, хӀара викингаш ю. Вай вежарий, вай нохчийши зурзукерти кхи вай хилла ю символ. Вай сикийраш ду иштта. С открытой пастью волка сикийраш ду вай. Иза иштта вай орамаш тӀера хӀу генна юхадахча, вай цхьана орамаш тӀехь вай хилла, иштта кхетамаш болуш, вай хӀумаш ду уьш. Эца юккъехь ерг истанг ду. ХӀара мел викингашна шай тайпана дуй, ну, вай истанги тӀехь а ду-кх иштта. Йоккха башхалла яц. Эй, вай кӀентий бохург дуй викинг? Вай, вай кӀаьнк бохург ду-кх, вай кӀаьнк. Ва? Иза дӀаккха, вай кӀаьнк ду дӀаккха, нохчийн маттахь ду иза, вай? Вай кӀаьнк. Нохчийн маттахь ду дера, ну, вай нехан маттахь ду-кх, вай нехан маттахь. Ингушский диалектехь. Ва кӀаьнк. На самом деле, гӀалгӀай маттахь ма дай ду вай кӀаьнк. ГӀалгӀай мотт бац, гӀалгӀай диалект ю, нахский мотт ю. ГӀалгӀай племя ю, нохчий племя. А? ГӀалгӀай нохчий племя яц, гӀалгӀай нахский племя ю, нохчий санна. ГӀалгӀай я нохчий отдельно къаьмнаш ду. Кхин цхьа хаттар дийр дара ас хьоьга, хӀан, далахь и цунах хӀума. Цхьа кхетаваш дийцина, я, до, цхьаъ до, я, брат ву ба, я, брат суна ца войз, я, вуьйцу хеза вац. Я. Сан брат. Сан брат суна ца войз. Я, дракон шуьца ахь шуьга дон, викинг ши дон, корабль. Дракон хаза, я, ма яц, мичай дракон. Дракар дуй, корабль, хастаг. Ха, ну, и дукха, ну, суна дракон юкъе дон, суна и юкъе. Дракон юкъе, дӀавала, да, дракон. ДӀавала, миш яцар са дон, со бу дила. Корабль, цӀе, дракар. Дракар олу цара. Кхин цхьа хаттар ду, иштта ахь дуьйцуш долу хабаре, иштта ахь ладугӀуш, иштта ахь наха хьоьга деш долу хаттаршка дӀаладугӀуш бу. И цхьа хьайн динах дерг цхьа хӀун дуьллу, цхьа нохчичу чу деана, цхьа дин, короче, иштта деана ду, пайхамаран лоьхьо, Аллахьан лоьхьо, ша болу, короче, пайхамаран лоь бохург ду, собар делахь, ца кхийтара, Аллахьан лоь бохург ду, пайхамаран лоь бохург ду. Мичахь лийна, хьайн багахь мел дерг, короче, цхьаьний кепара дуна, и цхьа признать вар доцуш, и дош ца хеташ. А, признать ца вар, уже и дош ца хетар. И дош ца хетар, цуьнан лер дукха дуй? Ва дер дукха, вообще, ма хета. Суна хьан пайхамар нава, суна дош ца хета и. Суна пуьч буьттум хета и, со цунна луьйш ву хӀинца. А хьуна вовзаш вуй? Мила? И пайхамар вовза хьуна? Цо дийцина, цо лелийна бохуш долу хӀумаш дойза суна. Хьуна мичара хаьа цо лелийна? Хьуна мичара хаьа? Цо лелийна бохуш дин чохь и долу дела. Ма, хьо санна дуьйна, цхьаъ дуьйна, иштта дуьйна, цхьа шен дуьйна дин дитина дуьйна, пайхамар ца везаш болу нах дуьйна, иштта цхьа вийца ма вийцина, массо а агӀор дуьйна. ТӀаккха хьо цунна царна тӀе тайна ву, ша ду, шен орам тӀехь дерг, ша ду, бух тӀехь дерг. Цхьа верг наха дийцина долу хӀумаш дуьйцуш ма вац. Цхьа хӀума баха суна, сайн Дела вара баха, ас сайн Дела вара. Ахь дуьйцург цхьаллиг ма тола. Ма боху ду ахь. Ма боху ду ахь. Му боху ду ахь. Хьо тӀаьхьахӀиттинчара боху ду, ма боху ду, му боху. Ма тола, Ӏади. Дала, ахь и кхин цхьа хӀума ду иза, Аллах вац, цхьа нохчий дин ду бахахь, лелош дерг нохчий чохь долу дин ду бахахь, нохчий чохь долу дин. Нохчий ву, цхьа дин ду ца бала, вала, ма бийца. Ахь лелош дерг хӀун дин, ахь лелош дерг, со цхьа хӀума ла, со тӀаьхьакхиъна, просто со тӀаьхьакхиа лууш ву со. ХӀума дац, ас лелош дерг, хӀун ду, со нохчий чохь, нохчий дуьйна, цу хенахь ду, тысяч дуьйна, 700, ну, 17, 16 век, примерно, ду, 1800, эцу агӀор хьадеана хен чохь, да дуьйна, имама Шамила дуьйна, Кунта-Хьаьжина дуьйна, Дала къайле тайойла, уьш гучу бовллалц, и ойлаш гучу бовллалц, вай динехь хилла дац вай. ТӀаккха вай хӀун дин лелийнера вай, хӀун динехь дара вай, муьлхачу динехь дара вай, хьан дуьйна Ӏибадат деш дара вай, хьан Ӏамал еш дара вай. Уьш баьхкича хӀинца 30 шо хьалха ду вай, Кхашкъаре ярагӀе долу а Деле бохуш, шуна хьадийцина ца суна, и туьйранаш цхьа чӀогӀа вай бусалба хилла, 17 векехь дийца ца бохуш, да? ХӀинца 30 шо хьалха ду вай языческий обрядаш. Христианство хилла эккхий тайпа долчохь дукха даьржина. Язычество шай-шай иштта Делах тешамаш хилла, суевериш хилла, тахана а ю дол дилли, кӀур тугӀий бохуш. Ла, уьш асал, шай-шай тешам хилла, дин ца хилла, со гӀо со валац, Дела да. Дин ца хилла, дин нету такого. Шай маьршаш Делах тешам хилла, хӀоранна шай-шай агӀо иштта, шай-шай тайпаний. Цхьана меттехь ойла Ӏаш болу нехан иштта шай цхьацца обрядаш хилла, суеверий хилла, ритуалаш хилла. Викингаши санна ю дукха йолу ритуалаш, почти что идентичный. ХӀинца вар ма вело, велан? Вело, вело. А, хӀинца ахь элира, дол дусти, хӀара юсти, терза дусти, бохуш цхьацца. Короче, и колдунаш бу, уьш ма вообще дон къобал беш бац, со царах тешаш вац. Колдунаш бац, йо, колдун хьо ву, хьан ислам дин ду. И тхан дей ши хилла Делах тешам. Сан ислам дин я, сан ислам дин я. Ислам дин ду колдун. Кхетар йо? Хьа? Дац. Дац. Ду. Ислам дин ву, уьш магош бац. Ду. Ислам дин тӀехула дӀаду суна. Сан дай ши, церан хилла болу тешам я пита. Хьайн дин веда, хьайн маршо йита боху я. Хьайн дин тӀе ма кхийда боху я. Сан дайша Ӏадбита, сан дайши тешам Ӏадбита. Суна хьан да ца вой, суна хьан вара да ца вой, кхетий хьо, хьан вийца, хьан вара да вийца, суна хьо вообще, хьо дуьнен чохь ву вац ца хаьа суна, ахь хьо метта YouTube чу а ваьлла, хьо вац. Со вала вац, нохчи къом боху. Нохчи къом дайши тешам Хьавоьжуш дукха нах буй цигахь? Кхетий хьо? ХӀун дина? Хьавоьжуш дукха нах буй цигахь, вуй хаарий, ца хаарий ду, хьуна хаа дезаш ду ша дерриге. Хьайн хууш дерг дийца. Аса сайн хууш дерг дийца. Чу ца гӀерташ ду. Ахь цхьа хӀума ца дуьйцу хьан хууш дерг. Дуьйцу къамел бу балбе. Тхо ма ду ладоьгӀуш, ахь баьхьарна хьан хабаре ладоьгӀуш хьан дийца. Вала меттахь йийцахь, аса бух балор бу хьуна. Сабар де, вала меттиг йийца, хӀун дан воллу хьо? Адам, собар де, Дела, собар де. Тепаз войр ву, собар де, что перепалка ма еш. Что? Антитеррор. А книжка еш, да? Ца хийтар со, хӀун бара? Тоба, астагфирулла, тоба, астагфирулла. За мукъа хан аьлча, хаийташ, цхьа жима юкъа оттар дара. Аха, Адам, бехк ма била, вистхула. А, дов ма де бахара асан, дов ма де бахара асан, гуттара а ца вай, гуттара а, гуттара а тахана. Тахана ша хьуьйчунга эр доцург соьга а ма ала боху ас лично. Хьажа, Дела да, хьа бехкан, короче. Хьажа, вай дол дили, мол дили, и колдуниш вообще яц бохуш, короче. Я там полный нохчал, кӀиннех шакан. ХӀара битхьажо дин дац, дахка делла долу, курсичуьра хьал долуш доцуш долу. ХӀара айина лелаш ю кхажа хьайн Дела лаьаш. Шу хӀума волчехь йо Дела да, дол дилчарна, кӀур тухучарна. И варида дага вогӀу те, цунна, цара хӀун лелийна, хӀунда ца хьажа те аьлла вай? Доккха хӀума ду-кх, валлахӀи, дукха. Ӏийр вац, дӀавахара иза. Ӏийр вац. Варида, варида, суна ца войзи, хьан варида ца войзи, хьан да ца войзи, хьуна хӀун дойзу тӀаккха? Хьайн ца дойзург дийца а ца гӀерташ ду, хьайн дойзург дийца а дийци дӀагӀо. Хьо цхьа бакъ а цхьана гӀуллакхана араваьлла, хьайн дерг охьа а дале, бакъ дерг. Делахь суна хӀара иштта го шуна али дац, хьайгара тӀе а ца теӀош. Ва ша вай кхуза хӀун до? Дац, Ӏовдал хетахь, шечча оьхуш Ӏовдал нах бац кхузахь. Хетахь, мелла а ойла еш бу нах. ТӀаккха хьайгара доьгӀна тӀе а ца кхийдош, тӀе а ца гӀертош дац, хьайна цунах новкъарло хиллера аьлла. Ахь лелочунах новкъарло хуьлуш нах буй те аьлла ойла е. Хьан боккху ког мича боккху хьажа. Дол дилара иза суеверие яц, иза признать лууш дол дилар. Признать дел ца боху. Дол душ ца вуй. Эйс лелина хӀума ду иза. Калдиниш, иша сунядина гейс вообще хӀума яци. Бусалба дин чу а вале, тхан дайша динехаш ма хьекха боху, кхин хӀума ца боху. Церан тешам буй, и муха хиллехь церан тешам хилла уьш. Церан къонахаллий, церан доьналлий ца кхочу. И можнаг дӀаеттар ю хьо, кхетий хьо? Дол дус деза, дол дус деза, срочно, дол дус деза. Хезий хьуна, Пхьармат, хезий хьуна? Хеза де, суна ладугӀуш Ӏаш бу со. Я, буьйцуш болу къонахой бац цхьа, буьйцуш болу къонахой хилла уьш бохуш берш. Цара иштта ахь саннара дин бехдеш хилий цара, дин лелош болу нах, церан элча иштта бехвеш хилий те цара? Элча бех мичахь вина, юха ца кхийтара со. Ну, мичахь вина боху ду, цхьа берийн къамел ма де, массо а меттехь. Берийн къамел деш, хьо ву мичахь дина хаттар ду я конкретный. Пайхамар ас бех мичахь вина. Бехвар боху ду ма хаьа хьуна, хай? Оцу дина доцу хӀума, цо дина бохуш, цунна тӀе нех хьекхар ду, бехвар боху. Ас цу пайхамаро дина доцу, цунна тӀе хӀума аьлла цхьа меттиг хьайийца. Ахь мел дуьйцург пайхамар дерг бакъ ду-кх аьлча. ХӀан, мел дуьйцург аьлча, гӀуллакх ца хуьлу, мел дукха беш. Ахь хьан видеош тӀехь бац, хьан видео. Иштта товне и дум лестуш, табар хӀора дийнахь арайолуш ю кху чу. Массо хӀума, массо хӀума цхьаъ дийца аьлча. Это так не работает. Элементарный первый курс психологии, манипулировать дан гӀерта чу. Юха тӀаккха хаттар ду хьоьга. Конкретно ас пайхамар тӀе доцург аьлла, тӀе нех хьаькхна. Цхьа меттиг ала, ахь и ца олий? Хьо просто хи кегуш хилла хьуна. Балабольничать олу цунах, ас. ЛадугӀу шуна со, хьан дийца ас пайхамар баьхкина цхьа меттиг йийца? Ахь хьайн лично хьан видеош тӀехь ахь пайхамар мел олуш дерг дац ахь? ХӀу, цхьа хӀума ала, цхьа хьан дийца, масалан, олуш, дӀадуьйлуш, масалан, хӀинца олуш, дӀаволу. Ладно, хӀинца нис 30 секунд хьан багара хьалха даьлларг дуьйцу вай. Шу бидӀа хьажа йогӀу дин бохуш, ахь дина долу къамел дуьйцу вай шимма. Конкретно аьлча, дац хӀинца ахь аьлларг. Пайхамар мичахь вара цигахь тӀаккха? Аллах мичахь вара цигахь? Дин ас аьлларг хьуна, дин лелийна болу нахана, церан элчанна лелийний аьлла хаьттинера, хӀинца ахь динан элира-кх ахь оцу чохь цхьа минот хьалха иштта, шу бидӀа хьажа йогӀу дин аьлла. Ахь санна иштта олуш хилий цара? ХӀинца ахь олург къобалдеш хир дарий те цара? Эр дар дера, эр дар дера, и дин дойзнарий. Къонахой бу бохучара, хӀа? Пайхамар царна вайзнарий, эр дар дера. Муха агӀо вайзнехьара царна? Ша ма вара вайзнехьара, цаьргахь Къуръан хиллехьара, цаьргахь хьадисаш хиллехьара, эр дар кхара бидӀа хьажа йогӀу дин доцуш тхуна деанарг аьлла. Хьо хӀинца 30 шо, хӀинца 30 шо юха вуьгу хьо, хьан 30 шо хир дуй хьан, хьуна дагадогӀур дац, хьо чохь болу баккхий нах хьайн дега-ненга хаттахь. Просто ассаламу алейкум ва рахматуллах аьлча вай наха баккхий нах, эхкхора хьуна саг, хӀара боьха бидӀа хьажа йогӀу ваххабист ю хӀара, хӀуьлла шайн шича яла мега бохуш, тара вега вора вай. А шича яла мега Къуръан чохь боху. И вай нахана, вай дайшна ца хаьара, вай дӀа-м гена гӀур а дац вай. Цара олура кхара бидӀа хьажа йогӀу ваххабист ю олий. А они не знали, что этот ваххабист и есть настоящий мусульманин. А да, хьо лично, хьо тен тӀе салат ца деш ву хӀара, кхоьллина долу хӀара дег Ӏаламар, массо а хӀума хӀара цхьа. Кхоьллинчу, кхоьллинчу. Берш къонах стаг хила, хӀуъа дала тӀедаита, кхоьру пас хилар, гола хӀоьттина, вай къинтӀе вала, шу ялсамане вайтӀа, ша бохуш, хьо цига ялгӀарх цхьа а пайда хир боций, вайна хьагина хилар. А веллачул тӀаьхьа дикий гӀо лелийна, дикий гӀо лелийна, хаза, собар де секунда. А веллачул тӀаьхьа дикий гӀо лелийна, короче, уьш бегге, короче, цхьана кхочур бу, кхочур бац. Даллах деш ду-кх вай, цо даиттинарг хаза къонахий санна берш а хила, тӀелоцур ду-кх вай Дала мукъалахь. ХӀуъа далахь цу Дала вайна тӀедоьжуш дерг, вай тешна ду-кх цунах. Вай цо тесна дуьтур дац. Ва ахьа муха лоцу и къонахочо санна тӀе хьайн аз хазийта къонах ца хилча хьо? Хьо сан аз хаза лууш вуй? ХӀа? Ничего, хьо, ваьстаг аз хаза лууш вуй хьо? Ас хазийта кхунна телефон тоьхна вистхуьлу-кх вайшиъ. Цхьана 5 секундан. Дукха берш нахьа, царна дукха къамелаш ца до ас, но хьуна лаам чӀогӀа. Хазийтар ду хьуна сайн аз. Махрам хилам ца веза. Хилча бакъ хир ду. Еш мема дац? Чохь суна хеза, ара вуьш верг вац. Ара вуьш верг, любой. Ас номер хьайойтур. Номер ма яц, номер тӀе тухуш яц, Telegram чу. Окху чу лайна аккаунт дӀатоьхча ца яло. А, мега ду, и дий ду-кх. Сан-Хосе аьлларг вуй? ХӀаъ, ву хьуна, Мухьаммад, Сан-Хосе. И Бакар бохуш верг дӀавахана ца вахана ца хаьа суна, кху чу, Мухьаммад, аша чу мо и дуьйцуш, масийтта хаьттара со, иштта хьалха лелийнарг хӀун яра иза, вай дайша дийциний, я ма дийцара, цхьа бехвеш, цхьа хӀума тӀекхолла гӀертара хьуна иза кхел. Цара ца дийцинехь, в первую очередь, Ӏама алар, царна хаа йиш яц, цундела цара дийцина дац, да, ну, бакъдерг аьлча, найсан чохь латам летта хьуна уьш дуьхьал. Иза дезара ахь цуьнга. Юххул ай къамел деш, иза о жертвы пропаганды аьлла, вон ву. Иштта нийса хир ду хьуна. Тахана наживка чӀогӀа тесна антитеррористой. Конкретно клёв ю юьйцуш. Иштта хила мегар дуй? Мегар ду, мегар ду. ХӀинца ас и цхьа истори йоьш, и Тамерлан, цунах йоьшучу хӀинца ас, примерно, цунна 1395 годехь, Теркйистехь, Тахтамыш ву ас хьалха элира, и Тимурс тӀом бина. Но до этого 1391 годехь на Кондурче бина цара эццахь Тахтамыш эшна. Юха шолгӀа и битва, йоккха битва, и 1395 году Теркйистехь хилла и. Эццахь Тахтамыш эшна, нохчий эццахь Тахтамыш агӀорхьа, и кавказский племенаш Тахтамышегахьара хилча тера дукха тӀом беш. Но Тахтамыш проиграть дина. ТӀаккха и цигара дӀавахча, тӀаккха Тимур нона дашол йилец бохуш, и русский гӀала дӀа а вахана, юха а цигара хьавеана, юхавирзина, тӀаккха уже шена дуьхьал тӀом бина болу нохчаш тӀевирзина кхин. Ас и цхьацца книга йоьшуш цига хӀун дара, и монгольский цхьа яккхий отрядашка нохчаш совцалуш ца хилла, цхьа кегий, цхьа сообщение по, ну, цхьа обоз шен гӀахьчунна йохуш йолу отрядаш, кегий отрядаш нохчаш хӀаллакъеш хилла, и связь йохош хилла церан. Но и монголи иштта ма чӀогӀа хилла церан, цхьа шайн хӀума йохош. И сообщение Нохчийчу йоьхна хилла церан. ТӀаккха и гуш, и Тамерлан нохчаш тӀевирзина, и лахара латта цо подчинить дина, хӀинца ас йоьшучу кудар лам чу и монголаш, лам чу тӀехь, и мел йолу ущелье хьалаоьхуш нохчаш тӀехь буьйлуш, и лам чохь болчарна дан хӀума ца хилла, но лахахь болчара бусулба дин тӀе эцна. Иштта дара ас йоьшучу, но лам чохь болчара тӀе эцна ца хилла иза. Вот, иштта иза дагадогӀу суна. Иза Шамил, имам Шамил волчу хенахь, хьуьлла чӀебалла. ТӀом бина цунна дуьхьал язычникаш. Суьйли махкахь, имам лаьмнашкахь йолу ярташкахь. Имам Шамил волчу хенахь, эцу хенахь бина нохчаш тӀом, эцу хенахь бина, иза дешнера ас. Эцу хенахь дукха нохчаш тӀом бина цо, дукха нохчий байина эцу хенахь, и дин тӀе эцийта гӀерташ дукха нохчий байина цо эццахь. Вот дин иза делахь цаьрга дин оьцуьйтар ду кхунна. Дера оьцуьйтар ду. Цара ас хьалха элира ас, Пхьармат, ас хьалха элира, хӀинца и тӀом дӀабаьлча, и перепись йина йолу, и 1864 или 1865 годехь йина-кх цара и перепись, вай Нохчийчохь йина йолу. По результатам этой переписи 98 тысяч, точно дагайогӀу суна дата, оставалось нохчий, 98 тысяч висина хилла. Из них 20-25 тысяч уехали в Турцию. Ну, это Турецкая империя хилла, меллиг, ну, там лерч, это получается, там Сирия, там Иордания, Ирак, Турция. Оставалось 70 тысяч, аьлла ду цига яздина. 70 тысяч бен, 70 тысяч тахана нохчийн территори. ХӀумма дай, цхьа шела яц, цхьа шела Аргун ала мегар долуш хӀума ду. И цигахь яздина ду. И суьйли мел волу меттера чутеттинера, и уже и къам ца хилийта дуй вай, иштта чутеттина, аккхин тахана мила-мила ву ца хууш. А даржехь верг, цӀе нохчий иштта тахана кхочуьйтуш вац, дуккха нахана, вай бухуш ца хаьа, но гӀазкхаша хаьа шаьш Ӏедде мила хӀоттош ву, целенаправленно цхьа нах бу цара хӀиттош. Иштта нохчийн къам къам хила ца дуьтуш ду-кх цара тахана, вот. ТӀаккха вай и нохчалла сохранить де гӀерта, уьш вай и ца яйта дуьхьал боллийлаш бу-кх и нах, вот. Со вели шуна. Аса ала мегар дарий? Маршо ду шуьга массаьрга. Хезий? Маршо. Антитеррор, и Адамий, Мусай цхьа къовсам болуш, и хьадис дийшира-кх ахь в начале эфира. Ас Теслага аьллера хьоьга хатта аьлла, микрофон хьала ца латош, цхьана сахьтехь даьттинера ас, и вицвеллачух тера ду хьоьга хатта. Цигахь Адамо толам баьккхина аьлла дарий цигахь Мусайга на предопределение сослаться дина? Да, да, да. Вот тӀаккха иштта на предопределение цо сослаться дина, эццехь толам баккхалуш хилча цуьнга. А къематдийнахь любой адамига баккхабала безаш бац и толам? Бу де. ТӀаккха хӀун смысл ю оцуьнан вообще я? Ну, концерт ю-кх и хлеба и зрелища. Со просто цец ву и хӀинца и предопределение бохуш долу хӀума дац, оцу бусалба дин чу и добавить деш волу оцу саги коьрта чохь хӀун хилла теша оцу моментехь. Цхьана агӀор свобода воли ю боху хьан, вукху агӀор предопределение ю боху, уьш абсолютно противоречить деш друг другу концепции ю, хӀунда ца кхетта, настолько баран хилла теша и саг. Просто цец волу-кх со цунна. Ша дара и цхьа предопределение йолуш, свобода воли яц шу аьлла делахьара. Но цхьана боху, типа, свобода воли ю шуна луш, вукхана боху предопределение ю шуна. Юха кхечана боху, аша иштта вуьшта дахьа, шу, короче, жоьжахати доьлхуш, ялсамани доьлхуш атта хир ду шуна. И вообще хӀун бохург ду дан вообще? Цунах ца кхета цхьа. Предопределение дош хӀун бохург ду хаьий хьуна вообще? Предопределение дош хӀун ду тахана? Целый, короче, эфир яхь. Сахьихь Бухари чуьра, Сахьихь Муслим чуьра. Целый ши книга къадар, предопределение дӀайийша-кх вай тахана. Хаа дера тхуна, хьуна чул а дика хаьа тхуна, хӀун ду. За тебя решить дина бохург ду моьттуш ву-кх вай, типа. За тебя решить дина мотт а, ца мотт а ца оьшу, хӀо меттахана дийша-кх вай шадерг а, ахь дешна ца хилар, хьайн дин Ӏамийна ца хилар. Оха ца боху и, тхуна мотт а ца оьшу, прям хьан дуьйцуш ду-кх. Прям оцу чохь ша ма-дарра дуьйцуш ду-кх иза. Цхьана ден ма мотт а ца оьшу. Да, да, да. Муха ду хаьий хьуна, Мусай Адаме къовсуш. Адамо победа муха баьккхина хаьий хьуна Мусайга цу хьадисехь? Мусайга аьлла Адамо: «Хьуна Аллахо тора яийтиний?» Яийтина. Тора маца яздина ю ша кхоллале? Маса шо хьалха яздина ю ша кхоллале? Адамо боху, ша кхоллале, первый Адам вуй ша, первый Адам ду-кх и. Первый Адам кхоллале, маса шо хьалха яздина ю тора? ТӀаккха Мусас жоп ло цуьнга: 40 шо хьалха яздина ю, 40 шо хьалха хьо кхоллале. ТӀаккха хьуна еана йолу тори чохь: «Ты нашёл там?» И Адам ослушался Господа. Да, нашёл, бо. Так вот, ты меня спрашиваешь за то, что мне было предопределено до того, как меня сотворили, бо цо. Итак, боху Мухаммадо, итак, Адам одержал верх над Мусой этими доводами. Ду дера, ша дерг решить дина, дӀаяздина ду бах къадаро. Цхьана меттехь лийха ас юха цигахь, цхьа а свобода выбора яц цигахь, я выбор, я вообще такого понятия там. Единственный выбор хьагӀин меттиг ю, иза на верующего мужчины и женщины нет выбора при принятии решений, в то время как Аллах и его посланник уже приняли за них решение. И вообще выбор и свобода воли, я вообще ничего не нашёл там. Ну, целый книга шу цигахь. Ас яьршаг ши тептар бен дац, Сахьихь Бухари, Муслим чуьра. Книга Къадар. 86-я Сахьихь Бухари чохь, Сахьихь Муслим чохь 46-й книга яра маца. А кхидӀа мел дукха ду уьш, Абу Дауд, Тирмизи, Ӏаэца, тахана ца лаьара, со ма хазамаш карор ду цу чохь. Иштта юха муха боху, иштта оха пленничаш лаьцнера, тхуна чӀогӀа бахам дукха безаш ду тхо, ансарш, бохуш ду иза. Цхьана тӀе а летта хьабаьхкича. Иштта хӀун эр дара, я Расулаллах, чуьра ара а даьккхина, вас валарах лаьцна. Вукхо бах, аша и дан бах. Ца оьшу шуна аша и, шу чу даслахь а шуна цхьа а зе хир дац шуна, Аллахо яздина долу са дуьнен чу даьлла, дуьнен чу дер ду шуна аьлла. И хьадис а дицделла цу юкъахь, цхьацца хаза хӀумаш нислуш. Тахана йийша-кх вай иза, эфир чу кхуссур ю кхана, билггал хьайн еша дог ца дахахь, ла мукъане ду ас, просто ша ма яра хьан а йиллина, оцу исламский сайте тӀера дӀаешна хӀума ша ма яра. ХӀинца йийцина йолу цхьа история яцара Адам бохуш, предопределение бохуш. И хӀун аьлча дӀахӀутту? ХӀун яздича дӀахӀутту интернет чохь? Книга Сахьихь Бухари просто дӀаязйо ахь, Иснад линк бохуш сайт ю, ша долу хьадисаш тӀехь долуш. Сборникаш ю цу чохь. Лаахь, Сунан ком ю. Иснад линк удобнее ю хьуна цу тӀехь, гӀазкхийн маттахь перевод ю хьуна. Сахьихь Бухари тӀетаӀайо ахь, цу чохь книгаш ю хьуна иштта, оцу Сахьихь Бухари сборник чохь. Там первая книга, книга имана, там книга очищения, 86-й книга ю хьуна, книга Кадар аьлла, предопределение. Просто ша ма яра хьа а йоьлли, цхьа 30 делахь кхин хьадис дац хьуна цу чохь. Просто ша ма яра ван йоьшу ахь. Сахьихь Бухари хьайоьлли ахь, Муслим хьайоьлли ахь, Сахьихь. Цу чохь а тоже Кадар книга ю хьуна. Иза хьа а йоьлли, и тоже дӀайоьшу ахь. Цу чохь ду кхин. Еша, ас конспект уже хӀоттийна хьуна, сан хӀора эфир чекх моссаза йолу. И ша долу хьадис вовшах а тухий, конспект сегодняшней темы олий, прям ссылка ю на сайты исламские. Шен ссылканаш царна PDF формат чу кхуссуш ду хьуна, эфир дӀа ма ял. Цу тӀехь шайн номераш царна шаега хир ю хьуна цу тӀехь, хьайн ссылки тӀе а волуш, хьайн тептар книжный хьоьгахь далахь а, Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, хьайн страница хьа а йоьллуш, хьайн проверка еш, хьайн лахь йоьшур ю-кх. Тахана эфир дӀа ма ял чу кхуссур ю хьуна конспект. Кхин цхьа хаттар дан мегар дарий ас? Мегар ду дера. ЧӀогӀа цхьа цец волу со. Шортта эфиршка хьаьжна со. Юх-юха чу а буьллуш. Одно и то же, одно и то же хьоьга хоьттуш царна и жоп дала. Ментальное здоровье сохранять муха йо ахь, и секрет эр дарий ахь? Дела да, йоккха, цхьа муха эр ду, чисто цель яц вай, Ӏалашо яц, вай къам дац, вай нохчалла дукха дезар а йоккха, малх бухалахь латтийта лаам, ша долу внутренний, сайн личный хӀумаш дӀа а тоттий, хӀара хьо а вац дуьнен чохь, хьо верг хир ву хьо дуьнен чохь, хьайн чӀогӀа крутой къонах кӀант хир ву хьо там. Цхьа пайда мел боцу хӀумаш тӀе волу къийсалуш, доказывать дан а гӀерташ, хьо чӀогӀа кӀант вуй. А хӀокхахь общий гӀуллакх ду, ша долу хӀума дита а дити чисто. Ну, хьайн своему делу отдаться дар эр ду цунах кхин. Иштта ца дича дан а лур дацара, хӀокху хьера вер вар дац. Иштта цхьа ментально настроиться до-кх иза. Если что, лекха Ӏаш хилахь, Будда ву, аса цо сан вахуй медитировать деш, мыслиш отпускать деш нагахь. Просто и цхьа хьан чат чохь цхьа спор нисъеллера сан пхи-ялх сагица. Церца уьш цаьрга суна личку язйо, юха царна жоьпнаш дала волу со ван, типа, нохчаллица хӀунда ца догӀуш ду, и дин туда-сюда бохуш, цхьа хӀумаш дийца. Ва эц 4,24 дезаш, важа хӀу яра, 64 дара, мила дара иза боху цхьа возраст. 65-й, шестой рай. 60, да, 65, шесть. И оцуьнга иза а дезаш ван. Ва муха до нохчичун, муха до, марехь берш боцуш, тӀам тӀехь волу нохчичо и хӀума леладича, вообще, и вийна дӀаваккхур ма вара и ша волчехь. Ва муха до и, ва Дала доссина ду и аьлла. Цунна хӀуманах муха тешар ву аьлла. Юха-юха одно и то же. Юха жинаш тӀе йолу церан последний тема яц, кхин шайн ала хӀума тоьжу, тӀаккха жинаш ара муха до. ХӀинца тахана дийцира, кхин шинница дийцира, массаьрца дийцира. Каждый раз одно и то же хоьттуш. Дела, брат, чӀогӀа цхьа олуш хӀума ду стойкий хьуна. Саг ву. Пути Господа неисповедимы олуш. И пути Господа неисповедимы олуш долу хӀума дуй? Оцу хӀуманна тӀе а тевжина хьоьга любой религия хьан харцло. Любой хӀума хьан бакъонна далур ду хьоьга, да? И муха аьлча, это пути Господни неисповедимы бохуш, да? А, иштта любой бредом троица принять делур ю хьоьга, хотя цхьа коьрто и тӀе ца лаьцна, цхьа шайн цхьа концепция ю церан. Просто дукха жима волуш нах дуьйна цхьа 14 шо дара, 15 шо дара, иштта дара сан, хьехам хезира суна. Маьждигехь. Цул хьалха свобода воли ю, хӀара ду, важа ду бохуш дуьйцуш хезира суна. Ю и, опять-таки, и предопределение. И хьехам хезна суна, коьрта чохь цхьаьна ца хӀутту-кх сан и хӀумаш, да? Цу хенахь дуьйна цхьа цхьаьнга хоттуш, вукхуьнга хоттуш, 10 шарахь деш ву бохуш, цхьаьнга связи ваьлла, цуьнга хаьтти. Вай муха хуьлу, цхьаьна ма ца догӀу и ши хӀума. Царах цхьаъ далахьара, цу юкъахь цхьа принять дан там а бара, наверное, хотя предопределение априори справедливо хӀума дац и, Дала ша справедливо ву балахь, хьуна хӀума предопределять дийр дац, но с другой стороны, Аллах абсолют ву, и абсолют хилча, цунна гонахьа дел хьан цхьа ойла хьан, желание хӀума кхоллаяла йиш яц-кх хьан, по сути, абсолют ву, хӀинца система ю-кх иза. Оцу системан чохь цо яздина код ю хьо, по сути. ТӀаккха цо яздинчу санна бен хир ю и код. И проблема ю цигахь. Ю аса хаьттича нах суна жоп муха ло. Аллах учительница сравнивать ву, кхара цхьа препод ву, иштта шина сагиг. Ӏамае аьлча, юха туши нах способна мила ву хаьа цунна, но всё равно проверять во цо уьш бохуш. Вот абсолютно цхьаьна догӀуш хӀума дац. Цхьанна хӀуманца сравнить вай йиш а яц, Аллаха цара хьан ма вийцаре, валлахь, тӀаккха. Короче, суна ца хаьа, оцу коьрта чохь уживаться муха до оцу хӀумаш. Цхьа самообман хир ю-кх, наверное. Брат, са ма гатде, са ма гатде, ша дай дика хир ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала диканна дойла вай. Мел леладеш дика. Дала нийса новкъа тӀе догӀийла вай. Иза суна муха хета хьайна доцдича. Примерно, жимачу дуьйна хьан коьрта чу доссийна дин ду и, истина, истина бохуш, Дала, Дала бохуш, со цхьа кхера а веш, хӀара дахь мегар дац, хӀара дахь дикар дай бохуш. ТӀаккха он уже вырос на этом, цо цунна почерк санна ма уже хала хир ду цунна исправить ян. ТӀаккха ахь цунна бакъдерг Делах лаьцна дӀадуьйцуш хилча, цунна коьрта чохь ключ кхета, хьо уже мостагӀа автоматически хьо пича буттуш верг ву, цунна аьлча, цунна иштта дийцина дац, его представление, он не такой. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа дийцча царна, уьш хьо жизнехь тешар бац, лаьхьа буьйцург пича бу эр ду, цара массо а оправдать дан гӀертар бу, жинаш дуьйцур ду, иштта хӀума ду. Их сознание не даёт поверить в это, кхета, он шок хилча муха дара цхьа, цӀера цхьаъ велла аьлча, цецваьлла, хӀа, со ца теша адам галдаьлча муха дара, мозг, ну, опровергнуть дича. Цхьа и санна ду цаьргахь дерг пока что. Делахь, и шок хилира хьуна суна, оцу Айшатти масса шо дара хиъча, и цуьнга маре яханчунна, цхьа кхо шо хьалха иштта хиъна дара суна иза. Юха цхьа исламский, цхьа российский сайт чохь цхьа статья еш успокоиться динера ас цуьнан, цхьа типа, ца хилла, 17 шо хилла цуьнан на самом деле бохуш, цхьа движение еш, Ӏийна со дальше уже копать ца деш. Но на самом деле массара исламский учёныйш бу бохуш болчара признать дина хилча хӀума вай самый Дала вазина воссина волу, валина волу, и мел чӀогӀа и Мичахь ду цуьнан 17 шо ду аьлла? Цхьа меттиг ялийна цуьнан 17 шо ду аьлла? И цхьа статья яра, Ислам.ру яра сайт. И хьо цхьа цуьнан йиш я хӀокхул шо хилли, аццул шо хилли, прибавить де, минус и, цхьа дебил. 10 шо долуш яра и цуьнан йиш, цундела иштта цара переселиться дича, оццул хан яра цуьнан тӀаккха. Следовательно, вообще представление яц цунна и дуьйцучеран и. И Ӏайшати 9 шо дара, и веллачу хенахь цунна 18 шо дара бохуш, маса хьадис ду церан, представление йоций хаьа. Иштта дукха хьадисаш суна гина ма дац цигахь. Иза, к примеру, хьалха вопрос ду хьуна. Цунна 18 лет хилийта ма бахара, цо примерно хьалха, и царах теша волахь. Уьш куколкаш ялло, шайн чохь подружкаш цӀийне хиъ Ӏаш и муха хилар, когда и чу веача подружкаш дӀаловжара цунах, юха цо хьадуьйла алара, къанбелла йоӀарий подружкаш бош, куколкаш ялловш Ӏаш бара уьш. И куколкашах ловзаран дита, уьш чу а баьхкина, уьш чу а баьхкина. Точнее, и чу веача, уьш дӀабовдарий, и цхьа берийн лелар ду-кх иза, цхьа берийн амал ду-кх иза, цигахь хьадуьйцуш дерг явно. Мел чӀогӀа уьш къанбелла хилча. Кхин ма вуй оцу книга брака чохь и дальше дӀайоьдуш хенахь. Зуда ялийначунна дац, нет, чтобы барт цхьаъ бойла Дала алар или там, не знаю, счастья вам алар. Жеро ю я йоӀ таг ю. Масийтта ю уьш цу чохь, вукхо жеро ю ша аьлларг. О, ахь жима йолуш йоӀ таг хӀунда ца яийна хьоьца ловзар йолуш, хьуна хьан жималла дагайоуьйтур йолуш. Хьо цуьнца ловзар волуш, и хьоьца ловзар йолуш. Жима йоӀ хӀунда ца ялийна бохуш. Иза пайхамаро аьлла ду, дуй? Ду, ду, масийтта ду уьш цигахь, цу книги чохь же дальше дӀадоьшу. Книга брака юй цу чохь? ХӀорш цец болу история, хеш со, хотя на самом деле это до сих пор уьш долуш ду. ХӀинца видеош разный хӀумаш ю шуна, и баккхий къена дедушкаш. 8, 9, ну, 6 лет бохуш, и йоӀарий балош цо. И хьалха и Мухьаммад хилли дуьйна хьан хилла традициш и хьадогӀуш хӀума ма дуй цара. Цара просто хьадеана долу де нахана цец буьйлу, цо дина и. Цо ца дичи, инзе деш Ӏаш ма бу уьш, церан хӀумаш ма ду, шаьш Ӏарбош бу уьш, иштта боьха. Со хилла, хьала, хьала. Вокхучун иза цигахь цецваьлла хӀума дац аьлча, иза хӀинца цо ялийнарг уьш свободный нах хилла, свободно рождённый олу церан. ТӀаккха иза уьш боцурш шайн лаахь 2 шо кхаьчча бер эца а эцна дуй, рабство ма хилли цига, 2 шо, 3 шо кхаьчча беранца эца а эцна, лело йиш йолуш хилла нах бу уьш. ХӀара пример как свободорождённая ю хӀара. 5 шо далахь, хӀуъа далахь, микаш царна хилла уьш, царна и цецбовла хӀума ца хилла, хӀунда аьлча рабство хилла, и кегий бераш хьа а оьцуш иштта, цхьа гӀала, юьрт хьаьетташ. Цигахь хӀинца аса книгаш йоьшуш дагадо, Допустим, цхьамма шена мел ерг и доьзал эца ахча дац, цо хӀун деш хилла, шена бер эца ахча долуш, бер оьцуш хилла, вукхо зуда оьцуш хилла, уьш вовшах а бохуш, иштта оьцуш хилла. Эцу хенахь цецвала хӀума ца хилла, вай цецдуьйлу. Эцу динехь мегаш хилла хӀума дуй? ХӀинца вай зуда, бераш вовшахдаьхча, мел тамашийна хета вайна. Хьан царна тамашийна ца хилла. И нах, хӀинца вай буьйцуш болу нах, уьш болх беш хилла бац, пхиъ, ялх, 10 зуда йолуш, цхьа а къа ца хьоьгуш, нах баца а беш, Ӏийна нах бу шайн лайш а болуш. Вайна уьш хаза бийцарх ма ца, уьш все они были рабовладельцами. Кхетий шу, и нах иштта и гӀаланаш хьайохуш, иштта и бахалур болуш ца хуьлуш, чужим трудом они жили. Вайна цхьа хаза дуьйций? Уьш буьйсанна ламазаш деш Ӏаш бара, хӀара дара. Вай, конечно, буьйсанна Ӏуьйре хиллалц ламазаш дийр ду даьлча, за них люли рабочие, дийнах наб бен йиш йолуш ма хилла, дийнах цигахь йовха хилла. Буьйсанна жимма мел хилла. Иштта ду кхин хӀума, хӀа, со вели шуна. Иза Кааба улле дӀахӀоьттина Ӏийна-кх уьш, рабство еш бераш, зударий, массо а ма йохуш. И прям Кааба йолчу хьокъехь цхьа вообще чӀогӀа юьйцуш йолу. И рабство вообще тӀе ца лоцу со даго. ХӀинца аша дош баккха цара, пайхамар заман чохь оха кхайн лайши, наной дӀабухкар, и цхьа а цу чохь галдаьлла хӀума ца гора тхуна оцу хьокъехь. Делахь хийла къовсам хилла сан дукха нахаца и рабствох лаьцна, оцу Ӏайшатти возрастах лаьцна. Просто даго тӀе ца лоцу сан и хӀумаш дац, рабство вообще, в принципе, и концепция тӀе ца лоцу сан даго. Хьо санна долу адам вообще муха леладийр ду хьан, хьо санна долу адаман тӀехь иштта хӀумаш? Со вообще кхеташ вац оцунна и принять. Цхьа хӀума ала мега ас, хьокъехь лаьцна, цхьа хӀума ала мега ас. ТӀаккха нагахь санна иштта губительный хилча, бехк ма белла, ветеран. Ас иштта и губительный хилча нагахь санна, хӀинца самый передовой технологи йолуш, самый мощный экономика в мире йолу Америкехь рабство дӀаяьккхина в конце 19 века бен ма яц. А и Америка йолу мел хан ю хаьий? И Ӏарбошка и хьан дӀаяккхийтина ю хаьий и рабство тӀаккха? Хьан? Дала декъала войла, Дала ялсамани. Оцу американчан и рабыш хьан боьхкина хаьий дукха хьолахь? Ӏарбаш боьхкина. Собар де, вай йиш яц, королева Англии. И цо доьгӀна, дӀасовций, акхаройш, хӀун лелош ю 20 век тӀе кхочуш лаьтта. Аллаху аьлча, хьаъ аьлча, и лайш дӀахоьцуш бац уьш. Дукхачех совцаелла йовсарш. Дукхачех совцаелла йовсарш аьлла. И цхьа ши корабль дӀа а дохуьйту, как обычно, полный ши скорость яьккхина. Шу дийр дуй? ХӀара хӀума ларда хӀума дац боху, дуьнен тӀехь акхаро хӀума ду боху, ларда тар дита деза боху. Ца дити? Бусалба на тысячи где-то 1150 сов бихкан, и Ӏаьржа нах лай бина. Американчан, европейчан уьш. Цара сиво и мижка, хӀун олура цунах, атлантический, цхьа хӀун яхьа динарг, рабство, цхьа название яра цуьнан. Трансатлантический олу нах чух со цунах. И рабыш цигара буьгуш европейчу. Это 300 шарахь лелийна цара, а бусалба наха 1400 шарахь лелийна, 1964 году целый документальный фильм ю. И накхош гуш КаӀба хьалха, и зударий дӀай-схьай иштта накхош Ӏийда а Ӏуьйчу, бага а хьоьжуш, иштта шайн бохка а бухкуш Ӏаш бу уьш цигахь, 1966, шолгӀа шарахь. Иштта оцу американчаш, англичанаш иштта запретить дина сацадайтина цаьрга и хӀума. Йо, цул совнаха лай я зуда накхош къайладаха йиш йолуш ца хуьлу. Шаьш Африкехь ма-Ӏара, шайн накхош гуш лела езаш хилла иза. Маьрша зуда отличаться дан дезаш хилла цунах. ХӀунда аьлча лай я тӀехь йолуш хьан любой чо хьаъ эцна, цуьнан шен болх бан йиш йолуш хилла. Цхьа общий меттиг хуьлуш хилла церан лагерь разбить дича. Цига ша ерг шайн гӀуллакх дан ара йолуш хилла буьйсанна. Ткъа хӀокху бусалба наха хьаъ лоцуш шайн, ну, тӀелелхаш хилла уьш царна. ТӀаккха цкъа Ӏумар вахана пайхамарна тӀе иштта хьайн зударшка: «О пророк, вели своим жёнам опускать на себя свои покрывала, так их легче будет отличать от блудниц и невольниц, рабынь». ТӀаккха Мухьаммада жоп ца делла цунна. ШолгӀа вахана Ӏумар юха иззий дешнаш бахтар, тӀаккха а ма ца. КхозлагӀа пайхамаран зуда Сауда ара а яьлла шен битта йоьдуш Ӏаш йолуш хьан тӀе а вахана, тӀе а хӀоьттина аьлла цо цунна: «О Сауда, тхуна хьо йовзина хьуна», аьлла. И цо Мухьаммадига дӀатухур дуй хууш. И вообще хӀун дан гӀерташ хилла и цигахь? Иза оцу зударшна, Мухьаммади зударшна тӀелаьллаш хилла бусалба нах. Ткъа иза дӀа аьлча Мухьаммад кхеташ ца хилла шега, намёкича. ТӀаккха уже и бали цхьа вариант еза аьлла бара? Да, да, хӀо. Суна хьо йоьзна хьаваьлла. ХӀа, суна хьо йоьзна аьлла тӀе а вахана, тхуна хьо йоьзна ларайна специально и шен тела вахийча тӀе а вахана. Тхуна хьо йоьзна, мы тебя узнали, аьлла. Дела мостагӀий ду-кх шу. ТӀаккха пайхамарига дӀатоьхна и хабар. ТӀаккха пайхамар эццехь араваьлла. Аят ду аьлла, Ӏумара шега аьлла долу дешнаш повторить дина. О, пророк! Какой о пророк? ДӀа а гӀоьттина, цо шега аьлларг дац. О, пророк! Вели опускать своим жёнам свои покрывала, так их легче будет отличать. Всё. ТӀаккха бусалба наха любой наложницей, шаьш тӀе а лаьцна зударех карабаьккхича, ойла еш хилла, Мухьаммадан уггар хазнаш кхочуш хилла, цо цхьацца чам боккхий, шен хазахетарг цхьана шиннах зуда йина цо шена, цхьа иудейка, Джувайрия бохучух а. А вуьш шен чам боккхий, юха невольница шуна олий, дӀа аракхуьссуш хилла цо. ТӀаккха и цо аракхоьссинарг, цо и духар ца дохийтинарг, иза как бы общий лоруш хилла церан. Ша иштта буьйсанна ара а бовлий, дӀа тӀелаьллаш хилла уьш. Прям Ибн Касир тафсире хьадалош ду иза. Оцу аятал лаьцна. Цигахь дӀадешча, и Меккехь хуьлуш хилла долу и церан арабевлча зударшна тӀелаьлла. НаӀар бух бехаш хилий те? Целая глава юьйхай он, Аль-Бухари, по этот счёт. 13-я глава ю, о выходе женщин из дома по большой нужде. Это важная тема. Ю, 13-я глава о выходе женщин из дома по большой нужде. Ши хьадис долуш ю. Дела ма холча хила буш на эту тему. Собар дела. Хьадис ма ду, 13-й глава. А, 13-я глава, ю. А, 13-я глава, бо, а книга хӀунаг ю? Книга, четвёртая книга, 13-я глава. Малого омовения, да? Да, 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 да. А. Да, еша, ва. Что интересно, хадис, тут передаётся слово Аиши о том, что пророк сказал: «Вам уже дозволено выходить по своей нужде». Во. Вам дозволено выходить по своей нужде. Цо аьлла, до тех времён бегаш ца хилла по своей нужде выходить, да, как я понимаю. А чохь баьхнаш хилла иштта? Хилчо, тера ду, наверное, пайхамаре. А, има боху боху бу. Астагфируллах. ТӀаккха, тӀаккха? Всё, чекхдолуш ду, 147-й хьадис ду, 13-я глава, А, хьалха догӀу ма ду кхузахь. Передаётся слова Аиши, что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на Аль-Манаси. Аль-Манаси — это обширное место близ кладбища Аль-Баки в Медине. Что же касается Умара, то он часто говорил пророку: «Заставляй своих жён надевать покрывало». Представьте, это пророку постоянно говорил Умар: «Эй, придурок, заставь своих жён одеть покрывало. Заставь своих жён одеть покрывало». Однако посланник Аллаха не делал этого. Однажды вечером жена пророка Сауда бинт Замъа, которая была высокой женщиной, вышла из дома. А Умар обратился к ней. Вышла из дома, понимаете, ария. А Умар обратился к ней, сказав: «Поистине мы узнали тебя, о Сауда». Он сделал это, бо, Умар сделал это, желая, чтобы было ниспослано аят о покрывале, о ношении покрывала. И Аллах действительно ниспослал такой аят. Вот Умар заставил Аллаха ниспослать аят. И Ӏумар ма чӀогӀа стаг хилла тӀаккха. Цо Къуръанах ца доссадайтан, цо кхин аят Аллахьиг. Хаьий хьуна? Суна хезира цо, всего кхоъ ду дуьйцуш хезира суна. Кхоъ ду бохуш, но цхьаъ оцунах лаьцна ду, цхьаъ Ӏеркъах лаьцна ду, ваша кхозлагӀа дерг хьанах лаьцна ду ца хаьа суна. Хаза ша. Иза мел йолу бусулба зуда, покрывало а ца лелийча, просто хаза орца Ӏумаран тӀе а вахана, хӀара тхан хьоштагӀа йолчохь ца латта аьтту бу я аьлча дӀадаьлла ма дарий. Хьалар дӀа вуй аьлла. Валлахь, цуьнан хӀун бала хилла ца хаьа суна вообще. Представить, конечно, моральный облик человека, который вообще задумывается об этом, шен гӀуллакхе йоьдучул зудчун вообще оцу хӀуманна ойла йо. Просто я не понимаю. ХьоштагӀа яккха хууш ца хилла цунна аьлла шайн. Иза до, Гена зуда дӀа ца яра. Чами Къуръан доьшуш, даиман Ӏийна вуй даккха, бӀаьрг тухуш, гуш хила хир ду-кх цунна ара бохуш уьш. Къуръан дешар лаьцна дара сан Мухьаммадан тӀехь лелаш ца тоьа шуна, цкъа КаӀбан тӀе а вирзина бехвеллера, ю КаӀбан букъ берзина бехвеллера, ю Абу ХӀурайра ву цунна юххехь лаьтташ тӀулгаш дахьаш, постоянно цо тӀулгаш дахьа олуш, тӀулгаш ваха кхуьйсий букъ берзабой, хьоьжуш лаьтташ цо цара царна цӀано еш. Ну, им оруженосец ву аьлла, дӀадерзор дара вай. Шайн гӀуллакх доьлхуш болу зударшна коча хӀун дан оьхуш бу аьлла. Хьармат, и технологиш стенгахь ю тӀаккха, туалеташ, муалеташ дац. Уьш Римехь йисана хилла, цига хьа ца кхочу. ГӀамарш юкъе. И Къуръан маса шарахь доьссина дара, 23 шарахь доьссина дара иза? Хьан дийцаре? 20 шарахь. Оцу 20 шарахь вообще Меккехь волуш, 10 шарахь Мединехь волуш. Оцу 20 шарахь, еша а, язъя а Ӏама ца Ӏемма оцу Мухьаммада? Ца Ӏемма, ца Ӏемма. Просто представь, собар де, ца Ӏамар ма дийца, вай прям ас хӀинца хьадис гойту хьуна, хьажал. И ца Ӏамар ма дийца, Фулейджи видео ю хьуна соьга. Хьехам беш верг, вовза ма вовза хьуна Халид аль-Фулейджи. Муснад Ахьмад чохь, 6129-й хьадис. Абдулла ибн Умар передал со слов пророка, мир ему и благословение, он сказал: «Воистину, мы неграмотный народ, мы не пишем и не считаем. И поистине месяц такой, такой и такой, а затем он убывает на один день в каждом третьем месяце». Просто полностью ша йолу народ оболванить, придумать на моменте, короче. Просто представить, дешинц, Дала цхьа йоза ду хьоьга доссадеш. А хьуна банально за 20 лет еша а, язъя а ца Ӏемаш, вообще представить дан вариант яц. ХӀинца Дала ша цхьа послание язъеш. Например, цхьа хӀума дӀаолуьйтур дара, яхса, дицдалле. Иза цхьана буьйсанна 11 зудчунна тӀе олуш хилча, цунна йиш яц и Ӏамо, дац, дика? Иза ма дац, дицдалле. Самое интересное, хӀун ду хаьий шуна? Дала шен послание йоуьйтуш волу сагана еша а, язъя а ца хууш, вообще абсурд ца хета шуна. ХӀунда хаттар дала мегар дарий дуьйцу хӀума? Представь, Римский империя, йо, цу хенахь. Считай, тахана Америка санна, Голливуд йолу кхеташ санна, представь, на весь мир войшла. Весь мир тебя будет слушать. Рим ю, уже сформулированный мотт бу церан, шадолу хӀума ду церан, ресурс ю церан. Рими ца вайтан, я Израили ца вайтан, церан провинция яц Иерусалим. Цхьана къохаш юкъахь цхьа мотт боцуш, цхьа хьаьрканаш йоцуш, 6-7 буква бен хила ма дац церан. Цхьа точкаш хӀума йоцуш, цхьа декъаза хуьлуш, ден мири боху, хӀинца кхоллабалаза болу маттахь цхьа тептарш яйтан, цхьа вообще еша ца хууш, цхьа неграмотный болван гӀержан, короче, цхьа палюк вообще дац. ХӀинца представь, хьо цхьа папуаси, цхьа остров тӀе, Новая Гвинея, цигара цхьа хьан воху, цхьа турси йоцуш, волавелла йолуш, ва везан цӀена уьдуш верг. И хьан воху, инзаре шайн племя яц, шайн племенаш остров тӀера, и аьккханах. Юха гӀитта бой, короче, хӀокхара со пайхамар ву боху. Иза хьал ду кхин, уьш бехк а баьхкина, схьа бой. Цхьана дац тараш ма баттара. Даже цуьнан шена договор ца ло, лаьтта дӀа уьш да, вузал зеам юкъа воцуш. Мегар ду, мегар ду, узал, я. Вистхила мегар ду? Мегар ду. Вистхила мегар ду? А, вистхила, вистхила. ХӀинца истори йоьшуш, хӀинца ас хьалха элира, хӀинца Рим хьахийча. Риме то время, до нашей эры и в начале нашей эры были пяти-шестиэтажные дома, чохь канализация йош, тёплый пол, мел йош. И почти, можно сказать, всё население в Риме было образование йош. ХӀунда школа хӀумаш хилла цигахь. ТӀаккха цхьаболу нахана моьтту хӀинца и Ӏарбой болчехь и книгаш мел йо, иштта хилла. Тогда папирус был, был пергамент. Пергамент, ну, это город Пергам, цига юкъаяьккхина ю пергамент, и агӀар цӀока юй, цунах кечйой. А бумаги тогда не было, бумага юкъа маца даьлла. И Ӏарбой, китайцаш, это 722 год ду моьтту суна. И талас цигахь тӀе хьалаьцна болу китайцаш буй, цара Ӏарбой махка хьадаийтина ду и кехат. ХӀинца цхьаболу нахана эцу хенахь книгаш хилла, образование ца хилла Ӏарбошна юкъехь, кӀезиг хилла нах, которые соприкасались с Византийской империей и империей Сасанидов хилла. Кто там? Вот у них хилла хир ю, уьш Ӏарбой махкахь образование хилла яц цига, цхьа а кехат ца хилла, цхьа а хӀума ца хилла. Вот, дукха болчу нахана истори хаа а ца хаьа, хаа а ца лаьа. Шайна преподнести йина йолу истори цунах тешаш Ӏаш бу, шаьш тӀехкхиа а ца лаьа царна. Со велиш. Делахь и еша язъян ца хуучунга книга передать дайтар дац, цунна хьаьнца намек дало хаьа шуна. Ши бӀаьрг а, ши куьг а доцуш волчуьнга картина нарисовать де аьлча муха хир дара. Иштта цхьа настолько абсурдный, цхьаьна ца догӀуш хӀума ша яц, уж как это уживается опять в голове, ечвац. Йоккха абсурд вуй хьан, цуьнан истинный хилара пайхамарина еша язъян ца хаьара аьлла, и ю церан аргумент. Ойла е я. Хьо тагана еша язъян ца хаьара, ему можно верить, да. Вот ему точно можно верить, да. Вообще, в чём этот аргумент? Вообще, со ца кхета оцу аргументах. Абсолютно ни о чём он, Хасан, абсолютно ни о чём. Здесь вот мы вначале, помнишь, говорили о подмене понятий. Иштта просто взять один факт и сейчас его преподают, хьаза хьайна мел пекъар хилла, цхьа миска стаг хилла, и Дала цхьа чов цхьа Аллах кӀеда волуш, и ша волу дуьнен чу язъян хууш верг, ша верг а далуш верг вита а витина, царна юххера тӀехула а ваьлла, короче, оцу пещера чу иза а карийна, иза хаьржина цо. ХӀинца иштта цхьа кӀеда дог долуш, цхьа паргӀат, паргӀат аьлча, цхьа простой стаг хилла аьлла, иштта преподавать деш ду-кх и тахана хӀинца да. Вистхила мегар дара. Да, маьждиг чохь дуьйцуча, маьждиг чохь дуьйцуча, короче, чӀогӀа рабыш освобождать бе бохуш дуьйцура цо, Билал освободить винера цо, там выкупить веш нах. Оццул ахча дехча, хӀунда делира ахь шега аьлча, шен долу ахча дӀалур дара ша хьуна бохуш, цхьа и хӀумаш дуьйцуш, да? И хӀокху эфиршка хьийза волавелча. Просто полностью разрушился этот знание мирок. Кхин парадокс вуй хьан. Вообще в других общинах, в христианстве, что на том же Западе, еша язъян ца хууш дебил ю хӀинца. В арабском мире еша язъян ца хууш лучшие, лучшие люди ю. Да, ещё, да, чем они руководствуются, эти люди? Хезаш вац моцалла. Хезаш. Хезаш, хезаш. И хӀинца ши-кхо де долуш YouTube чохь хилла йолу, и цхьа бусулба дин представитель оцуьнга, шу хьаьжна хир ду цуьнга. ЧӀогӀа интерес хетийра суна оцуьнан форматица цу дийнахь хилла йолу диалог, вообще даже с технической стороны и чӀогӀа и диалог, дискуссия, диспут вести ян хууш саг вара иза цуьнга цу шиннан, ладугӀуш Ӏачу хенахь цхьа. И момент чӀогӀа интерес хетийра сайна аьлла гӀерташ вара со. Цо хаза вийла а луш, ца оьшучунна жоп ца луш, чуть-чуть на эмоции даже выводить веш. Со цу шинниг ладугӀуш Ӏачу хенахь, цу шинна къамел дечу хенахь, сан корта чохь иштта образ яра даже. и пхьарматтан цо, ну, хуьлу цхьаьнца лечча цхьа шиъ хилча, цхьа тӀеэцча, цхьа шиттан тӀе хӀума ечча, бухвоьча, пхьармат хуьлу юха окху раз олий цхьа хаттар лой, цу кӀелара хьалаволий, короче, цу хьал аьлла, са ойла уже тӀаьхьа ца кхоьру цунна. И хӀума чӀогӀа интерес хеттийра суна наблюдать деш, чӀогӀа, ну, сильный. Цхьа на нейтральной площадке хилла юьйцу. ЧӀогӀа сильный диалог хетара суна иза хӀинца бусулба представитель вац, цуьнца хӀинца окху чубохучаьрга хьаьжча, иштта хетара суна. ЧӀогӀа интерес хетара суна, даже как диалога а цунна ладугӀу, и саг вистхуьлуш а, дика подкованный волчух а тера дарий хаза цунна метод ша яц. А мичахь вара, бехк ма билла, мичахь вара? YouTube чохь. Постоянно от ответа уходить деш, шена цӀа принять до олуш, юха принять ца до олуш, шена ма луъу лелаш вара-кх иза, мичахь вара подкованный? Эш буьтуш вара-кх, цунна. Цунна подкованный вара вацара, цу определённо Къуръан аят къиза а даьлла дой, и шиъ связать дой юха. Ша бойла яцара боху цо. Бойла дар яцара боху цо, кхетий? Со волчохь бойла дар бой, хьуна мазгидаз со участвовать деш йолу. Бой са байиш даимна ма хуьлу. Хаза кассеташ ю хьан? Антитеррор, хьан байиш, уьш слабый хуьлу сан боху, просто в одну калитку хуьлу-кх уьш шаьш. Не, вай вашо бара сан иштта, хьош ян. Ца хуьлу масала, на, хӀума, на, иштта цхьа интерес самукъане яр боху, дуьцун кхетар цхьа. Дехьа-сехьа дӀа а олуш иштта шен самукъадаьлла иштта. Пайден хьаьрта цунна, кхетар. Типа равный, ну, равный мер дац вай. Тажимал уровнем повыше противник волуш санна бу. Са дог е. Ну, бакъдерг дийца деза, сун бакъдерг дийца деза, со чӀогӀа аса дийнахь, аса инзаре чӀогӀа самый сай слабый уровень батине. Уггар цхьа вообще цхьа декъаза дац, цхьа велаволуьйтуш, цхьа прихочу яьккхинчу сайн дац, цхьа, как разминочный, хӀунда аьлча. Велаволвеллагам и вар, и постоянно воьлуш а вар, цунна почему-то замечание еш а яцар. Цхьа диалог цунах хилийта кхетий хьо, цхьа слабо дуй сайн паргӀат дац цхьа. Но цо бакъдерг дийца деза иза, чӀогӀа бакъахьа саг ца хилла иза. Ледар саг хилла иза, и шена Ӏарбо мотт хаьа бохуш, и шена ца хаьа шехьа, оцу тӀехь хӀинца и суна ца хаьа аьлла, цхьа мухӀли деш, цхьа, ну, честно вацара иза, ма-дарра дерг дийцича, но гуш дара цо, дешнаш а нийса ца олура цо Ӏарбо маттахь, гуш дара. Цхьа, ну, цхьа для людей, да, чтобы посмотреть чуть-чуть там, цхьа нейтральной площадке тӀехь ю там, туда-сюда, иштта контент яра-кх, ма-дарра дерг дийцича. Иначе цунах контент хир яцара, хӀунда аьлча со сразу, сан вообще желание яц, аса тӀаьхьа а элира, нехан цӀа а вахана, наьхиг шу дин, короче, бакъ дац бах. Зачем мне это надо? Со сайн чохь ву, сайн кхетам дӀабуьйцу шен чу, луучо чу а вогӀу, ладугӀу. ТӀаккха цо, короче, полный поражение признать дина, короче, шен дине цхьа а бух боций признать дина, вообще шадерг дохийла сан, хӀун дуьйцур ду цу стаге, кхетий, эццахь дӀайолуш ма ю и дебат. Хьан шен дине бух бац боху цо прямо хьан срамом начале. А мегаш ду тӀаккха бацахь хӀинца, доказать де суна боху цо, кхетий. Он уже принялся, короче. И яра цуьнан, вообще чӀогӀа интересный аргумент. И яра цуьнан. А доказать де суна, и нийса дац. Вообще интересно. Хьармат, и вот чохь и накъосто, и цхьадерш тӀелоцу, цхьадерш ца лоцу бохуш вара-кх, и дайша буьйр ю, иштта ду. Сих-сих цхьацца верг унитаз сливать вора цо, саммо бу бохуш берш. Не, цо ша дийцина долу къамел дира туалет чу слить, и накъост лечу бохуш, и каранит чу ма иккхина. Вукхо мел волу Ӏеламстагана тӀе, хьадисаш тӀе яхьана, нех шаккха мел долу тафсираш тӀе. ХӀокхо Аллах реза хуьлда, бакъ а мо аьлла, леча, хӀунда аьлча Абу Джаъфар хьо лара ца ву аьлла, хета суна, короче, дац аьлла. Вайна уже дӀакъажуш волчара кӀелхьарваьккхина, куьг делла дац, вадин дӀавига сан поединке, доттагӀа, да, важа а реза хилла сразу, Аллах реза хуьлда, леча, а дийца боху, со хьоьца реза ву, аьлла дац. Салафит, каранит, царна реза ву, представь, да. А, иштта объединить бийр бу, иштта тӀаьхьаре. Я, был запись, как обычно, подмена понятий и манипуляция яра-кх цо, и кхин цхьа а хӀума дацара-кх цо цигахь. Вот их вегена. Верующий саги царна къийса хӀума дац. абсолютно верующий волу саг вуй, цуьнца къийса хӀума дац. Но шайгахь цхьа доказательство юй, цхьа бух буй бохуш, и хӀумаш ца дийцахьара цара. Вот, вот, и элира ас цунна, сан группе буй беача, ислам дин бакъ ду, цуьнан бух бу бохуш, лелаш болу наха иза бен, сан бала бац, сан гӀуллакх дац. Цо, хӀан, ша иштта вац. Сразу признать дира цо шен ущербность. Да, дукха нах бу элементарно вера, религия отличить ца луш. Со просто со дезаш ву аьлча, да. Нах Дала ма ду. Динти дӀа ма вой, навязываться. Просто болтать. Просто. Ца кхийтарун со. Адыти, адыти, свободе моей перед вами. Ца кхийтарун со, со ваша. Давай, лиш ма, хӀума дуьйцуш ма вац. А, кхечуьнца перепутать йина, хӀара хьадийца. Бехк ма биллиш, вай зелёный базар дага йогӀуш массеран. Аьлла гӀерташ вара со, дика диалог яра аьлла гӀерташ вара со, хоть, ну, с технической стороны даже, цу манипуляци шинехь а, йинехь, определённый метод ма ю, и манипуляци кхега. Экшен яр боху, экшен боху. И манипуляци чекх ца ялийта, цхьа хӀуманна подкованный хила ма везий, цунна дуьхьал къамел деш верг. ХӀинца суна аьлча, суна цуьнга ладугӀучу хенахь, цу шинниг ладугӀучу хенахь, хӀинца хӀокхо луш долу хаттар дала, суна хӀора дацара. Аш буьйцу саги хӀун ладугӀур ду? Вай на каждом слове цо аш буьйцу. Даже дош перевод лийсеш со. Шен лугӀа лелаш. Эш буьйцу аьлча ца долу хьуна, эш хӀара бу аьлча цунна дӀаала хууш ца хилча, кхетий, примерно суна хуур дацара цуьнга цу диалог я кхидерг дан. Нийса бу, Майкл, нийса бу. Именно на это опираться деш дуьйцу цара хьехам шо. Вац ца хаьа суна примерно. Но оцунна дуьхьал хаттар луур цуьнца диалог вести ечу дуй? Иштта ала мегар дуй ас? Ахь хадийна ма хаьа. Вайн оьшуш бу хӀора а мах. ХӀора мо шен хетарг ала мегар ду, чу а ца гӀерташ просто. Аса Ӏарбойн маттах лаьцна аьлла лаьара суна. И Къуръан доссадеш моментехь самый неподходящий мотт бац. Цул а неподходящий мотт хир бара теша, чтобы передать послание от самого Господа и без искажений. Кхара хьадийцарехь хӀинца, хьажа, хӀокху Къуръан чохь иштта, иштта боху. Ӏарбойн маттахь на самом деле и дош иштта ду, оцу дошца 40 значений ю, цундела хьакегадой, дӀакегадой, вай хьадерза, иштта Дала массо а дуьненна даийтина долу послание. Самый ясный, самый чёткий ду бохуш, оцу Къуръан чохь хьадуьйцуш хилча. Ва 40 значений, 50 значений бохуш, и хӀумаш иштта крутить муха до уьш. Явный навет на Аллаха яц цара еш ерг. Хьасан, ас Къуръан чохь суранаш, аяташ просто в разнобой чу къийсина ду-кх. Хьо и деша переводом, хьо и деша волуьйтуш, хьо цунна тӀаьхьакхуьуш вац цо. Даже на русском языке ты не понимаешь, о чём Коран говорит. Ас деша на русском языке. Ӏарбойн мотт Ӏамийча а кхетар вац тӀаьхьа дерг, хӀунда аьлча произвольно расставлены ду и шадолу и сураш, аяташ. Кхета везар ву-кх в любом случае. Хьайна ма дийца. Нийса дерг, цӀена дерг охьадиллина ма ду хьуна Ӏарбойн маттахь язъян. Ясно, ясно охьадиллина ду, ба. Майкл бохучо элира, цхьа чӀогӀа диспут яра цигахь, цхьа лечи, важи чу веана, къаьна деш вара. И лечи бохучо цхьа ижмаӀ признать еш вацара иза. Тафсир ас-Саади я цхьа признать еш вацара иза. Цхьа шен тафсир деш накъост вара иза. Цхьа диспут вообще муха ду. Цуьнца цхьа дийца хӀума ма дац. Шегара ша дика придумать еш. Лечи куьйрий хила къамел хезний хьуна. Лечас боху куьйриг, хьажахь, ладогӀахь, куьйра, оцу гайно хӀун боху, дуьллуш вукхо дӀа а доьгӀуш. Вукхун гай чуьра хьабеш, мохь бу жижигалнаш хьадайийта бу. Аса бух болуш хӀунда ву, суна гина ву. По-своему Коран трактовать деш волчунца иза абсолютно цхьа а хӀума дац, но спорят опять-таки не с ними, а именно с этими ахлю-суннами, которые говорят, что у них есть доводы, у них есть какой-то бух, что-то типа того, так. Церан царна къийсавалар ша ду, но кораничи царна дийца хӀума дац цуьнга хаьттича. Леча аьлларг, и любой чо, иштта дӀааьлча, любой бусулба. И кафир лоруш ма ву, иштта хӀуманаш дийца вообще, муха дуьйцур ца хаьа, иштта хӀуманаш. Цхьа а хӀума признать ца деш. Вообще, хастаг вара. В любой другой ситуации, оцу и Джаъфар ву, и мила ву, и цуьнан корта баккха гӀертар вара иза. А в этот момент и шен выгодно яьллехьа, хӀа, нийса бу, а, нийса бу, а, бохуш, цунна тӀе а кхочуш, валлаш вара, короче. Ситуация муха ю хаьа сан ваша, в общем. Хьажа хӀинца хьо валахь, со валахь, хӀинца со, масала, хьоьга ала яц со. Цхьа хӀума кхечунна эр дацара, аса, масала, хьоьга оцунна дац. Иштта эхь цунна эр доцург дац, соьга а ма алахь, алахь, тӀаккха хьо. Хьасан. Овай. Со хатта лууш вара, эццахь цхьа инквизитор вара-кх цхьа, пару хадисов, цхьа чӀогӀа дикка хадисаш привести дина. Эцу Ӏумар, и накъост Ӏумар яра оцун цӀе. И хӀун боккха бала бара оцун, и эцу жена этого пророка, и выискивать, и, я не знаю, хьаштан чу йоьдуш, и поймать, да хӀун бала бара оцун? И хаттар соьга а дуй хаьа. Я просто не Да, ба кӀезиг бала бу, шу ши ди. Да, цо кхоттар хьоле. Наоборот, наоборот, тхойшинна хӀун бала бу хаьа? Тхойшинна хӀун бала бу хаьа? Цуьнан хӀун бала бара церца? И бала бу тхойшинна. Да, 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 и ду ас бохуш. Ас боху, оццул ду, оццул хье дӀабаьхьна, хӀу, цхьа эзари диъ бӀе шу хьалха цхьана гӀамаршка доьгӀу, да, цхьа. Ма бала бу шуна. Боккха бала бу вайгахь, байг буй, в общем. Аса шу шийгахь хила бац, хьай дуккха да ву, иштта бала бу. Не, и цхьа бала хила ца Ӏах, и дукха галдаьлла, и цхьаъ бен бацара, ме бала хӀун дан ву? Да, да. Иштта кхаччалц шадерг нисделла, законна Ӏаш ма ду вай, мукъа ду. Аса садоӀа ша хила йиш яц, аса мукъа ду олу. СадоӀа хан яц вайгахь. Мукъа мичахь ву кхузахь? И цхьа вопрос решить дича полностью садоӀур ду-кх вай. И суфисти, и ваххабисти вовшах дагӀа кхаьчча, хӀун дийр цаьрша? Ваххабистан ваша суфист вуй хаахь, цигахь явно цхьаъ вала везар ву-кх цу шиннах. Боккха бала цу шингахь бу. Хьан хӀунда ца?